gun you down. My brother, na ya mi pa wa na for life, I gun wa na rat 12 AM ma so ni ya gun. I make sure u gie ba wẹ. Wọ lele mẹ. Mẹ. Akugbe. Yeah. Baby, ma le vbe na. E ma le vbe na. Ya. Wa ghi Lizẹ. Ẹ i zizẹ wa zẹ wa vbe tuan. Wa ne Lizẹ ne uwa re. Iye, Izẹ ne uwa. Ọ yi mẹ lele uwẹ ladian na. Izẹ ne uwa. Ọma, wẹ wa gbe ibata ne u lele mwẹ installment na, ne u miẹn na mu ya mu Izẹ ne u mu a die owa. Ẹ o, mwẹ program ni wa ghe, iran rhie ukpa nẹ ba ya bu a disturb. Iran rhie ukpa ne ọ ke bu iran disturb. Ọ ma sokpan ẹgie uan mwẹ gbe tuẹn, wẹ vbene emwi iran ye. Iyo. Ọ zẹkpẹ nọ. Ọ ma khian zẹkpẹ ye. Ee. Uwẹ ne a gba ne mu na fa. My brother, egbe ẹvbo na rẹn, ọ khan mwẹ. Egbe ẹvbo na wa khan mwẹ. Ọ khan mwẹ sẹ a level of where ya miẹn chance ya ti lẹ ẹgbo, I wa la. Ah, that's so real. Could you believe where eke na ya submit a CV? Vbene I rinmwian sẹ, ẹ i te be mwẹ ma. Emwa ni hẹn tama mwẹ, ọ wẹ irẹn ne manager, ọ wẹ ebe ne imẹ mu rrie, ọ wẹ ọ ma sẹ ọghe irẹn, de te imẹ ọni mẹ khu irẹn ye iwinna rre. Ọ wẹ la, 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 ọ wẹ gba ọmwa vbe ne iye ya i te take mwẹ vbe egbe iwinna vbe. Vbene I talọ sẹ na, ima na, hiẹ ma miẹn. So, egbe vberriọ ni, my brother, vbene imẹ wa rrọọ na, de imẹ rẹn vbe ẹghẹ ni, ya wa ya wẹ wẹda. Emwa ne ọ mwẹ iwinna obọ ma sẹ emwa ni ye school. Okay. Ọ ye vbe te imẹ ya, I wa ya waste time, 6 years abi 5 years ne I ya waste in school. I ya waste ẹre. Okay, ena ya fẹ mẹ wa vbe gbe vbe, ọ sẹ ẹghẹ na te a la university na wa gua. Uwẹ ẹse. Mẹ mu ọmwa igho rria, ọmwa vbe mu ọmwa rria. Uwa wẹ ẹse. Na wẹ dẹdẹ yo, my brother. Uwẹ ẹse, my brother. Ọ ghi mẹ a wẹ nẹ. Igho ni nẹ, na wa ya pay school. Akpa wẹ te wa koko na ya suẹn emwi ọkpa. Ọ ma mwẹ ẹse. Ya khin ebọ vbe agbọn ya ladian school. Wẹ khian ẹkpẹn nọkhua nẹ na. Good or bad, arrọọ nẹ, arrọọ nẹ. Mẹ i miẹn vbọ wẹ, wa i vbe mu orhiọn sotọ. Wa mu orhiọn sotọ. Rhunmwuda wẹ ọ ma ma vbe na, Osanobua wẹ ọ ghi ma vbe akhuẹ. Ọni erhunmwu ne ima te na. Ẹhẹn, Osanobua wẹ ọ ma. Ẹhẹn, ọ ma wa ye school ladian, ẹ i te degree mwẹ ma. Second class. Ọ ma nọ te ye second class ladian. Ẹ i te vbe ya vberriọ. Wa ya, u te ya ghẹ bọ vbọ ye, ẹvbo na ye nọ. Ọ na ye ma. Egbe ẹvbo na, ọ khan mwẹ. Sorry, sorry, sorry. Ọ khian ma rriọ ye ugbẹn so. Vbene imẹ ye, akpa I wa miẹn opportunity na ya i te gbẹlẹ ẹvbo ebo. I wa kpa, I wa kpa wa ma sẹ na vbe a i ru vbe Nigeria. Dobẹrọ, dobẹrọ, zin Osanobua wẹ sa ovbi a. Wa suẹn amigo nẹ ba, wẹ ta na, wẹ khe ka ye baba. Igho ma rre. Mama. Mama dẹdẹ, iye ma le mi rhọkpa ẹvbo. Musa ye store later on, abi me, ye wa ye wo wa. Ma na, any three. Ime na mi do mi re, ya, manage. Ivbi mwẹ, wẹ te wa, ude na ni khian bu uwa na, wa la, wa dia ru wa rriọ. Ma miẹn vbene emwi ya ye na. A wa ghẹ wẹ, dẹdẹ ne ọ ma, dẹdẹ ne ọ ma, emwi ya gha ma. Wa la wo, wa i kpokpo igbegbe, wa i gie ekhu uwa gu uwa zie odan rhọkpa rhọkpa. Ẹn, katekate uwẹ ne ọ wa rrọọ, uwẹ ne ọ diọn ne ọ rrọọ, ẹ ma gbe enikaro. La wo wo ovbi mwẹ. Ọkhọ, ọkhọ. Emwi ya gha ma. La wo wo ovbi mwẹ. Emwi ya gha ma, ghẹ gie ekhọe ruẹ gu uwẹ zie odan. Iye, ghẹ, dọghe emwi ya ma ni nọ. Mẹ ma yayi. Rhunmwuda, emwi ya ma, emwi ya ma, ọ wa khama mwẹ, ne I ya finish school. Do sẹ ẹghẹ na na, emwi ya ma ye ma. Ẹ o, e graduate wa khin. I ma, iwinna ọkpa i re miẹn. Ẹ ta vbe tie mwẹ ẹdẹ wẹ, ne I do wẹ cleaner. Uhunmwu imẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ rre uhunmwu mwẹ ra? Emwi rhọkpa rrọọ. Iye la wo wo, emwi rhọkpa i te ma. Rhọkpa i te ma. La wo wo. Emwi ya gha ma. Mẹ tobọ imẹ miẹn nẹ wẹ, ọ gha sẹ ẹghẹ ọmwa, Osanobua gha wẹ. Emwi vbene khian khian usẹ, ukpa uwa khian, ọ khian ba vbe ẹvbo na. La wo wo ovbi mwẹ. Rhunmwuda, erha uwa ne ọ wu. Erha uwa ne ọ wu. Ẹ vbiẹ vbe emwi ne ọ ye. Ọ wa vbiẹ ye. Ọ wa sẹ uwa khian ka sẹ. Iye ọghe ne khin. Erha ima wa vbiẹ. De erha ima vbiẹ. Ẹ o, de erha ima de gele vbiẹ. Ẹ o, ẹtin ẹse mẹ a ni mẹ, ni ya gbọ ni mẹ koko wa. Ẹ o, ni mẹ ya ke, ni mẹ ya graduate till now. De erha imẹ gele vbiẹ vbe emwi ne ọ ye. Ọ ma sẹ ne a ya mwẹ iwinna. Ọ ma sẹ ne ọ ya gualọ iwinna rre mẹ. Iye erha ima wa vbiẹ. Emwi rhọkpa, ọ ghe erha mwẹ ne ọ rrọọ ni ẹdẹ gbe ita rre la ọ. Ọ sẹ rriọ nẹ. Yes. Ye. Emwi wẹ wa ta ni, wẹ emwi ya ma, emwi ya ma. Wẹ ma understand the point, brother. Ne brother ya finish school, ọ ma miẹn iwinna. Okpia mwẹ emwi ne ọ ru obọ si frustration. Of course. Ọghe okhuo ẹdẹzẹ ye, okhuo ẹtin do ma rre ban nian, okpia ni ọ ke store nẹ, ọ ke business nẹ, anyone really like. But vbene okpia ye, okpia khian gba ọghe okhuo. Vbene ẹtin mẹ na ye, iran khian rrie okhuo. Iran khian gba ọghe iran. Okhuo na take care of okpia, oja ne ọ rrọọ, ẹ i rre agbọn. Insult ne ọ vba re, ẹ i rre agbọn. Mose, I wẹ irẹn mwẹ ne u kha, ovbi mwẹ. Ọ ghi mẹ, mẹ ta ẹre ne ẹdẹ a gbe, ọmwa hiọrọ ọhiọn, ọ vbe miẹn kherhe rhie ye unu. Wẹ i wẹ ne Osa ru nẹ ne ọ ma ru nẹ. U gha do vbe ghẹ e store ni vbe rre evba, ne a na vbe miẹn, ugbẹn eso a vbe miẹn igbava vbe ẹdẹ, a vbe miẹn lalọ, ọmwa vbe khian ghi sẹtin vbe gbe ima. Ne uwa la wowo, a ghi vbe miẹn na rhie nẹ kherhe kherhe, Osanobua gha wẹ ne ọ kẹre. Osa gha wẹ ne ọ kẹre. Iye, eya fẹ ne uwa ta na, u viẹn wẹ gbe. Wẹ sẹ emwi mwẹ. Sokpan obọ ne uwẹ la ghe ne ọtẹn mwẹ ghẹ ma gbe ta, obọ gha wẹ vbe la ghe. Emwi ya fẹ ne uwẹ vbe ta ne ọ ma vbe de yọ vbe rrọọ. Sokpan ọkpa nọ, na na ya ti ma vbe wẹ a miẹn evbare vbe ovbi ẹkikere ne u ke ya go. Miẹn ghe evbare rrie ladian wa. Kevbe wẹ, vbe miẹn igho wa vbe a sa. Emwa ya gele do gbọna, te a wẹ te ima do owa na obọ landlord. Ẹ, ghe emwi mwẹ. Rhunmwuda wẹ, landlord vbe do sobọ vbe ẹkpo ima, wa sa ye ẹghẹ. Oni. Emwi hia fẹ ne baba dẹ otọ nia, vbene ọna yi na, ọ rhie rhunmwuda otọ nẹ nia. A vbe si vbe television, ehia na ghi rhie aba, a gha miẹn igho ya dọlọ ya. Ha? Ọ gha ma, ọ gha ma, ọ gha ma, ọ vbe ogu ya kpẹ usẹ. Egbe wa wọ. Ọ i rhie ukpo isen a de ne u ke ka ima wẹ, ovbi mwẹ wa sẹ ya ma roro, emwi hia ma. A khian ma khian. A zẹ gẹ, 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 bana, ke nọ sunu, eto nọ fua ladian mu. Ọ i vbe zẹkpẹ, ne ọ ra khara na rọ, eto nọ fua ladian. Ọ gha ma ya ye ya so. Ọ gha ma. A wa ru emwi ne ọ gbe egbe vbe ẹvbo na, ne emwi ne ọ ma miẹn na so. De wẹ, ọmwa nọ rẹn ne egbe mẹ hin, emwi ya ne ọ rre owa na ya khian ne ya nẹ. Ya khian ne ya nẹ rhunmwuda igualọ igho. Rhunmwuda irẹn ne egbe mwẹ, ọ sẹ ma na hin. Emwi mwẹ wa la wowo. Ẹdẹ ya kpitan wẹ, a deghẹ ukhu erha ọmwa ma sa gha. A dẹ ba ẹre gha. Ukhu erha ọmwa wu sẹ ukhu a nọ ọmwa, ne vbe na rhirhi miẹn vbe gha ẹre, a ya kpa rrie ke ya dẹ ba ẹre gha. Wa la wowo vbe mwẹ. Emwi ya gha ma. Ma gbe enikaro, emwi ya gha ma vbe mwẹ. Iye vbe na ye na. Ọ gha ma, mẹ ọ tama wẹ, ukpa wẹ gha ba, wa ni vbe mẹ. Katekate uwẹ tobọ uwẹ ne ọ rre akugbe, a gu mwẹ a rrie orhiọn, orhiọn ne ọ ma ne ovbi iyuẹ. Khama ẹghẹ emwi ya gha ma. Okhuo e graduate khin, e graduate khin, e graduate ni bu gelegele, iran rrie oya khian vbe. Sokpan ọghe orinmwẹ ne ọ khian fi werriẹ, ọ khian ne ọ ma. Wa la wowo, uwa hia ba. Da mẹ erha uwa. Erha uwa, ẹ vbiẹ vbe emwi, ẹ vbiẹ vbe emwi. Wa vbiẹ dọ, erha mwẹ ne ọ rrọọ nọ, erha mwẹ wa vbiẹ vbe emwi. Iye, ọghọ ni vbọ, wa hẹ wẹ vbọ, ke ne ọ wu nẹ ni ẹ vbiẹ vbe emwi oghe nọ. Rhunmwuda ẹdẹ na kha mu baba ye otọ vbe ẹdẹrọ. A wẹ ma gele sọ, a ru ma sọ. Ẹkpẹti na dẹ nẹ, te iran rhie uko ne ọ fua lele rre. A na viọ ne ọ fua ye obọ. Ọmwa na i rhie uko na ne ọ ke mwa rhie a rhie emwi. A wẹ ne ọ ya wu na, ẹ ne ọ ya vbiẹ nọ. A wẹ ne ọ ya ọ kherhe uwa vbe emwi ne ọ ye vbe. Ẹwa na do uko lele wẹ ne ọ ya khuẹ igho kẹ vbe igho, a ne ọ gba ọmwa. Ya wẹ, iye, imẹ wẹ so ye otọ nẹ vbe do emwa na, iran viọ ehosi ye obọ do rhie hama rhie ikpokpugban kẹ evba ni. Ọmwa na i rhie ne ọ fua ye obọ nẹ, ọ ma khian gele Osanobua nẹ. Wẹ igho ne ọ ya mu nene hama, ne ọ ya gbe okhian ra nẹ. Ọghe ye. Kugbe olunu. Baba vbiẹ. Iye, ẹ ma ta ta na. Wa vbiẹ vbene wa gbara sẹ. Baba wa vbiẹ. Iye, wa vbiẹ vbene uwẹ suẹn nian, wa vbiẹ, wa vbiẹ, wa fa. Erha ima vbiẹ vbe. Baba vbiẹ, wa fa kọ vbe igho dọ, wa tẹ mẹ nọ gbina. Mu ye mwẹ. I gha danmwẹ a kugbe na wẹ so. Ya vbe na mu ye mwẹ nẹ ghẹ giẹn. Ogie ma miẹn. Ẹ ko yi. Baba. Kugbe miẹn emwi ne ọ ru. A kha mu otọ vbe ẹdẹrọ, ọ rhie glass de ku yu aro. A mu abuko nẹ. Ọ rhie uwẹ. Ẹ rhie mi ọmọ wa gbo. A glass ni a rhie ya oghe nọ, ọ ra gba ma ghẹ gie a bẹghe ọmọ kẹ emwi ododo a gha gbọn. Dada ọ gha wa gu ne obọ ẹre. Ya oke ne ọ wu wọ gba vbe oghe nọ. Ọ wu nẹ, ọ wu nẹ. Iran o, ọga. Ne ọ ghẹ de vbe a ni rhie evba ẹre. Wẹ, ọmwa ne ọ gu uwẹ muẹn nẹ, ọ ya do vbiẹ ọkuko yuru. Rhunmwuda irẹn emwi ni ta. Ah, uwẹ o. Ẹzẹ yọ emwi nẹ. Iye, vbọzẹ ne I khian na zẹ? Emwi ya ne ọ ta ba na, ẹmwata nọ. Ẹgbẹ wọ mẹ tẹ. Ẹmwata wa nọ. Erha mwẹ vbiẹ vbe, erha mwẹ vbiẹ vbe. Sokpan ovbi mẹ, ẹ vbiẹ. Ọmọ. Hello. Ee, ọmọ o. Ee, ọmọ ne ogie. Ọmọ ne ọmọ. Ah, irẹn ọmọ, ọmọ ye de wẹ ne ba ye, wẹ yan. Degberra. Egbe na mẹ tu odọ vbe. Iwinna vbe owa. Thank Jesus, thank Jesus. Wẹ ma tọ yẹn. Oye. Wẹ. Yo. 50,000, ọ na ma tọ yẹn, ne I ya vbe gba, a gbe a ma wẹ tọ yẹn. Ọ ye vbene wẹ, I no money again. Yes, wẹ sẹ tọ yẹn, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, a gbe a ma wẹ. Ma mẹ kpo ni, wẹ kere u gi mẹ ni. Okay, a vuọn yọ. A vuọn yọ. We get more work, more work for you. More money too. Wẹ na ma. Wẹ tọ yẹn. Oyin la o, mẹ te vbe a zẹ vbe owẹ, mẹ a vbe tie uwẹ o. Na wẹ a tie wẹ, wẹ rhọkpa, wẹ, no problem at all. I na wẹ, ovbi ọtẹn mwẹ ghẹ Imagbe. Imagbe, wẹ mọmọ kẹgbẹ ya hera. Hera kpa gha rrie owa nia, ọ wa kpẹ kpolo khian. I na wẹ vbe na la, vbe la, wẹ ke wẹ ye odọ ni, wa wẹ vbe ru sin na odọ. Uwẹ vbe gu ẹgualọ igho na. Ne ọ vbe ya, u vbe rhie kpa rria odọ. Yo na vbe miẹn wẹ gbe imẹ nian, a ọ na vbe ma kpẹ odọ ma vbe agbọn. Ẹhẹn, wẹ gu ẹgualọ na miẹn wẹ a vbe rhie ke ma kpa rrie ke odọ, iwinna vbe a vbe winna ghi ma gbe. Ẹ i gualọ tọ ẹre, uda eke ẹmwẹ ye na, ẹ i ra wu nẹ. Agbọn ama, ima gbe ban na, a vbe a tie mẹ, ẹ be progress of life. La, try o. Wa, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ gu mwẹ o. That's my son, I saw that son. Wa tọ. Ah, a ra gbọ khe na ru obọ ni. Ọna mọ. Oh. Joy. Ibo wia ghi ye? Ye ro wa. He, Osanobua na vbọkhan. I ma ghi miẹn okẹ ghe a do, ma ghi vbe rrie owa ima. Ya ye emwi ya ma. Ye ẹgui, mi obọ nọ, wa vbe de busy kherhe, na wẹ ne I vbe dọlọ owa, I vbe kpolo owa, ne I vbe ọkpẹn so, ọ sẹ ima na rre, ye. Osanobua. Kọ. Kọ ye. A na wo khan na, ẹ te wo ma sẹ dian, vbe ọ ghi sunu na? Ye, vbe ọ kọ ma sunu ye. Ọ ma ya ye, ẹgbẹ ne orinmwẹ, ọ rẹn wẹ u gha ru emwi owa sẹ, ọ ma na rre. Ọ rẹn ye, ọ wa rẹn. Tama. Ọ ni rhie ma wu imọ, I gha gbe nọ rre uwẹ. Ẹhẹn. Kọ ye. Kọ vbe ye ki vbe vbo? Avbe kpọnmwẹ Osa. Wẹ sẹ. Ki vbe ma, kọ ye. Vbe mwẹ. Kọ ye. Kọ vbe mwẹ. Ye. Kọ. Ye, ima gbe ọre owa. Ima gbe. Ọ gha rre owa. Because ya wẹ ni sẹ evba. Iye de evba nọ, ne uwẹ na le, evba ne uwẹ na le vbe owa. Owa. Ọna mẹ ya tama wẹ Joy vbe mwẹ. Kọ ye. Mẹ wi wa ro ẹmwẹ wẹ kẹghẹ a dee. Ọmọ khin mwẹ. Eye. La, iye wa sẹ owa. I khama ima gbe, ima gbe ọ khian te le evbare khẹ mwẹ. Ena na miẹn owẹ rre na yan wa sẹ owa, I khama wẹ ne ọ lẹ iyan vbe pottage. Iyan pottage. Ma ya sẹ owa ya wa lẹ. Kọ ye. Kọ vbe mwẹ. Ọ khian wa sẹ owa. Eye, ọ ma o. Kọ ye. Kọ. Eye. Kọ. Eye. Mẹ, I wẹ ne I tama wẹ, e ghi gbe wẹ ghi yan. Eh? You need to calm down. Eh? You need to calm down o. Mẹ wa yin, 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 yin. Okay. Na u gualọ iwinna. Imẹ complain a. U ma miẹn iwinna, ọ ma miẹn igho ye mẹ. Ẹ o, wẹ khama mẹ, vbọ zẹ ne egbe mwẹ khian na yọn? Eh? Vbene I wa khian ghi kpa sẹ na, a full graduate, second class. Te result mwẹ ma ma. At the end of the day, iwinna ọkpa i mwẹ, emwi rhọkpa i rrọọ ne imẹ. I wa miẹn iwinna, ne ọ ma miẹn vbe ne ọ gha miẹn vbe akhuẹ. Eh? Ne ọ ma miẹn vbe na, ne ọ ma miẹn vbe na miẹn vbe akhuẹ. Avbe ukpọn ne I ya ye university ladian, ẹ i ye yọ vbe na guan na. De eyi mẹ, eyi mẹ, de eyi mẹ ne ọ bi mẹ. Wẹ, iro ni vbe tie wẹ vbe uviẹn, de eyi mẹ ne ọ ghi wu mẹ ne I ya de recharge card, ya tie wẹ. Ọma, ẹdẹ ọkpa emwi ya, emwi ya, ọ gha fi vbe rẹ. Ma complain na. I ro wẹ emwa na, I ma miẹn ikpia ni kẹ ne ọ mwẹ wẹ ke lele uẹ a. Eh, wẹ khẹke ne ọ complain, ọ wẹ. Eh, wẹ imẹ vbe mwẹ erha nian, wẹ ghi vbe erha mwẹ. Eh, mẹ na vbe a i ju ẹre kherhe, ọ khẹke ya vbe a gu wẹ gun vbe a rrie. Ẹ ti rrie, ọ da mwẹ vbe ma ti gba vbe wẹ. Eh, Ọnise. Ni mi ọ. Ọnise, igho. So a vbe tu vbe esa. Evba na vbe kẹkẹ ru, ru vbe ne ya te gbe. Mọ wa yan igho na. Mudia, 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 mudia. Igho na mọ wa yan. Ide, ide. 10,000 naira na. Ẹhẹn. Ẹ o, mẹ. Ọna bun gbe nian. Ọ ma bun gbe, ọ wẹ na. Ọ ma mudia, iwẹ rre nian na. Wẹ vbe ye 2,000 na vbe ya degbe yi. Da, ye ba e, iye mwẹ kere vbe owa. Iye mwẹ kere. Igho ne uwa ghọghọ. Ọna ya tẹ mwẹ wẹ. Okay, okay. Ẹ, kọ e. Èèyàn mi mẹ. Ye, vbe ẹki ere ye ẹse. Avbe kpọnmwẹ Osa. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ, ya vbe rhie kherhe kherhe. Erriọ nọ. Osa wẹ sẹ. Kọ e. Kọ e. Kọ e. Vbe evba nọ viẹ na? Iye, egbene evba ọ yi mẹ rre. Emwi ne I wa rre ba, ọghọghọ nọkhua nọ. Imẹ ra ọna wẹ na do miẹn imẹ na. Iye, ọmọsẹ mwẹ ọkpa nọ winna vbe Asaba. Ọ wẹ irẹn miẹn iwinna ọkpa vbe odọ ni, iwinna teacher. Ọ wẹ iran gualọ ọmwa ne ọ do gha winna evba. Ọ wẹ irẹn, eni imẹ irẹn wa rhie yọ wẹ ne I do winna vbe odọ ni. Ẹ na wẹ ne I ka do khama ruẹ mẹ zẹ vbe iye mwẹ. Khẹke ne iran khian. Asaba. Vbe mwẹ, ẹrọnmwẹ orhiọn ne u yo. Ẹrọnmwẹ orhiọn ne u yo yeye, kakakakakaka, vbene uwa ta ban rhiorhiọn mwẹ, wa ya wan ẹwaẹn. I vbe la wowo, Ẹdo ya kpeta wẹ ma ye ma sẹ ọmwa, ọ vbe a la miẹn. Ha? Ma miẹn Osanobua ẹko wẹ na, ẹdẹ a gbe ma vbe miẹn kherhe kherhe a re. A vbe hiọn, vbene I bẹghe wẹ na, orhiọn mwẹ sẹ otọ. Avbe mwẹ, I ma kue yọ, I ma kue yọ. Ẹ o, iye, wẹ tobọ uwẹ vbe ghẹ ẹre, eh? Na wa ye na wa ma, na na miẹn wẹ emwi kherhe ne uwa vbe miẹn emwa, evbare evbare ma ya ẹre. Ẹ i te zẹ uma mwa agbọn, emwi rhọkpa i rrọọ ne ima vbe zẹ vbe ẹdẹ a gbe, eh? Levba sẹ evba, vbene iwinna na vbe ye ban na, I na i te vbe ye Asaba ban, I na miẹn iwinna na, de igho kherhe kherhe ọ vbe a la mwẹ obọ, a vbe ya koko ẹe, a vbe ya i te vbe wẹ emwi ọkpa, eh? Ọ ghẹ, a wa rrie rre, a wa rrie ẹre ni, ọ vbe si o, eh? Ma gbe emwi mwẹ, ẹ i talọ gbe. Ẹ i te te ma vbene u ta na, sokpan ọkpa ne orhiọn mwẹ ma kue yọ. Ziengbe, ẹghẹ Osa i lọ ọmwa, la wo wo mwẹ, ọ gha sẹ ẹghẹ wẹ, Osa gha ye wẹ rre. Ẹki a ya winna vbe Asaba, a ya winna vbe nene emwi na, orhiọn mwẹ sẹtin sẹ otọ vberriọ lahọ. Ẹkẹ ne a ya yeye, ekherhe kherhe ne ima miẹn emwa, gie a ke wa lu ẹre kherhe kherhe, Osa gha wọ ọghẹ vbe ọ sẹ ẹghẹ. Ẹ o, iye, erha ima khian wa do ẹre khian. Ẹ o, erha khian do ẹre khian. Ọ gha sẹ ẹghẹ, ukpa wẹ gha ba, la wo wo mwẹ. I vbe ya vbe ghẹ ẹre ye. Ugbẹn so maybe, ya vbe a winna iwinna teacher ni, I do miẹn connection nọkhua. Iran ni zẹ obọ wẹ travelling is part of experience. Eh? Ya i te vbe ye obọ na, Osa ba UK dollars ọba, I vbe miẹn iwinna vbe. Eh? Vbe mwẹ experience ni wọn nẹ, u ye school vbe na yo, ziengbe sẹ ẹghẹ, khẹ ẹghẹ wẹ. Ọ wẹ ya teach vbe Asaba, eni igho ya ne teacher, kọbọ vbe kpini. La ziengbe vbe mwẹ la, ziengbe la. Teacher mi gha gbọn a. Yo ma gele kue yọ. I ma kue yọ o, I ma kue yọ. Vbene I wa bẹghe wẹ na, orhiọn mwẹ sẹ otọ. La vbe mwẹ. Ọ ma, wẹ wọ iye mwẹ, anything ne u vbe ta, I ye obọ yọ. Vbene u kha wu ma kue ni. Ya vbe call ọse mwẹ ne I khama ẹn wẹ, iye mwẹ ma kue yọ. Orhiọn mwẹ sẹ otọ, Osanobua wẹ ẹse, la ọghẹ yo. Ọmọ ne Osa gie agbọn ẹre u khin. Emwi ya fi werriẹ. Wẹ wa sẹ ọghe Asaba teach ni sẹ nian. Ọ gha sẹ ẹghẹ wẹ, Osa gha ye wẹ rre, ọ gha ye ima rre, vbene ọ ma. U ma kue yọ vbe mwẹ la, wa khuan ni yan orhiọn rre. Ma vbe werriẹ ọdavbe la. Ẹ, ne uwa wẹ mu kue ne ọmwa ma vbe sẹ evba he. Wẹ ne uwa vbe ye, wẹ ta wẹ vbe na mu kue ma sẹ evba he. Ọmọ. Wẹ khian rẹ. Iyuẹ wẹ rhugban yo. Ọ wẹ ne wa rre do wa ma sẹ wẹ ne irẹn ya sa. Eh? Yo, ẹ. Ah, iye ọma, iye wa ta ẹse. Iye ta ẹse. Ẹ na, but mu wẹ wẹ wẹ, igho nẹ, na wa sẹ lele uwẹ ye school. Do university ya fẹ ladian. Uwẹ, ma imi mu na vbe do na, u khian rrie Asaba ne u ya wẹ teacher. Ah, o ni wẹ teacher miẹn, Asaba u do mu owa, u do rhie evbare, ọ ke do zẹ owa rre ghe tuẹn owa. Awa. Okay, vbene mẹ wa rre do na na, imẹ winna, imẹ miẹn rhọkpa ne I ru. I vbe miẹn iwinna kherhe ne a vbe a dia miẹn igho kherhe kherhe. Uwẹ ni ẹ yo. Iwinna teacher wẹ wa miẹn vbe Asaba nẹ. Wẹ ka ta mẹ, I gha vbe a gie na, wẹ, wa ka ya ka miẹn wẹ. Iwinna teacher rhie mwẹ kpo, ọ ma sẹ ne ọ fi vu. Ẹkpo ne ọ fi uvun wa ni, ne teacher. Iye ọna wa ghẹ, wa ta ẹse. Ọ ma de wa kha vberriọ, wẹ wo wẹ kue, iye wẹ, iye vbe kue. Erriọ wa nọ. Wa na kha vberriọ, erriọ do ma. Ẹhẹn. Ọkpa nọ, mẹ ma like vbene condition na ye o. Ọmwa wa rrọọ, a i vbe miẹn emwi rhọkpa wẹ, okay, igho vbe na khin, na vbe rhie owa as a graduate. Ye zẹ egbe kherhe. Osanobua, Osanobua ne ọ wẹ ne uwẹ na ye school ladian. Aiya, ima ma gbọ ọmwa ọmọ ye ua. Ọ vbe sẹ ghẹ Osanobua vbe ne ọ kẹkẹ nọ, iwinna ne ọ kẹkẹ o. Ọ ma. Sokpan ọkpa nọ vbene emwi ya ye na, iwinna ma rre, a zẹ okan, iwinna gha re. Ọni nene emwi na kha na. De emwi rhọkpa rhirhi aro na, I think ka vbe a ru nẹ vbe Ẹdo na, ọ ya ma nẹ. Tobọ ẹrọ ọ rre, ne ọ ma rre, my brother. Ko teacher saba ni, ọ na vbe dẹdẹ ni. Ọ ma do wa na kha rre. Kọye. Ehọ, vbe mwẹ. Iye. Ọmọ. Ẹ wa vbe, ẹ vbe rhie ima odọ. Development sẹ evba nẹ. Ẹmwata. Wa ghe owa ni a bọlọ ye ni otọ, ma ya otọ ye kuro nọ. Yes, sir. So, mẹ i sẹ ẹvbo ni vbe odọ. Emwa eso na khama mẹ wẹ, ah, I wa vbe rrie ẹvbo na, na wẹ, iran na khama wẹ, wẹ da yan wẹ otọ gha vbe rhie ima so, na wẹ, ya nẹ yi mwẹ. Na ọ ma kẹ na vbe ya khama ima ke miẹn wẹ ọ ye egbe yi. Na wẹ ne I nọ wẹ, ma rre te erha mwẹ gha mwẹ otọ ẹvbo ni, rhunmwuda wẹ, otọ ẹre ọ keke yi wa nọ vbe erha mwẹ na o. Abẹghe. Ọghe ne uwẹ ta na, erha uwa ke do kpa rrie awa. Ọghe mwẹ otọ ni ọkpa, otọ ọkpa kẹkan ne ọ wa tama mwẹ ne I wa rẹn. Ọ wẹ ọ gha gu mwẹ guan, ọ vbe kpẹ nẹ. Ọ wẹ mwẹ otọ ne iran mwẹ vbe ẹvbo uwa, ọ wẹ otọ eva nọ. Ọ wẹ ọ ghi rẹn, kẹkẹ vbe ọ ghe ne ọ si ne irẹn. So ọ na ta, sokpan ọkpa nọ mẹ ma ghi vbe yo kẹkẹ a de, ne irẹn ya wu yan ma yo, ọ ma ya ma mwẹ re. Ọ ma ya ma mwẹ re. Ọni wa ya vbe ugbo, ne tọkọ ya ma wẹ. Ọ wa kẹ na wa rhunmwu re. Nọ rre evba wẹ, ẹna i na so yi. Ọ ba ọkhọ yi. Mẹ gha hia vbe kodẹkodẹ. Wẹ wo na mẹ ti zọlọ ẹ. Mẹ a wẹ ọmọ ne u khin vbe mwẹ. Ya gualọ otọ ẹre. Ya gualọ otọ ẹre. Mẹ a wa vbe nọ, de te otọ ọghẹ ni ye rrọọ. A do miẹn otọ ẹre ni wẹ ọ gha rrọọ o. Vbene ima gha mwẹ otọ ivbi ẹvbo na mu ẹkẹn, a o, ya rhie igho ne iran khuẹn ne ima. Ya rhie ne ima. Iran viọ ẹguọe la evba. Ẹwẹn wan otọ, a si vbe otọ gbe lahọ. Otọ si vbe ọmwa. Imẹ a wa nọ ta ga ẹre. Mẹ vbe emwa ne imẹ a bu ne imẹ a nọ ta. Ma kherhe. Dobọ ẹrọ. Iran gu fian ọsẹ rriọ vbe mwẹ. Mẹ wẹ ne imẹ wa ka do nọ wẹ na wẹ, a de wẹ erha mwẹ ma wẹ ye otọ. Mẹ wa vbe miẹn wẹ rriọ dee. Dobọ ẹrọ. Dobọ ẹrọ. Ya ye hẹ, ya hẹ. Kọ ye. Ima ta yọn o. Ima gbe ma ẹse dia. Ọ ma rre. Ọ ma rre. Mẹ te vbe a gu mọdia, mẹ wọ ka wa vbe sẹ mwa. Imẹ ke kpa wa rre irẹn gha rre uwa, wẹ irẹn ye rhọkpa vbe na. Na do miẹn emwi ọkpa khian wa rre uwa. Ne ọ sunu. Wẹ ke kpa ba emwi na khian ru ta nẹ, ya viọ nuẹn. Ẹjọ ma rre. Ọ ma rre. Ẹjọ te wa le vbe uwa, mẹ te wọ rre do viọ. Ọ ma rre, ọ ma rre. Ẹ te a ru iran rre, iran ma rre. Ọ ma dobọ ẹrọ. Wa fi no vido mi ba, wẹ ma gbele aki do mi ka bọ. Mẹ wa ta nẹ zẹ. Ya viọ ba rọ. Wa la rọ kọ ye. Ya he wa kpa na, wa ya ko no si ẹkoko rẹ. Baba dọbọ. Akugbe. Ọkagbe akugbe. Ni ya ye. Baba. Uyo. Dọmọ, dọmọ. Dọmọ sa. Yo, do wẹ, a ghi miẹn do wẹ vbọ vbọ. Wa ta nẹ. Erriọ vbe nọ, a ghi miẹn foto vbe avan. At all. Close, close data, see a rabbit. Na lie. Wẹ Germany. Ọkagbe. Kugbe, ya ye ovbi ama. Iya ma ma baba. Everywhere good. Ye te vbe wa, jọ wa te vbe, a no khian ye. Okay, ama. Rre evba ẹgbẹ ne uwa ya sẹ odọ wẹ na. I ra khian mu egbe so, ya wa vbene ima tie, wa ghi kara ra, iran ma ke okhuo ne iran ke ne oyi. I na zọ yo na wẹ, ọkagbe nọ rẹn egbe nọ, ọkagbe ma na wẹ, ẹ fi bebe ma. Ọ ya mẹ ya sẹ na wẹ, ne I gele do nọ wẹ, de vbene iran ta vbe eni dẹ ma ta nọ wẹ, erha ima gele nọ, otọ vbe ẹvbo na. Akugbe, wa tọ. Wẹ vbe ya mẹ, ke ya mu, ọkagbe ya ra. Wẹ emwi na ke bi kobọ mwẹ dia. At all, fi bebe kọ wọ. Zẹ vbe wẹ khian rre, iran ye to ta nọ, tọ vbene ima wẹ ni. Ni bun to wẹ, ni bun wẹ te ẹmwata. Zẹ vbe ọta wẹ wẹ mu rre, vbe ne ẹmwata. Iran ke kpa rria wa, ọ gha mwẹ ọta eva. The he has 200, ọ mwẹ ọta eva. Yes, ọ gha mọtẹ ima. Sokpan emwi ne ọ sẹ ne ima na mu ẹso, Imagbe, ọ gha tie bu mwẹ iran dee, deghẹ ọ baba, ọ wẹ baba, iran mwẹ otọ eva, I ya ma ẹre, ma ẹre vbene uwẹ ye. Ọ sẹ wẹ na, ọ ru ẹre gha ru, wa ghi ra ru ẹre otọ ẹre vbe nian, u tie Imagbe a dee. Ifan oko ma Imagbe, ẹ uwẹ, u kherhe egbe ne ọ do a nẹ khama wẹ, wẹ do a nẹ ọta wẹ, ọ gha, ẹ ra mwẹ otọ eva. Ka gbẹghẹ gui. For real, e get two na there. Otọ eva. To gbe rọ vbene uwẹ ta ni, ọ ghẹ zọ. Vbe wẹ ya imẹ, ọ na wẹ ọmọ otọ eva. Ẹhẹn, mẹ a vbe sẹ owa, mẹ a vbe gi Imagbe wẹ, ne ọ khẹke ne ọ do miẹn. Mẹ vbe khama ẹre wẹ mẹ họn nẹ wẹ ọmọ otọ. Ẹhẹn. Ya vbe khama ẹre wẹ, ọ khẹke ne ọ ya miẹn ọkagbẹ. Ẹyọ ẹ nọ. De ọ vbe dọghe, biafa bioko, irẹn te vbe lele ẹre. Ẹhẹn. A khian vbe gha khu. Ọ vbe kẹbọ vbe miẹn. Ọ ma vbe miẹn mwẹ. Ọ rre vbe iran ke ko to ra ya la fẹfẹfẹ, I ya ma ẹre. Ọ wẹ wẹ a de tẹn, u kherhe egbe. Ẹ gui, baba. Ìyẹn vbe ẹ ti mu avẹ o, ẹ te vbe mọta, ẹ vbe tama wẹ tẹn. Dọmọ. Ọ na ma. Ka gbe atọ fẹ. Ẹ gua tuọ. Ni wẹ Oluchi. Dọmọ, dọmọ. Dọmọ wa. Mo do gbe a. Dọmọ. Yo. A ma a vbe gbe. Oluchi. Dọmọ. Yeah, bro, wẹ ready? Ọtẹn mwẹ, ọkpa ni mẹ vbe a sẹ na, wẹ kekere vbene imẹ zọ. Na, I ma rẹn deghẹ u họn a, u rẹn deghẹ baba mwẹ otọ ke ba rria owa. Baba mwẹ otọ. O, I ma rẹn gbẹn vberriọ. Ya dobọ họn, ẹhẹn, de emwi ne a i yo te baba o. I ma rẹn emwi ne I ya ru ẹghẹ na, ma ma vbe ne ima ya ru. Ọ khẹke ma vbe hin vbe orhu, mẹ a te zẹ ovbi owẹ ne u rhia, ne u ya miẹn ọkagbẹ. Deghẹ ọ rrọọ, ọkagbẹ ọ mwẹ ẹmwata nọ, ọ khama ima vbe ọ rrọọ a. Ọkagbẹ a dobọ tama mwẹ wẹ, baba mwẹ otọ. Ẹhẹn, iran ma ya bọ owa ye evba ni baba, baba, baba. Digho na ya sua wẹ ọni. Vbe ọghe owa ne ọ rrọọ ni, irẹn wẹ igho ma rre, sokpan igho a rre. Ne ọ ye imẹ ya ta wẹ, de baba mwẹ otọ, ọ khẹke ọkagbẹ vbe ma mẹ vbene ọ rra ba. Ovbi ẹghẹ kherhe ba ọkagbẹ a do otọ na, wẹ ọnii otọ ni wa gbe dọghe gele rrọọ. Wẹ khama na, irẹn vbe wọ, de vbene uwẹ ọkpa ya yo nọ. Kẹdẹkẹdẹ ne u ya mu egbe, de ọkan wa ne uwẹ ọkpa ya yo. Gu mwẹ, ne I lele uẹ khian. Ọnii ne ọ ma ru wẹ gba yo. Ẹ na. Ọ ma, de otọ vberriọ vberriọ, ọ vbe ma. Ẹghẹ a sẹ, a ma miẹn emwi ya ru banban, a miẹn emwi ya ru akhuẹ. Ọ vbe ma, ọkpa nọ, ọ ghe banban o, igho erha otọ. I ma ka ya họn mẹ. Ẹhẹn, ọ ma vberriọ do na kha vberriọ. Ọ ma miẹn a sẹ Shedi. La wo wo, de anything at all at all, rhodọ, wẹ ne ọ ghi gu mwẹ. Ẹhẹn. Hello, Frank. Good afternoon. I dey jare. I dey Mosi store. She no dey around. Okay, mo see later. Okay. Wetin go happen if Mopsy come? I will leave store for her, then I will dey come. Na, I have money, I dey. Okay, wẹ khian rre owa, wa rre oya mẹzẹ. A gu kua rrie owa. Ẹhẹn, lare mẹ khian nọ wẹ. Enene ne uwẹ khian tama mẹ vbe a rre, ẹ gu wẹ tama mẹ vbe phone. Wa khama mwẹ ghe te u miss mwẹ. Ọ ma, iyọn nẹ, ne irẹn si ẹtin yan. Iyọn nẹ ghi si ẹtan, bra Frank. Ọ ma later. All right. Hope u rhie evbare nẹ. Mẹ wẹ mudia khẹ. La later, bye bye. Ọ ma de mi. Ah, Frankie. Frankie. I ma na khama ẹvbo ọmwa khian de emwi ban. Ẹ o, ekọ na, ọ mu egbe ma hia guan sẹ next year. Ọ mu egbe, I ka vbe rre ne ọ ke do rhie evbare. Awẹ mama. Ọ gba mwa sa ye ebo. Baba dọmọ. Wẹ ghẹ council do wẹ vbe ẹdẹrọ. I na do gha gu ẹguan kpa ẹmwẹ otọ na wẹ, imẹ khẹke ne ọ do nọ. Mẹ i sẹ owẹ na gu ẹtẹn mwẹ guan. Ọ yi ma vbe ya rre na. Ẹmwata ye. Imagbe wa kha. Baba dọmọ. I na wẹ, vbene ọ ye na nian, wẹ ghẹ, ukhu ọkpa ẹrọ ne ima, ọ ghe erha ima ne ima rẹn. Levba sẹ evba, ma ma vbe rhie ukhu ọkpa. Ọ vbe khẹke ọnọna ne ima, ne ọ vbe rrọọ na, ọ vbe khẹke ne ima vbe rẹn, ne ọ vbe si ima vbe gha zẹ vbe ima vbe ọtẹn mwẹ. Ẹ ma na wẹ ne I ma do rinmwian ruẹ, ne u la wo, ekene nene otọ ye, ne u ma ma ẹre. Ma gbe ruẹ sẹ kẹ. Unu kha, I wa họn zẹ, sokpan do wẹ unu ọ wẹ emwi, a na na khian dẹ. Ọ ya mwẹ tae. Vbene wa ta, ọ gbe de gun ya de, wẹ, ẹyin mẹ hia lulu ẹre lahọ. Wẹ, ọ keke nẹ, ẹ keke nẹ, wẹ, baba, ghi vbe sunu o. Da de, te kpa rria gua. Wẹ ọ ma ku ọ yurun. Na ya wo ne gbera. Ye ku ẹ gha ye. Avbe sẹ gbe gbu wu yan, wẹ vbe bu mi na de, ẹyin ọre. Ọ ya mwẹ ki na, nọ tie a, nọ tie a, ra, wẹ vbe gba de. I ka mu uwa, kene, wọ ru uwa ye. Ah, wẹ sẹ, baba. Wẹ sẹ. Vbe mẹ, mọ mudia ya mu ne gbera. Emwi ka, eke ku ra rre ya ye. I vbe ya gie ma wa. Okhuo ru uwa, ẹ gi mẹ ye. Wọ kọ fo. Ọ lu ji. Ah, okhuo te mẹ vbe kha na nian. Ọ ya ye, ọ ma, a rhie agbọn na ye owa. Ọ ya ye, I ya gie ma, vbene I tama ọtuẹn vbe akugbe. Otọ eva, ẹ ru uwa gha mwẹ. Okay. Sokpan te kpa gha rrie ẹwa, isẹ mwẹ vbe khin ọkpa vbọ, ne I kọ ọkpa. Okay. Ẹkun mwẹ yan. Okay. Ọmọ kuẹ, ẹ ya kie ma wa. Baba, wẹ sẹ. Ọ lu chi. Wẹ sẹ, baba. I will show it to them. Baba, la odẹdẹ ne ima ẹtin. Ẹ kẹkẹ wa rhie ya mu egbe ya gie ma wa. Ebe egbe mwẹ. Okay. I have the papers. Baba, kẹghẹ kẹghẹ ne uwẹ ya mu egbe, ma mu egbe. Akhuẹ, wẹ fi wa akhuẹ, akhuẹ. Akhuẹ. Akhuẹ vbe ma ebe ni, ebe ni ya miẹn ya te nọ, ya khuẹ ye otọ. Ọ ma, baba, akhuẹ ma nian. Ọ, you chi. Wẹ sẹ. Ọ ma, ọ ma, wẹ sẹ, baba. Ma sẹ ọdọ. Ẹhẹ. Ọ jẹ. Wẹ sẹ. Ọ, you chi. Ọ, you chi. Mose ni. My love. Imẹ na love wẹ na mẹ. Vbene u do ya miẹn ivbi ọkhan. Vbene u sẹ nẹ? Ọ ma, do vbe unu ya miẹn ivbi ẹre, ya sẹ owa ya tama iye mwẹ. I will, so that we can do boil the, yeah, of course, of course, of course. So, igho ne ọ wa giẹgiẹ o, ẹ vbe ẹghẹ ne ọ vbe kpẹgbe na. Igho ọgbọ. Ẹ nọ, igho rọ nọ. Igho ọgbọ. Ma trust you, man. I trust you 100%. I trust you. So, so wa khama iye, wa khama tuẹn, so that ma make wa arrangement. So, we khama avbe ọse ne wẹ technical authority. So, we khama ma deghẹ do wẹ yo tọ. Because vbene uwẹ mose na, uwẹ vbe te wa rre ban. Ẹ ghi ọ ni. Ẹ o, ya. Ah, ọmọ ne orhiọn mwẹ gu, orhiọn mwẹ gu, ẹ, iye ti divide orhiọn mwẹ. I ka vbe rriọ. I ta vbe rriọ. Ọma nẹ, ọma nẹ. Ah, I na wa nene na, nene na ke kpa. Of course. Let me do that. Wẹ sẹ. Ọ wa yan na. Ẹwọ. Iya, wọ kpa wa ni ko. Iya, ọ biẹ ọmọ rrie emwi. Ni kọ vbe fẹmwẹ bọ. La mu vbene u gu mwẹ vbọ. Ọ ma fian. Je, a je. Boyfriend mwẹ. Ọmọ rẹ wẹ ya rhie mwẹ zẹ ra. Uwẹ. Ọ wẹ ya rre do mu igho na. Uwẹ khama. Iko ya nia. Eh? Eh? Ọ wẹ ya wa rhie. Ọ wẹ ya rhie mwẹ o. Igho wua. Eh, Osanobua wẹ sẹ o. Ọ wẹ ya do mu igho yọ. Orinmwi wẹ nọ wa. Mẹ ma rẹn o. Ka ma wẹ ne ọ bu mwẹ gha dee. Ọ do yi nu ẹ tama mẹ. Wẹ ghe emwi ne I khian ru. Mẹ ha emwi mẹ ne wẹ iran do miẹn uwẹ. Ọ yi mẹ do ya ru uwẹ họ na. Emwi mẹ. Ne uwẹ a mu egbe ne u miẹn na emwi a tama. Emwi mẹ. Ighọghọ nuẹn. Oyin mẹ, okhuo ọba vbe ukhin na. Ah, ye la, ima sokhuo ọba gẹ. Iya, ẹgẹ a ke la okhuo ọba. Egbe okhuo ọba wẹ khian gha mu na yin mẹ. Ẹmwẹ ọnii ọkpa. Uwẹ ghẹ Frank, avbe etiẹn ya fẹrẹ wẹ bu. Vbe evba sẹ evba, ẹ ghi mwẹ ye. Ọ wu, ọ khian ya ye vbe obọ na, ọ khian ye vbe obọ. Ọ kha ne sẹ rre mwẹ ye. Ẹ mwẹ ye o. Ọ wu, mẹ khian wa rre. Ọ wu, ọ khian wa rre. Ọ ma. Ọ gha ghi rre, ọ do yi nu ẹ tama vbene ima khian. I wa khọ ẹghẹ kẹrẹ. Wa mu egbe. Ẹmwẹ, ya igbo koko bẹrriọ. Ighọghọ nuẹn vbe mẹ. Ẹ o, sa wẹ sẹ. Bro. Wẹ te wa vbe vbiẹ nẹ baba na. A wa o. Ọ khin. Ẹgu ighe vbene I ya wọn ruẹ o. Ẹmwẹ eso ni ru vbe kọ, na wẹ ugbẹn gha miẹn wẹ ma miẹn otọ, otọ baba nẹ nian wẹ ọ ka gbe ya ma mẹ otọ baba nẹ. Na wẹ wa relax ko vbene ma ya ike wa ru ma vbe guan kan na. Ẹhẹn, a ma miẹn nẹ. Epa, ẹmwẹ ne uwẹ ya wẹ na. Wẹ wẹ na ru o. Na, ọ khẹke na zẹ okan, vbene a lu, vbene a ye otọ ni ya o. Na ye otọ ni ya o. Ẹ na. Ya. Ah, wa ma wa sẹ igho wa. Ke ka rre evba ni nẹ na, ẹghẹ a sẹ de ma na miẹn igho a ya bọ na. Eja. Ẹmwẹ otọ vbe Ẹdo. Vbene u họn ẹnẹ ni, ẹnẹ ne ọ vbe do rre emwa vbe aro. Ẹmwẹ ne mama rẹn ka họn ẹkẹghẹ na, de mẹ vbe ya ọyọ, ne ọ yan otọ a gele do rẹn kere otọ ọghẹ ye nẹ, ọ do khọn ghi vbe ẹvbo. Vbene u ta ẹre na wẹ igho gue ruẹ, na ya ru emwi yọ. Mẹ ma vbe muẹn, mẹ ma vbe wẹ obọ obọ nọ. Sokpan ọkpa nọ, a i ru a do gualọ ẹdẹ, a i tota, a zẹ okan na ye otọ ni ya. Emwi ne a ya ru like, the nọ ni na. Mẹ na vbe na, wẹ vbe a zẹ iro nọ, ne ọ khẹke gha vbe ye otọ ni ya ru, a miẹn Elizo, a miẹn avbe emọ ne ọmwa nọ, so, ẹghẹ a sẹ vbene I ta ni, wẹ a ru, mẹ a vbe a ru emwi ne a ya ru. Ẹghẹ a sẹ nẹ, a gualọ vbene emwi ne a ya ru. Ẹ wẹ na vbe muẹn mẹ a. Mẹ oghe miẹn ọ vbe wa tama. Ọ wa vbe la mwẹ orhiọn. Mẹ e fi mẹ ghe vbe. Ẹ ọ ghi ma nọ. Ẹ ọ ma ma ya lele ma si mwẹ ra. Ẹdughe, ẹdughe. Ẹghẹ a sẹ nẹ a rẹn na ya ru. Dọgbe nọ. Wẹ wa vbiẹ. Ogie olose mwẹ. Iwẹ mwẹ wẹ gbe. Ẹghẹ ya ghe ọ ya ta. Iya, I ma na tama wẹ dọmwa vbe iwowo ne I ya tama okhuo vbe wẹ iwẹ mwẹ. Ẹ o. Wẹ wa ọghọ mwẹ wẹ. Iwẹ mwẹ wẹ gbe sha. A tun mwẹ. Iyẹn. Ghe. Erha mẹ vbe ya wẹ mu wẹ nian. Vbene uwẹ ye, ya gha mwẹ igho vbe ẹre na. Ya wa dọlọ agbọn yi. Ẹ ma ta. Ah! Ẹ khian miẹn mi mẹ nian. Mẹ. Ẹ o, ọnii ẹ te sunu na. Ne iran ya wọ ni, ivabọ ẹ fiẹ ku lele mwẹ. I wa yi gheghe, I wa mianmian uwẹ. Uwẹ ma emwi ne uwẹ ru ne imẹ vbe agbọn na. Ọ ma, u kha rere. Ẹ gbe sa. Ẹ, de emwi kherhe na i gbe, I na la ugha. Vbe khọn wẹ nẹ. Wẹ zẹ ne na khọn mwẹ. Okhuo na wẹ ẹmwẹ rre, ọ wa khọn ma ghe ya ghe ya. Ma easy. Ọ ma gu mwẹ kpolo ne, kpolo ne bu ya. Usọ. Ẹ wọ yẹn a? Ọ yẹn vbe da ya. Ọ ma, ẹ ro wa vbe. Ọ ma na gu mwẹ kpolo. Ọ ma ni. Okay o. I khẹ wẹ o. Ide. Ah, ena ya mọ yẹn. Iye. Emwi ne ọ ya mwẹ rre, vbene ọ khama mwẹ wẹ, egbe hia wa ya ru ẹmwẹ uwẹ na. A sẹ ya, ne ọ lahọ ne ọ ya gu mwẹ khama mwẹ wẹ, ya do mu gbe. Oyin, enena ya na ta na, dẹdẹ ne ọ ghi sunu. Iye, eni hia ya mẹ rre. Na wẹ ne ima do zẹ okugbe ne ọ miẹn ehe na ya fix ẹdẹ. Wẹ wẹ, ugbe ọ mwẹ do, ọ mwẹ vbene ọ ye, ọ lele lele egbe. So, ma miẹn ehe na ya, miẹn ehe na fix ẹdẹ ọkpa kpataki na, na bibi ọmwa. Ovbi mwẹ, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse vbe mwẹ. Ma miẹn ọghe ne uwẹ ta na, wẹ ne ima gba do mwamwa egbe uhunmwu erriọ na, ẹ i ne okhuo yo. Wẹ vbene I khare, mẹ ne I ye ọmọ khian wa kpa ne imẹ kpa ni bu ọkaegbe ọghe erha iran ne I ya khama rẹn wẹ ovbi iran do gie ọmwa mwẹ, iran miẹn mwẹ ye. Ọ gha sẹ ẹghẹ ne iran ya mu egbe ne iran ya khian, I mose igho mwẹ, I gha gie wẹ ne ọ khama wẹ, wẹ ne ọ tie wẹ gu mwẹ, ne ima vbe wẹ gba khian, ma gba ya miẹn ọkaegbe. Ma ya khian gba zẹ okugbe, ẹdẹ ne a ghi mu ẹn yi, ẹ i ke kpa ya khama emwa ni kẹre. Ma. Ọ vbe ma vbe. Ọ vbe mwẹ. Ma vbe. Iye, ọ vbe mwẹ, emwi ọvbehe ne a vbe ne u lahọ, wẹ wẹ, I mwẹ ọmwa rhọkpa vbe dia nọ. So, ọ khian gu mwẹ play ọghe erha vbe iye ẹdẹrriọ. Ne I vbe side wẹ. Ovbi mwẹ gia fian ma fian. Rhunmwuda I mose igho mwẹ, ọ ka vbe khama mwẹ nẹ. I love you, kata mi ye mwẹ nẹ. Ọ khama mwẹ. Ọ gu mwẹ guan wẹ isekha ghi mwẹ ra, I mwẹ ye ghe tuẹn rhọkpa rre ẹvbo na. Afianma rrọọ. Ẹ i ye ọmọ khin. Ẹ gha vbe rhie uwẹ zẹ vbe ọmọ, mẹ ọ biẹ ovbi mwẹ. Orhuan mwẹ vbe a ovbi mwẹ. Kọ ovbi mwẹ. Kọ. I gu mwẹ rhie emwi eso nuẹn. Mẹ ke Because ma gha khian vbe ẹdẹ, wa make na ya te emwi ne egbe a khian. Ena hia. Ọna ma bu gbe emwi mwẹ. Mose. Ma. Yo, la gu mwẹ kpọnmwẹ. Ya vbiẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ emwi mwẹ o, bọ wẹ ghi gbe ye. Ẹkpo unu kere igho na rre. Uvọn uvọn khian vuọn yọ. Isẹ o, isẹ. Wẹ mi gbe, wẹ mi mu. Isẹ. Uwa dia dugie ọmwẹ na. O, ivẹ ya zẹ, ọ khian dia biẹlẹ ọmọ ya nọ rọ ẹko na. Isẹ o, isẹ, isẹ. Ọ vbe mwẹ wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Amen. Iye ni do. Wa so do gbe. Wẹ sẹ. Iye de ni suẹ. Na kere kere o. Wẹ sẹ. Kọ mi mwẹ. Ma rhie ọghọ mẹ mẹ o. Ẹ worry, ọ wẹ rẹ, ọ wẹ rẹ. Wẹ sẹ o. Ọrẹ mwẹ ma. A miẹn lalọ vbọ na. Ọ wẹ sẹ, wa miẹn lalọ vbọ na. Ehe, ọrẹ nọ ne egbe na, ne egbe ọkhọ. Ẹ ma mi go rere nọ mu mẹ ya do. Wa ma vbe mwẹ, o, emwi a dia biẹ nuẹn. Ya khian vbe ẹdẹrriọ. Ide ọtọkpa, ide a wẹ ikpẹ vbe ihinrọn na, ide ba ẹre. Igho nọ kẹ khian vbe mẹ. Ọ ma, wẹ sẹ o. Iye. Vbe film na wa kaka, ọ tough gbe, ọ kaka gbe. Ọ tough. But ma na sha ọmwa dan nọ. Iwinna vbe wa vbe ni khian. Bro, wẹ wẹ vbe ẹdẹrriọ ma na tẹ mwẹ otọ ni na wẹ ọ ma i sẹ ẹghẹ ne a ya guan kan. I guess this is the right time. Na wa miẹn ma vbe ọkpọ ẹko na. Ọ khẹke ne ma guan kan ẹmwẹ otọ ni na ghe ma na ya wẹ. Ẹmwẹ otọ ni. Ẹ o. For me, ẹmwẹ otọ ni ma dẹdẹ sẹ na i wa guan kan at all. Ẹ o, wẹ wẹ mianmian wẹ e marriage must ọ dia. Ẹmwẹ marriage ni ọ khẹke na ta vbe ẹghẹ na. Wẹ ne otọ, u vbe ta vbe dọ ẹmwẹ otọ, ẹmwẹ otọ, ẹmwẹ otọ. A vbe yan ẹke ne otọ ni ye nẹ. De emwi na i vbe gualọ vbe uwẹ re? It's okay. Kẹkẹ wẹ marriage na ye otọ rre nẹ. A wẹ marriage na ye otọ rre nẹ. Yes. Wẹ, a i te a ta ẹmwẹ otọ. Ihọn nẹ, ne uwẹ do ta keke na la ẹmwẹ bọbọ. Wẹ, a wẹ marriage must a guan kan. Of course. Ẹhẹn. Ne uwẹ do a ka ta rre wẹ, erriọ nene. Mi kere ẹmwẹ otọ, mi kere ẹmwẹ otọ, mi kere ẹmwẹ otọ. Erriọ nene okpia na, ta ẹmwẹ na ghẹ rọ, ẹmwẹ ne da rọ wẹ mu na, ọ mẹ mẹ a. But ovẹrẹ a ta ẹsẹ na. Ẹhẹn, bun wẹ nọ, mẹ, every winne film, ni winne, e plan da rọ ghẹ ma, your life na, life yẹn wa mi ni hin. E film yẹn wa do dia bọdọ wo, wẹ nọ wẹ ọ vbe wọ wu ọrriọ owa. Mẹ na plan mẹ, mẹ wa. Ẹmwẹ otọ, ẹmwẹ otọ nọ. Abi na wa mu wẹ community chairman, na wa ẹn wẹ ye bọ. Ọni sẹ ghe a sẹ a rẹn, a rẹn. Ah. No wahala. Ah, ah. Understand. A ghe temi kere ẹmwẹ otọ. A ghe temi kere ẹmwẹ otọ. Wẹ ya wẹ community chairman na wa. Wẹ, aha, wẹ graduate wa zo, zo, zo re. Udo ria yan wọn, wọn na ni ọmọ ma fo. Person dey plan better thing for life, dey talk of community chairman. E graduate hin. Jima, Jima. Vbe ọkpa a wa ru ne uwa ya ghi mẹ vbe ẹgbẹ na? Baba. Hah? Ore mẹ ghi na họn wẹ ovbi uwẹ khian, khian rọnmwẹ odọ. Ọ khẹke vberriọ a? Ọ ma khẹke lahọ. Baba, la wo wo. Ba ima ẹghọ ni ukha, la wo wo. I vbe ta sẹ vberriọ wẹ kẹ na ẹmwẹ akhuẹ. I gha rhie odọ wẹ do miẹn ọla, baba. Ọ gie uwẹ wẹ vbe ẹgbẹ ne ovbi iye ẹre wa khin ta. Ọ gu ẹre nian wẹ deghẹ imẹ na rre evba ni. A miẹn ọmwa ne ọ khian, ọmwa ne ọ khian mudia. Awa, ẹrọ baba, ẹrọ, lahọ baba, I gha rre do miẹn lahọ. Lahọ, la wo wo. Lahọ baba, I wa kha na wẹ, I gha kẹ na ya mu akhuẹ, I gha rre do miẹn owa ni khama wẹ. Kẹ na ya mu akhuẹ. Uzọ nọ dee, a kha wẹ, a wa khian, enenu gie ọmwẹ, a khian wẹ. Ẹn, uzọ nọ dee. Baba, la wo, ọ ghi rẹn ne ọ gha khuẹ, ọ ke sẹ ẹdẹrriọ, I gha rre do miẹn. Lahọ, I vbe ta sẹ vberriọ wẹ I gha dee, I ghi moto ne u ya dee, kẹkẹ mu ukpọn, I gha viọ bu wẹ a die owa baba. Lahọ, lahọ baba, I gha rre. Ọ wẹ ta, eba ta, u bu mwẹ a die owa, u do khama mwẹ. Mua. Mua. I gha rre uda, ọvbokhan ne ọvbokhan okpia na yan, etiẹn rhọkpa ẹre ẹvbo na. Mẹ ọkpa na mẹ vbe dian, ne obọ nọkpa, ọ si ẹre miẹn obọ ẹre. Rre dian, rre dian. Ẹghẹ ne uwẹ miẹn ya ye ẹki, ne u miẹn ya ru emwi ne ọ vbe ne ma gu ẹre ya tama mẹ. Ọnii ọkpa rrie vbe uwa rre do miẹn. I gha rre aba, erha mwẹ wẹ khin. I gha rre yọn aba. Wẹ sẹ baba. Dọmọ aba. Ẹ ma guan vbe ọtẹn mwẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ aba. Eba ẹro. Wẹ sẹ. Wa dee, rhunmwuda okpia yi. Wa dee, u khama ẹre. I gha rre, I gha wa rre. Mua. I gha rre aba. Iye, mẹ ọ tie uwa hia fẹfẹfẹ, mẹ ọ tie iko na. Ne okaro ya kpọnmwẹ ọtẹn mwẹ ghi mose. Ọ ma ye vbe lele wẹ irẹn da dugie ọmwẹ, ọ na ye ẹtin gualọ ẹghẹ ya ladian ọwọ ọmọ ghẹ do ya deba ẹko na. Emwi na gbọn ama wẹ gbọgbọ. Iye, eno ya vbe ya tie iko na. Emwi a la odaro nọ, ọ ye ẹgbẹe na ya mwa tọn. Kugbe, wẹ ma guan, wẹ i vbe tie iko ban na, vbe ọ ghi vbe khin na? Ọhọ, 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 ọhọ. A i ya ka ẹhọ, idan ọ dọghẹ miẹn na ẹvbo ya ta. Emwi ne ọ rre evba wẹ do mu ukpa mu uwẹ rẹn ghe na wẹ, usẹ ne ima ye na, na wẹ ẹ emwi ne ọ khẹke, rhunmwuda wẹ do mu ukpa mu uwẹ rẹn ghe na wẹ otọ ne baba wu sia ne ima ni, ne ima ya, ma vbe ma gbe, ma na ya miẹn ọkagbọ ọkagbọ ma ma ni, do ghẹ na wẹ mẹ te zọ vbe na wẹ na khiọ. Kugbe. Na khiọ. La, iye mẹ, mẹ nọ wa kugbe wẹ so. Kugbe. Ma wẹ ma ka vbe guan kan imotọ na nẹ wẹ na sia ẹre. Eh? That's why imotọ na ma vbe ka guan kan nẹ ye. I na vbe nọ rhie ẹghẹ yọ nẹ. Ẹghẹ a sẹ, ma vbe ne ima ya wẹ. De do wa khian ẹbọ yọ, a vbe rẹn. De gie ogba khian ẹbọ yọ, o wẹ, de wẹ ta na. Ọ ma Akugbe vbene ọ ye na nian. Do imotọ na, u ta egbe nẹ, do wẹ a wa mu, wẹ mu ne egbe ọ khin ma ya ni kẹre. Okue, a ke te vbe kherhe imotọ, a ke te vbe kherhe imotọ, do mu nọ mu ne egbe ọ khin ma. Ah! Akugbe, ọ wẹ mẹ bu iju ẹta na. Ọ wẹ do a mu nọ mu. Ẹ wa wọ mwẹ. Otọ nẹ na vbe gha na yan, ukhu ọkpa ne erha uwa sẹ a. Ẹ nọ. Ọni ọkpa iwẹ ko ẹwu emwi ọkpa nọ ghi vbe rre otọ. Ẹ nọ. Ya ọkọ muda o. Kugbe vbe ọ sunu. Iye, do mu nọ mu o. Ne ọ wa ya di mẹ wẹ, ẹmwẹ ne imẹ khian ta, wẹ ma gi mẹ re ta ẹsẹ ke ne iran ta ẹsẹ, wa suẹn a zan wa o, wa zan wa o. A ye gbalẹ egbe ya wẹ ma gbọn. Ọni ne a ye, iyo ne imẹ mu rre, mẹ ne ọ ta wẹ na khian, ugbẹn mwẹ khama wẹ na khian yi ghẹ ya o. Imẹ zọ ẹvbo oye na wẹ, de gha ghi fi otọ ni. Vbene ọ ya ye school ladian na, ọ na kpẹ kpilo vbe owa na, emwa ni rre idun na hia i ta gie, na wẹ, ẹ vbe nọ kẹkẹ, a i mu igho ni nẹ, ọ ya rrie ẹvbo ebo. Kugbe. A mu igho ne ọ ya rrie ẹvbo ebo. Iye. Kugbe. Wẹ ọkpa wa zẹ ro emwi na na. Ẹ o, Akugbe, wẹ ọkpa wa zẹ ro na. Ọ ma ma vbe gu ẹre guan. Iye Akugbe na vbe muẹn. Kugbe. Ọ ma. Ọ vbe gele ma. Rhunmwuda, ẹ ta khian khian na ya rrie evbare. Na mu igho ni rria. Uwẹ vbe gẹdẹgbẹ wa vbe nọ. Vbene imẹ ya mwamwa, a na khian nene otọ ba. Irẹn ye igho ya la ẹvbo, a i gbe orhukata, ọ ka mwẹ ẹvbo ebo nẹ. Ọ ye igho ni ya la ẹvbo ebo ba. Otọ ni wẹ ghe ni, ọ do miẹn wẹ gono. Igho ọ ya la ẹvbo ebo ba, emwi ya fẹ na de yọ vbene a ya mwamwa. Irẹn te otọ ni ma vbe GRA. Ẹ ma ta wa. Abọ ma fi were. De ọ ma vbe dẹ ni ma vbe GRA wẹ, mẹ si gbogbo dọ. Ọ dẹ ni ma vbe dọn gbọn. Abọ egbe ọ ghi da mwa dọghe. Kugbe wẹ wa tọ nana. Vbene imẹ wa ya wu, ọ ye vbe baba wa guan. Ọ ye vbe erha ima wa guan vbe. Ọ vbe erha uwa gbe na ma vbe agbọn na, ẹ ma, ẹ mẹ ye. Ọ wẹ na ma ban, mẹ wọ vbe si. Iya, mẹ a si ẹtọ sẹ. Iye, ẹmwẹ ne Akugbe ta na, ẹmwẹ ne a fi fua. Akugbe ovbi ọgbe yi. Ọkpa nọ, dọmwa ne ọ khian i dọe. Wẹ kue yọ nẹ, ẹgbẹ na kue yọ nẹ, ẹ mẹ ye. A gualọ eba ya si wẹ mẹ mobọ zozo. Owẹ nọ khian, owẹ nọ khian. Ive, mẹ na khama aro eva, khama aro eha ni mwẹ igho. Na, wẹ ke mẹ na ya vbe tota ka vbene iwan ya wan yọ. Mẹ ọ kere sẹ wẹ gbe kere na wan yọ. Iran vbe wan yọ, but si wẹ, ọgha na kugbe wa na, ẹyọ ne ọ yo ge ya rri mama. Iran rhie, mẹ na khama ọkpa eva wẹ baba. Ti a vbe wẹ. Iye, iye, emwi ne ọ wa ta na, ọ ga wa nọ. A kue yọ, a kue yọ ni. Idobọ ẹrọ, na le erhunmwu ne ọ si igho. Sawe, sawe, sawe. Kugbe. Kugbe. Sobọ, sobọ, sobọ. Aro ni mẹ ya ru, aro baba mẹ wa ya ghe wẹ na. Ọye baba wa tota kiri wa gua. Iye. Ọmọ lighi vbe do te emwi ne ọ ma vbe na. Ovbi eni mama wa. Ovbi eni mama. Erriọ uwa gbe vbe ọre agbọn. Ama, ama, as you go down, as you go down. Ovbi wa gbe. Magbe. Ọmọ tie wẹ ba vbe. U vbe khian ọdiọn nẹ. U vbe mature nẹ, u vbe mature nẹ. Kabọ. Otọ ni, ne iran ma wẹ ne ọ ye. Te I wẹ ne I guẹ wẹ otọ ni zẹ vbe ọghe ọtẹn mwẹ, aro mwẹ ma fo vbe otọ ni. Ẹdẹdẹgbe ra, aro mwẹ ma la otọ ni rre ne a ya baba ne a miẹn wẹ a ya mu ẹkhian ọmwa fi wẹ lahọ. Ọre vbe ya ye vbe ẹdẹdẹgbe. Ẹdẹ ọkpa gbe mẹ ye evba ni, ma ọ na mẹ wẹ imẹ ọtẹn mwẹ wu sẹ amẹ khẹ tiọn, na mẹ wẹ I do aro kha, I do to kha ma wẹ rẹ nọ, ẹo, ọre nọ. Te I wẹ ne I guẹ na wẹ, baba mẹ wẹ otọ na, I hand over to you nẹ now as your property. I vbe rre ọmwa ni wẹ nọ. Ẹdẹ wẹ ne I guẹ wẹ, kevbe ikpa nẹ, ọ wẹ nọ. Ẹdẹ ya ọkọ nia wẹ, ne a i guẹ ya gba ọghe otọ ni, I ghi sẹ evba at all o. Orhu wa la evba rre nẹ na, ọ wẹ nọ. So, vbe ya kha, wẹ ya ba bẹ mẹ, vbe ya ba bẹ na ya mu ẹmu ẹre. Ẹ o, epa ni khian sunu, ma i miẹn ọmọmọ nẹ. Ẹ wẹ wa tama. Ẹ i miẹn ọmọmọ, ya i tin tobọ mwẹ vbe ayo ya. Ẹ ma ye lele o, mẹ a kugbe so, mẹ ye ya ba agbọn so. Ma kabọ, ma kabọ awẹn na yan. Dọmọ. Yọ, ẹ wẹ wa tama wa. Ẹ wa, wẹ ma wa sotọ vbọ. Eya, okhuo ọkpa ni ma vbe miẹn vbe obọ erha mwẹ, ọ wa fia fua wa. Bẹ vbe fia wa, fia wa. Ẹ o, a fia wa vbe. Ẹ yọ nọ. Fia wa. Mẹ rẹ wa fua, wẹ ka wa fua. Dọmọ. Mo ru tọ rẹ ba da rẹ da sa wo. Ọma, wẹ si. Ọra wẹ ra wa. Iye. Kpa moto ni ma mu ka vbe dẹrọ. I miẹn ba ya rẹ. Ẹmwata. So, ma wẹ na do bag na ya ma evba, ọ wa so, we wa like the place. Na wẹ, ini igho ma zẹ bage bage kpa na do ku ye 2.1 million naira. 2.1? Ẹ wa nọ. 2.1 million. Igho nọ khuarre. Iya. Ijo. Eno reva is that we ke pay. IV break, you know, problem ero. At all. Ma wẹ bros mi. Ne ma ya miẹn ọka gbe. Kabọ. Ne ma miẹn ebe ma fi ọghe. Ọ wa ma sẹ. Wẹ dẹ, because of trust, yan o ni lawyer mi, arena, otọ ni na genuine one, ọ te rhie ima nọ. Yes, na. Yes, ọ rhie ima wa nọ. Awa. So, ọ hi ghe wẹ, dẹghe na, ya mu ẹyi ni, a do ya pay vbe. Ivbi ya ya ready ya kere okpe, ima do ghe na, ọ kẹkẹ ni ka vbe ya hu wa họ ni. Oh. Ẹ na wa wẹ obọ obọ, I na mu ye weekend, ma do ye dey okay. E weekend wa ma na, iye, ẹ ma vberriọ. Ọ ma vberriọ. Ọ ma nian, ya. Ọ ma. Egbe igho vberriọ, 2.1 million. Ọ ni igho kherhe. Cash ọ wa pay. Cash. Ya, ọ gba wa nọ. Iye, 2.1 million. Imẹ so miẹn vbe wo na. Ọ ni nọ ma khian millionaire nẹ na. Iye. At least ọ gba na ta. Kabọ, kabọ, kabọ. Ọ gba kẹrre na. Iya. Wẹ kevbe sẹ so dọ ma rhie vbe. Erriọ nọ, erriọ nọ, erriọ nọ. Osa wẹ sẹ mi mẹ. Iye. Emwi ya fi werriẹ vbe te Osa. Iya, ọ ghe de 2.1 na kpa wa miẹn. Emwi ya fi werriẹ nẹ na. Ọ fi werriẹ, Osanobua wẹ sẹ. Ni mẹ ya ghọghọ wẹ, obe agent ma la miẹn na. Oh, agent rọ, 10% rọ. Wa ma mẹ. Ya fẹ ọ ma wa nọ. Ọ na ya tẹ mwẹ wẹ. Ọmọ mi. USA, USA. 2.1. Ma ti ghọghọ. Mẹ hia kpasẹ fian rhie imoto ni mẹ. Mata. Wa ne wẹ ni la ni fi nọ ma vbe yin vbe yin ya. Osanobua. Wẹ sẹ mi mẹ abiọmọ ne ọ fian ọ ma gbe. Kabọ. Wẹ sẹ mi mẹ. Kabọ. Ni a ere ne a fẹ ko, ere ni a ya ma e trip mẹ. Yeah, you go to the weekend from there. Have a, like, the next time. Ẹhẹn, ọ ma rre. Ehi a gha gba ẹre. Ehi, ọ gba ẹre, ọ gba ẹre. Ọ ghe 2.1 na nọ, ọ gba ẹre. Ọ gba ẹre. Ah, ọ gba ẹre. We are pa ma ye vbe ẹse. Yes, na. Yes, na. Ah, back to you. Awa. Iye. Ne ọ ya vbe a wẹ ne ẹvbo ya miẹn egbe nian. Nọ wẹ, mẹ vbe igho isobọ nẹ na. Ẹre na vbe rhie ye akọkpa na vbe a fi obọ ya rrie evbare. Wẹ ne ọ mu ọmwa rrie ẹzẹ, a ka. A ka. Ọ ka mu ọmwa rrie ẹzẹ, a ka. Ye kọ ni na wẹ, ne ọ i vbe so egbe na, mẹ vbe igho rre nẹ. A i gualọ agent ne ọ ma ye obọ nọ, agent nọ genuine. Ẹhẹn, na mẹ na sokọ yọ. Uviẹn gbe yọ ọtẹn mwẹ. Uviẹn nọkhua wa gbe ye. Kpọ Osanobua mwẹ gbe ọtẹn mwẹ ne ye. Ọse mwẹ nọkpa vbe ẹghẹ ni 3 months ago. Wọn na Stanley. Iyo, iyo, iyo. Agent ne ọ wọ ghẹ. Ya wẹ ne ọ rhie contact mwẹ, ne I vbe tie ẹre, ne I rẹn vbene ọ ya ẹtin wọ ghẹ, ne ọ vbe wẹ mẹ na. Abi? Ọ ma na. Ọ ma vbe mwẹ. Agent ne ọ i vbe mwẹ mẹ. Mẹ a vbe sẹ owa, ya vbe na owa mwẹ, a do vbe mwẹ agent. Ọ vbe ke na nọ. Na nọ lẹga. Ọ miẹn na vbe kẹ. Ọ vbe mwẹ, ọ vbe a nọ, a nọ na wa la, ọ vbe mwẹ. Uwa wa ta na si wa ho ẹ. Na vbe ya do ye be avbe iran ni 419 fi ọmwa igho. Iye, ọnii a lọghọ, ah. Ha. Iwẹ ọse mwẹ nene ọmwa mu ẹkpa rrie ẹvbo ebo, ọmwa ne ọ mu ọse mẹ ẹkpa rrie ẹvbo ebo, ọ khian rre ofi mẹ kia. Ekia, rhunmwuda igho ni ọ wa, hope ne ọ wa kẹ, nọ, iran wa mọ ni ọfo. Iye, uwẹ ne erhunmwu ne 419. Egbe wa wọ. A wa Osanobua. Wẹ mu kue 419. Ẹhẹn, vbene ọ ye na, wẹ a na erhunmwu Osanobua ne ọ gie emwi ya ma, ne ọ ye uki dọlasọ. Ne ọ gha tẹ mwẹ, 419, 419. A, ne ọ ka miẹn mwẹ. Isẹ, isẹ, isẹ. Emwi ya ma. Osanobua ne ọ gie ẹre ma. Vbene a ta ma, wẹ gẹpẹ gbe ru ekọle ni nọ sẹ wẹ. Ẹvbo mẹ a, ma wa finish ba na tie. Mẹ te wẹ agent ọvbehe rrọọ na tie. Since, agent ọvbehe rrọọ, mẹ a tie ọghe ọse mẹ ni. Better. Ọvbehe rẹ wa rẹn iwinna. Isẹ o. Ẹnu emwa nọ mu a rrie ẹvbo ebo. Rhunmwuda vbe wẹ tota na, ẹvbo ebo winna ivbi wẹ. Ii, I wa kpa. I kpa. Vbe mẹ a mu wa, wẹ ma rẹn ẹvbo na ye. Ẹvbo mẹ a wa ti kpa ba na. I ka do mu irẹn ni. Ya mu imu ye. Uwa wa, uwa wa. Uwa mẹ mu mẹ imẹ. Ye, ye. Ẹria nọ na ya, ọvbokhan wa wẹ. Ọvbokhan wa wẹ na. Uwa wa, wa re move. I vbe do mu uwa. Okay. Ẹ wa sẹ. Uwa na ya mu, ya vbe, ya bo, so abo wọ vbe. O wa, ọ ma vbe rriọ. Brother, a wẹ vbe gbe, wọ kpa gualọ enjoyment. Okay, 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 I ghẹ gbe na, a da fun wẹ hin ya ma. A wa, emwi nọ da fun wẹ a khian ru ni ma na, wa contractor, a khian kọ wa. A ma rrie. Ọ you said it. Ọ you said it. Wa khian rrie ni a. Wa gie ka bi sẹ. Jemi mu ilelu ẹ. I wa kpa, iye, ẹvbo ebo, ẹvbo ebo, ẹvbo ebo na ya gie. Uwa ye. Ah, ọse mẹ nọ rre odọ ni na, I nọ tama mwẹ ẹvbo ebo. Iye, akpa wẹ mẹ rẹn ghe rriọ ye, a dẹdẹ ghe school. Igho ghe school na wa ko, a wa ko kẹ ko kẹ ko kẹ wa ma rre ẹvbo ebo. Ah! Ọna vbe la. Vbene uwẹ ye sukuru na wa sẹ odẹ, emwi ghi lọghọ. Okay. Ah, a gua gban gua ti. Emwi lọghọ mwa. O, wẹ sẹ o, ọma. Wẹ sẹ. U rhie evbare. Ya, ọ kue evbare, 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 evbare. A ke wa te emwi vbe ni. Wẹ ye ghi mẹ vbene a ghọ ọmọmọ. Mẹ, a gha rhie evbare, iye kene a na rhie evbare. Ọhọn ẹn na miẹn wẹ, u khian ọmọ, u khian ne ọ wan sẹ ne ọ biẹlẹ gan nọ, ọmọmọ ye khin mẹ re. Irẹn, iye, emwi ne ọ wa gha mwẹ vbe udu, ẹ gbinna evbare. Emwi rrọọ nọ wa gha mwẹ vbe orhiọn. Iye, vbe ọ ghi sunu ima gbe gu mwẹ guan? Vbe ọ sunu? Ẹ o, iye, ne ima ya khian, otọ erha mwẹ. A na do miẹn wẹ, emwamwa ọghe ẹvbo ebo na, a mwamwa vbe uwu egbe ra. Ejọ ma rẹn ọkpa ma rẹn eva vbe uwu ẹre. Ẹn? Ejọ ma rẹn de te mu egbe ẹvbo ebo. Ẹ o, egbe vberriọ na na, vbe a ya te mu ẹre ye unu khama ejọ ẹre wẹ ya kpa sẹ a rrie ẹvbo ebo. Ne ohan khian na muẹn. Ẹn? Wẹ ghe, ikhuo, ohan a khama, orhiọn a khama wẹ, ọ mwẹ, okhuo ọkpa ne a ya mu vbe ẹvbo ebo, okhuo ne ọ khian du mwẹ mu vbe ẹvbo ebo. Levba sẹ evba, mẹ, tobọ imẹ, mẹ vbe mu ohan. Na do miẹn vbe ya ese ejọ ẹre nẹ, okpia vbe do, ọ vbe do rhie ẹre. Ẹn? Ma gbe, ọnii wẹ wa kha vbe urhie evbare ba na. Iyẹ ti rhie. Ẹmwẹ okhuo, ẹmwẹ ejọ. Osanobua, ọ ma, vbene u ta na, mẹ tobọ imẹ, I gha tie ejọ ẹre guẹguẹ. Ye vbene u ta na. I gha tie, wẹ mẹ emwi ne I yu a sẹtin, I gha tie ejọ ẹre, I gha tobọ mwẹ ye unu mwẹ khama wẹ ghe vbene ọ khian, wo khian emwi na, ọ ma ma vbe otọ. I ya ye ejọ ẹre gha vbe ghọghọ. Iye, ẹ te khian ghọghọ, ọkpa nọ wẹ, okhuo nọ nian, ọ mwẹ vbene ọ ye wẹ okpia wa kpa sẹ okhuo ẹre, ọ kpa rrie ẹvbo ebo. Ohan ni mẹ ya ghe vbọ, wa khama eba na, ọ na wẹ, o mu irẹn, o wu irẹn ghi kue vbo. Ọnii nọ wẹ, ma vbe ejọ ẹre khian gha rrọọ. Iye, wẹ ya ne ejọ ẹre lele mwẹ na. Emwi ya mẹ a do a tama uwẹ ra? Ẹn? Zẹ vbe iye mwẹ ne u khin, levba sẹ evba okhuo wẹ vbe khin, ena wẹ ne I khama wẹ, irẹn ghẹ wa i te guẹ guan, ọ te vbe ma sẹ, ọ kpa vbe uwa ya khama wẹ I rrie ẹvbo ebo, ejọ ma na i kue mẹ, ọ mwẹ vbene ọ ye o. Lare ma gbe ni ka vbe. Ma. Ejọ ẹ, yọn ka susẹ lele uẹ kẹghẹ a dee. Ọvbokhan ni rẹn emwi ne egbe ẹre, emwi ọ wẹ vbe ta na. A ma wẹ, ọ wa rẹn uwu rrie ẹvbo ebo. Ọ ghi emwi ma rẹn ma khin. Odu ma vbe agbọn nọkhua ne ọ ma na ghi. Mẹ ma kha wẹ odu ma vbe agbọn. Ọkpa nọ wẹ, ohan ne ọ do a muẹn wẹ okhuo vbe a do ya, okhuo vbe ya mu okhuo vbe ẹvbo ebo. Ẹ o, mẹ tobọ imẹ gha guẹ guan, zẹ vbe iyọmọ. Uan, ẹmwẹ ẹvbo ebo a kha na vbe mwẹ, ẹvbo ebo na da zẹ. Iye, ẹ ti ma rẹn. Ẹhẹn, ẹvbo ebo na, na wa rhie khian mwẹ ebere, wa wa fian mwa na. Ọ khian rere, ọ khian nọ bu nọ bu na ya wẹ emwi. Iye, dọ na do sẹ emwi a lele okpia vbe. Ẹswẹ, ọ gha ku, si a nẹ, sẹ joy a nẹ, nẹ, iyuẹ, sẹ amẹ. Ya, wẹ ma miẹn aunty mẹ. I la wẹ guan. I gha wẹ guan. Wẹ egbe. Wẹ mọ egbe. Osanobua na wẹ mọ. Oya nọ lele mwẹ, ẹ ni kere. Iran ni si wan wa wẹ, wa kele kpọ ma sa ye bo. Àwọn mẹ jọ wa ẹ wa o. Kabọ, ọ ghi mẹ wa kabọ gbe mwẹ. Wẹ mẹ jọ egbe. Do miẹn wẹ akhuẹ na do sẹ wẹ ebo, okpia vbe do mu vbe dian. De emwi ne iran khian vbe agbọn. Ọ gha vbe ye rriọ okhuo. Ẹmwẹ okhuo a ta na. Iye la wo wẹ dẹgbe ti gbe vbe. Osa ghẹ guẹ ye unu khian vbe okhuo. Isẹ. Ha! Iye ọghe okhuo nọ ni wẹ okhuo nọ, mẹ ma rhie obọ yọ ni o. Okay, okhuo nọ do pass ni a. Kpa. Ka ghe a dele emwi rhọkpa ya rrọọ, ọ gu ẹ aro. A ma wẹ evba mu wa ẹmwẹ ẹvbo ebo, wa ka na ẹvbo ebo na da zẹ. Ah. Ka gha tọ. Imagbe. Gie na tie. A kọ ye otọ ọya. Wa ghi miẹn ẹgbẹe. Vbene akpa rria, wa mu ka gbe ya ra. Wẹ nọ na. Automatically mẹ wa nọ. Ọ lu yi. Imagbe, wẹ vbe ye emwa dẹrriọ. U na wẹ ghẹ otọ vbe ra ni ya ma wẹ, nene ke ya ma wẹ ọkpa wọ. Ma vbe ọtẹn mwẹ. Ẹhẹn. Ya i ma wẹ ebe ma ma wẹ. O ma mwẹ. Ma fi pele ku yọ. Ẹ o. Ẹhẹn. But Imagbe, I'm surprised. Elevba, iran levba bọrọ jọ, iran levba bọrọ ma mu kẹ ye. Exactly. Iran kpọ sunu. Akọ, ẹna wẹ ya tie wẹ. Wọ ye. Oh, okay, epa. Wọ gha bolo wa nia. Ẹ o, ma khian evba nẹ na. Uwẹ. Epa, gberra evba nẹ. Ma gberra evba nẹ. Epa, mẹ na. Iya, ma khian nẹ, ma. Awa gbẹ ma, just like that, Imagbe. Imagbe, just like that, Imagbe. Mẹ ya ma wọ tọ ti mẹ. Iran ghe ra nọ. U ya kẹ, that motor commission. For me, Imagbe. Anyway, yeah. Epa, egui. Ọmọ emwi ne ọ si ẹre, I na wẹ ya do khama wẹ. Emwi eso wa ru obọ wẹ ghẹ. Egbe igho vberriọ ni, ẹ ti wa da igho obọ. Ọmọ emwi eso na wẹ na. Imagbe, imẹ gui. I ma ma wẹ ba wẹ ni gui, ma wẹ wẹ ni gui. Imagbe, I mean, just 1 naira, 1 naira, Imagbe. U ya do gui, otọ ọtẹn mẹ, mẹ nọ tie ọna kpo, ma. Dem ta wẹ mẹ ya khian, otọ na, mẹ ya khian, I ya sa khian. What will you do? What will you do? Epa, Okay, I don't have the mind. Quiet, let me say something to you. But you make me mad video. Ne a wutu, ne a ma wẹ, u na khian, I mean, baba. Mẹ ọkpa, mẹ wa rẹ, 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 rẹ. Na mu jẹ vbe ma gbe. Wo re ya wo mẹ gbe. Ma gbe, let me see your backness. Ma gbe, will you left here now? Ma gbe. Epa. Ma gbe, let me see your back go. Oluchi. Dọmọ. Gba be gba gbọ. U da gba be. Wẹ wa mu to wa khian. Wẹ tie mẹ wẹ yọ kẹ wẹ baba mi kọ kpa. No, no. Ave mi fa mi, ẹ ro atọ. Wẹ wẹ boss na. Awọ rẹ ri ẹ fẹ wẹ wa. Ọ na yahoo, yahoo na bi na ya. Na ma sẹ yahoo. Iye mu mẹ yahoo, iye fi mẹ wo na ya. Yes, ya re mẹ mu ya to, iye fi mẹ wo na. You be yahoo. Oluchi. Okay, yahoo. Yahoo there. Kọye. Ihọn vbe mwẹ. Egbe vbe ma vbe mwẹ. Joy. Mẹ wẹ ne u sẹ emwa na. Ovbi mwẹ, ẹmwẹ ne iran tama wẹ na, ẹ gie mu wẹ ru o. Wa, wẹ, a miẹn emwi ne a ma miẹn vbe agbọn ẹdẹ. Iye, vbọ sunu? Imagbe tọ hẹn rhie okhuo vbe ra? Iya, Imagbe, Imagbe rhie okhuo vbe, vbe kene imẹ ye. Wẹ ma ghe gbọ ni sẹtin sunu. Imagbe sẹtin rhie okhuo vbe, ẹ dẹ ọghe okhuo vbe vbe mwẹ. Vbe mwẹ, a gha fianma. Emwi ne ọ ma nọ, iyẹn ne ọ ma nọ. Ma miẹn ẹdẹ ọ ya kpita wẹ, a tama egbe vbe a rrie Italy. Ne iye mwẹ na khare wẹ, Imagbe ghe ọse mwẹ. Ọ mu egbe ẹvbo ebo. Khian kpa rrie ẹvbo ebo. Emwi ne ọ vbe ya mwẹ vbe ta ẹmwẹ na ma wẹ, zẹ vbene uwẹ vbe ya ma da mẹ owa ni, imẹ vbe rhie wẹ zẹ vbe ọkpa vbe usun ẹgbẹ na. Iye. Emwi nẹ, ọ ya mwẹ ta ẹmwẹ ni ma wẹ. Mu egbe ẹvbo ebo. Imagbe, ọ mu egbe ẹvbo ebo na wẹ ne I khama wẹ vbe. Iye mwẹ. Ma bẹghe emwi ọghọghọ nọ vbe nẹ. Imagbe ma vbe tama mwẹ. Iye mu egbe ẹvbo ebo. Ọghọ ni vbọ. Imagbe tama wẹ o. Mẹ ne iye tama wẹ o. Ọkpa ya khin. Ọkpa ya khin vbe mwẹ. Ọ wa yọ wa, ovbi mwẹ nọ. La ovbi mwẹ. Vbe mẹ vbene I wa tama wẹ na. Ẹ wa rrọọ ọkpa lahọ, ghẹ tama ọmwa rhọkpa. A gha rrie ẹvbo ebo, a tama egbe. Iran ye, irẹn mwẹ ne u ta, emwi oghọghọ nọ, ọ khẹke ne I ghọghọ yọ. Kọ ye. Iye, I ma gbe rre owa. Rre owa, rre owa. Isẹ a ye owa ke a dẹ. Rre owa. Ọmọ ya, vbene I sẹ evba. Ọ na, vbene a ka ta ban, ọ tama ọmwa rhọkpa o. I tama ọmwa rhọkpa ye. Emwi oghọghọ na khin mwẹ. Ọ ma ne ima ya. Kọ ye. Amen. Ọ. Iye, ọmọ ya. Ma ọ la ẹko. I ma khama orinmwẹ, I khama Imagbe wẹ I gha khama ẹn wẹ ọ gha miẹn vberriọ nii. I wa tama na, wa ye wẹ ghẹ, ọ ma vbe gui. Vbene a fian ma te a fi Imagbe ba. Ọkpa nẹ o, Osanobua wẹ ẹse. Imagbe. La ide o, ya gẹgẹ sister ye. Imagbe. Imagbe. Joy. Imagbe. Imagbe. Erhunmwu. Imagbe. Erhunmwu ẹzia. Eya. Erhunmwu a! Bia o. Imagbe, wẹ na sẹtin wa vbe gbe oti, nko ya wẹ omẹ. De ono ni, Imagbe. I ma understand. Bia o. Hell! Erigbe azia. Erigbe azia. Ha? Imagbe! Bia o na. Wa kpasẹ vbe a rrie ẹvbo ebo. Iye ọ tama mwẹ ba. Iye ọ tama mwẹ ba, u ghi a kpasẹ vbe a rrie ẹvbo ebo. Imagbe, u ma tama mwẹ. U ma tama mwẹ, u ghi a kpasẹ vbe a re. Mudia, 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 mudia. Te ẹre ọmọ rriọ ni khama wẹ. Ẹ te. Wẹ ghe a khian kpa rrie ẹvbo ebo ya na, a khama wan. Sẹ gbe imẹ, ọ ma kẹkẹ ne u tama mwẹ. I ma vbene iran ya. Ọ na u khian rhie mwẹ ye owa sẹ ma mwẹ. Uwẹ mwẹ, uwẹ nọ na. I ma gbẹdẹ ne I ma ru nuẹn. I kpọnmọ, I lele, I yọkọ. Ọ bọ mwẹ ya khe I bikọ. Ọrọ ọmọ rriọ ni tama wẹ. I ma vbene iran ya mu ẹre ne u tama wẹ. Ẹ na te wẹ ne iye mwẹ gu mwẹ khama wẹ. Ọ sẹ, ẹ na te wẹ iye mwẹ a ti vbe gu wẹ. Imagbe! Lahọ. U ma sẹtin tama mwẹ. Rhunmwuda, ọ vbe nọ rọ wọ rriọ na. Ọ ru sẹ mẹ, ẹ ru sẹ mẹ, ẹ ru ya rrie ọkhọ mwẹ. Ẹ ya rrie ọkhọ mwẹ. Okhuo vbene a ya rrie nọ, nọ ma sẹ wẹ. Vbene u ye da mwẹ, I wa ghe, I wa sẹ wẹ a ya rrie okhuo vbe, ẹ ni ẹ ti. Ẹ ru sẹ de wa ta na, I ma ọni sẹ de họn ye ye. Uwẹ sẹ. Lahọ. Ẹ sẹ do tama mwẹ, lahọ. Tama mwẹ. Joy, lahọ, lahọ. Joy. Joy. Ka khama iye mwẹ, ka khama. A tu bẹghe iye mwẹ. Ọ na nene emwi na kha. I khama ẹn wẹ, iye, la owo. Ọ wẹ iran ti gu ẹguan, okhuo nọ, irẹn vbene iran ya gu ẹguan, bẹghe nian. Ẹn? De irẹn wẹ erriọ khian ye, I gha tobọ mwẹ wa khama ẹn ma, ọ ma ma sẹ. Ọni la owo, wẹ vbene u ho ẹn ni la ọ. Ẹni te wẹ ne I ya tama wẹ, ọ mwẹ vbene ne ọ gha ye mwẹ rre. Hell. Imagbe. Imagbe. Erhunmwu mwẹ. Erha ikpia ye a. U na sẹtin wa mu mwẹ ye ẹko wan. Imagbe, u na gha mu egbe ẹvbo ebo. U ma vbe tama mwẹ. Ha! Ọna da mwẹ o. Ọ da mwẹ, ọ da mwẹ gbe. Heo, vbe a ghi ru na? Ne I wa do ọghomwẹ, ne I wa la emwa do ọghomwẹ. Ra ne I mudia khọe, ẹ gia rẹn ban, ọ i te ke nene ẹvbo ebo rre, ọ do rhie mwẹ zẹ evba mwẹ. I ghe do khian ne ọ lose. A da khian eva nẹ, egbe ne a ya wa wu mwẹ, I ma vberriọ khian khian hẹ. Imagbe, ẹvbo ọmọ na. Ọ ma, I gha mudia khọe, I rhie ẹghẹ nẹ, I rhie ẹghẹ nẹ, egbe ọre ọ gha rre, ọ gha a gele ke ẹvbo ebo ni rre do rọnmwẹ mwẹ. Ọnii, ẹguae ima i te tama wẹ, vbene ọ gha ye vbe orhiọn nọ, I na wẹ ya do khama wẹ ban, ima vbene ọ khian ye, ọ sẹ na te wẹ ne I ye mwẹ gu mwẹ khama wẹ, ẹguae, lahọ. Ọ wa da mwẹ, gu ma tama mwẹ tobọ ruẹ. Wẹ ya do gie iye rre, u khẹke ne ọ tama mwẹ, ẹ i ye. Iye ne okhuo nọ, I na wẹ ne ọ vbe wẹ ọghe okhuo, wa ni khuo mwẹ vbene uwa ya gu egbe guan rẹn. Erriọ I gha ruẹ, I ma ruẹ wẹ, iye mwẹ a tama vbe ọsọn, deghẹ nọ, I ya tobọ mwẹ khama wẹ na, I ya vbe rre ọghe ọmwa rrie ẹvbo ebo. I ma mu mwẹ. Di mẹ rẹn ighẹ erha iye mwẹ a ya wẹ, ye khama iye mwẹ na, mẹ wa rẹn ọghe okhuo, vbene ikhuo ya guan wẹ, ọ rẹn vbene ọ ya khama wẹ, ọ sẹ na wẹ. Lahọ. U ma ehọn nẹ, sokpan mẹ rẹn ighẹ ẹmwẹ imẹ ẹ i ghi rre uwẹ unu, rhunmwuda wa sẹ odọ yin nẹ, te u khian winna mẹ. Wa na guan vberriọ. Wa na guan. Wẹ ọtẹn nọ na? Yes na, wa na guan vberriọ. Iya, uwẹ mianmian oya ne uwẹ lele mẹ. A do miẹn wẹ ẹmwẹ ruẹ wa kpa orhiọn rre. Erha uwa ta, erha uwa ta, wa sẹ odọ nẹ ban, avbe ikhuo ẹvbo ebo na ne ọ wegbe na, mẹ ẹ ti gu iran sinmwi ọdọ a? Ẹ te iran khian miẹn wẹ vbe odọ. Ẹ o, erriọ ẹvbo ebo wa fi ọmwa rere werriẹ a? Ẹvbo ebo a dobọ gha fi ọmwa rere werriẹ, ọ ghi mẹ. Rhunmwuda irẹn oya ne u lele mwẹ. Irẹn vbene, eya, I wa ghe, I wa mianmian emwi ya ne u ru mẹ a. Ọnii a lọghọ nẹ. Ghẹ vbene a guan na. I tae, I na khama enikaro, I na khama Osanobua, I na khama imẹ wẹ, emọ ya ne ọ rre wẹ ẹko na, ne ọ khian biẹ na, ọ khuọ vbe ọ khian biẹ mẹ. De emwi ọkpa ne ọ khian si ẹre ne iran na sẹ wẹ rae? Vbene u tae na. Ẹ oghe. Wẹ i wẹ ne I ghi ru na? I wẹ ne u ziengbe khẹ mwẹ. Ziengbe. Ne I ziengbe khẹ wẹ. Ẹn, ziengbe. Wẹ gha werriegbe rre do rhie mẹ. Wẹ zẹ. Ne I ziengbe khẹ wẹ. U gha rre do rhie mwẹ. Kabọ. Iya, ẹ te iye mwẹ khian ziengbe khẹ mwẹ. Ẹ, avbe etẹn mwẹ te iran khian ziengbe khẹ mwẹ. Iye ruẹ ni khin, okhuo khin, okhuo ẹghẹ la, okhuo ẹghẹ la okpia. Ọnọna ọghe ẹghẹ la okpia, ẹghẹ la okhuo. Ya wa sẹ ẹvbo ebo ban, Osanobua na ye ukilo dọlọ asọn, I na rherhe make ẹre. Ya i khẹ vbe ẹvbo ebo, I ka do mu igho yọ vbe ọvbokhan. Ya i wọ ni nẹ, ẹhẹn, emwi ọvbehe nọ i kẹ. Ọmọ, I wọ nẹ, uwẹ ghi wẹ mẹ wẹ gbe. Uwẹ mẹ wẹ gbe. Erha mẹ vbe wẹ mẹ wẹ. I ma ru, mẹ a họn wẹ okpia vbe rhie obọ kan wẹ, I wa wu. I wa wu, ẹ ọghe, rhunmwuda vbene imẹ ya wẹ mẹ wẹ. Ma sure ya ti wẹ mẹ obọ vbe vberriọ. De okhuo nọ rre ẹvbo ebo nọ, nọ khian wa, a wa họn wẹ ose, erriọ wa mu ose sẹ, ose wa do sẹ wẹ, I wa do wẹ rhunmwuda. Iya. Oya ne uwẹ he lele imẹ wẹ ma rẹn. Ẹ gha ti gbe vberriọ wẹ, ero na mu. Ẹ wẹ mẹ wẹ. Orhuanmwẹ ni igho. Ọ gha tọ baba. Baba. Ọbokhian. Ọtẹn mwẹ vbo? Ma wẹ ọgba rre. Sokpan ọ wẹ iran sẹ store vbe iyo. Oh, okay. Ẹ na wẹ ne wa ru. Ọ vbe ma vbe, ọ vbe ma vbe. Ayọn na u ye yerre ghẹ. Na lo kẹre vbe wedding na ghe. Wa jẹ o. Wa jẹ, 'cause ayọn na, mẹ tobọ mọ wa dọ. Rhunmwuda ọ ya da ayọn. Iyẹn. Wa vbe ghẹ ẹre, mẹ rherhe mu ayọn na ladian, ọ ma si ase mwa, a muẹn ladian. Vbene uwẹ ye na, ọ ma si wẹ khin. I na wẹ ayọn na, ọ khẹke ne mu ladian vbe na, ọ ya vbe mu ladian. Mẹ tobọ imẹ, ọ ghi mẹ mu ẹvbo rriọ, because irẹn ghe ọghan. Wa tọ baba. Ọtẹn ra fi ẹre so ma nọ, wẹ wa gualọ agent. Yes, true. Oh. Wẹ miẹn nian? Imẹ wa miẹn vberriọ, ne imẹ gha mwẹ uki ọkpa wa ye na, ne ọ ya khama mwẹ wẹ iran tie mwẹ, iran give mwẹ feedback, imẹ rẹn muẹn. De imẹ na miẹn ọvbehe, ẹsọfan ne emwi ya gba imẹ ye. Ẹdẹ koko, dọni nọ, ne ọ wẹ ọghe ima, ne ọ wa wẹ ọghe etẹn mwẹ ya fẹfẹ. Ya connect ẹre ni. I wa mwẹ ọmwa ne ọ wẹ visa ọghe family. Ah, ma mwẹ, ma mwẹ. Baba la wo. Mẹ a miẹn egbe ọmwa vberriọ ni, ọghọ mẹ ye. Rhunmwuda ọghe imẹ, imẹ kpa rẹn ẹvbo na rre, imẹ ye ẹvbo na khan mwẹ ni. Wa connect, wa connect. Uwẹ passport na. Kabọ. Ya, wẹ ne iran wa ya khama mwẹ wẹ ne I ya ru mẹ wẹ nẹ. Wẹ nẹ. Uwẹ ni country ne ọ rrọọ wẹ rrọọ? Country about it all, you know. Either France or Germany, but Germany ni, ẹmẹ ọni mẹ a rrie. De Germany wa nọ. Ọ work nẹ. Baba, Germany na I ti gba ẹre. Mi a sọ nọ, Mercedes, Mercedes, a gha fi ọkọ. Obi a ghi, uwẹ si, uwẹ si. Nanti on Monday. Yeah. Or rather on Monday. Yes. Ya wẹ gbere. Okay. Ma wẹ bu ẹre office. Okay, baba la, wẹ si. Understand? Wẹ si. Ma bu ẹre office, ma ya finalize everything. Ọma, wẹ si. Understand? Wẹ si. Because ọghe irẹn nini na, ọ ma na wẹ nẹ, a i rhie igho nẹ. Ọni ọ ma sẹ nian. Ẹ na. Dan avbe ni ka mu igho ke odaro ni. Ni mu igho ke odaro ni, 419 ni bun khin na. Ọghe irẹn ni, ọ wa wẹ ni, ọ na wa la, visa na wa la. Egbe ni mẹ gualọ nian. Wẹ si baba. Ọ na ya ta wẹ, orhuọnmwa na ka bọ asikọ ẹre, na vbe a tẹ mwẹ ma ẹre. Ẹdo wẹ, ọ na zẹ ẹlala rẹ ma nọ voice. Zomi, zomi. Wẹ si baba. Wẹ si, wẹ si, wẹ si, wẹ si kakabọ, wẹ si. Wa tọ Amose. Itẹ baba. Wa gu mwẹ wa yọn na, mẹ nọ si ẹre. I wa ghẹ a ye big man, ye big man. I ma gbẹdẹ ka vbe mwẹ. Aye. U wa mọ vbe yọ. Imẹ na wẹ a nọ wẹ. Kẹghẹ a do yi vbene unu ẹghẹ nọ khin. Ma ghi vbe khama mwẹ vbene a i vbe khian vbe mwẹ ne a mu ye otọ na ru. Iye, ọ wa khian vbe uwu egbe, ima ẹgue ima khama wẹ, ọ wa khian, ọkpa nọ, wẹ ghẹ iwinna visa na, ọ lọghọ kherhe kherhe. Ẹmwata. Kabọ, a ke do ye embassy, do ye ọna, do ye ọna, do ye Ministry of Foreign Affairs, do ru ọnọna, ọ lọghọ. Emwi ne ima ni khama mwẹ, ọ wẹ na ye 1 month ni ya emwi ya. Ọkpa ife. Kabọ. Ọni rhie ma ọ gele wa lọghọ. Iye ni kherhe, ọghe imẹ na, Osanobua nẹ, vbene ọ tae ni, ne emwi ya gba ẹre. Iye a wa rhie visa ni mẹ nẹ, iye ticket ma ghi gualọ, ne ọ ghẹ ikpa rrie ẹvbo ebo nẹ ni. Ọma, ka vberriọ mẹ. Ọ wẹ ne a wa zẹ egbe kherhe. Uki ọkpa. Ọma, a ye obọ ka ẹdẹgbe. Ẹ, yọ nọ. Erriọ vbe khama, ẹ na wẹ a zẹ egbe. Ẹ, okay, baba ma sẹ nẹ. Imẹ wẹ, imẹ a te vbe ya surprise uwa, ẹ na wẹ, na ka wẹ nẹ, ọ i wa gba ne khama wẹ wẹ ye, emwi ya gba ẹre. Ọ sẹ ma na te tama wẹ. Uwẹ tafiama mọ tie mwẹ. Ẹmwẹ bo ugbẹn so, orhiọn mwẹ gha gun na kan ẹvbo, mẹ ma ghi gu mwẹ guan. Vbene u vbe tọ na ma mwẹ na, orhiọn mwẹ vbe sotọ nẹ. Ẹ wọrọ uki ọkpa gba ma. Emwi ya gba. Ẹmwẹ nọ, ẹmwẹ nọ, ẹmwẹ. Iye, wẹ wọrọ. Ọ si a na miẹn wẹ kẹghẹ a dee, I na wẹ a nọ wẹ. Vbene u gu vbe tama mwẹ na, orhiọn mwẹ vbe sotọ nẹ. Iye wẹ wọrọ, mẹ ghẹ, vbene ọ ye vbe orhiọn wẹ, wẹ, ovbi uwẹ a i sẹ ẹvbo ebo nẹ, a wa mu ẹro mu dọla mu ya. Ọghọmọghọmọ ne ọ wa sunu. Ọ sunu, ọ sunu, izingbe kherhe a khian mwẹ. Kọye, kọye. Mu ẹyọ ni ma gba ghẹ, mẹ vbe wa mwẹ, iran na ghẹ, ọghe ya gbọ. Ọna mẹ ma dẹdẹ like, okhuẹ nene emwi ne iran ghe na. Iran mu unu soso egbo nu. Iran kpolo ọmọ ye egbo nu. Ẹhẹn, ọna wa ma. Ọna ọghe ma ni vbiẹ do. Ẹhẹn, ẹni a na kpodọ ọmọ ye egbo nu. Ọna wa ma. Aro kẹria ne ọ ma ma, kore na nian. Awo wa o. Oni. Ẹgbẹe nian nọ wẹ na. Kpa visa vbe ọtẹn mwẹ, wa i khian ẹvbo? Yes, ọ wa khian sẹ. As far wẹ ọtẹn wẹ all the necessary things ne ọ ru nẹ, before now till 2 weeks time, visa should be out. Vbene u ta na? 2 weeks time? Hell, Osanobua la wo wo, Osanobua kpasẹ yọ ne ọtẹn mwẹ gele miẹn visa ghẹ ne ọ travel baba. Jesu ne ogie. Hell, Oni wẹ si. Osanobua wẹ si. Sa wẹ si. Ọmọ eti ladian, eti ghọghọ. Ọ ladian before now till 2 weeks time. Ọ ladian. 2 weeks time. Ẹvbo ka vbe ọtẹn mwẹ ya. Ayọn vbe wẹ na, agent na wẹ. Kugbe, iye. Iye, kugbe, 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 gu mwẹ ghọghọ. Kugbe, ghẹ, iya, ghẹ, I ya send letter gu mwẹ. Letter. Visa mwẹ ladian. Kugbe, visa mwẹ ladian. I rrie ẹvbo ebo. I rrie ẹvbo ebo. Kugbe. Ẹvbo ebo, I. Kota. Kota. I rrie ẹvbo ebo. Kugbe. Kugbe, wẹ sẹ egbe. Wẹ sẹ egbe. Ghẹ, a na erhunmwu na mwẹ gbe ọtẹn mwẹ ne u ye vbe ẹgbẹ. Wẹ sẹ kakabọ. Wẹ sẹ. Ya sẹ ẹvbo ebo. Ya sẹ ẹvbo ebo. Ghẹ te mianmian wẹ. Kemwikemwi ne u rhirhi wẹ ni, ẹhian wa ru. Wa wẹ eri, du wẹ a wa vbe kpa, ya wa ẹtin sẹ odọ nẹ, ọ wẹ khian wa khuan yi. Ọ wẹ khian khuan yi kugbe, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ye, iya, ye na. Iran wẹ come to the embassy on Monday. Vẹghe, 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 ẹvbo ebo. Okay, okay, iye wo. Iye restore. Kugbe. Ebi ma họn kẹrẹ vbe marriage ọyọrọ. Baby. Visa ọtẹn ladian nẹ. Gele. Jesus. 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 Ọni wẹ sẹ. Wẹ sẹ o, Osanobua deba wẹ. Hey, gele. Sa wẹ sẹ, u ma disappoint me. Hey! De te ọ ma gba ẹre. Vbene imẹ ye, mẹ te vbe disappoint. Jesus. But agent ni, ọ ma na ghe ọmwa ne ọ wa sẹ ekpe, mẹ mu na nẹ. Hey! You understand? Osanobua. Wẹ, emwi orhuan wẹ, vbene a wẹ. Ghẹ, de te ọ ma gba ẹre. Ya wa rhie odọ ye ne wia ru. Ighẹ I ladọ ye ye. Ighẹ I ladọ. Efun wẹ tu. Iye mi. Mommy. Hey! Ẹ, wa vbe hama mwẹ na, ighọghọ nẹ, ighọghọ ni ma, Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. Ẹ, ya sẹ odọ ni, ya sẹ odọ ni wa khuẹ. Okay, okay, ighọghọ. Ọni wẹ sẹ, egbe ima wẹ sẹ. Wẹ sẹ, kakabọ. Hey! U miẹn oghọghọ. Oghọghọ degbe oghọghọ. Well, ọtẹn ni wa, I wa rẹn wẹ ọ sẹ ẹvbo ebo, ọ mẹ te winna. Uwẹ ma, yin wa oso. Ẹ, ọtẹn mwẹ ne okpia ne ọ lorhu uan ghẹ, ọ wẹ iran tie gha kugbe. Orhiọn gele ẹguọ ni. But ọni mẹ like sẹ. Ẹ, I ma like ni, unu ẹ ma. Uwẹ like nọ diọn ni, rhunmwuda ọ na ye school, nọ kẹ mẹ like sẹ. Ah, I like. Ighọghọ, honey, thank you, thank you very much, thank you. Ọghomwẹ, emwi ne ọ ya mẹ tie ruẹ wẹẹ, e visa mwẹ, ọ ladian nẹ. E visa wẹ ladian nẹ? Ọ ladian. Usẹ, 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 ẹ rhunmwuda uwẹ, rhunmwuda iye mwẹ ghe ọtẹn mwẹ, ẹ na rrie ẹvbo ebo. Nene I ya ma, ẹ i ye. Eh? Ọ wa da mwẹ. Usẹ. Ẹ te a kpasẹ ruẹ a re. Eh? Rhunmwuda uwa mẹ na rrie ẹvbo ebo. Wẹ, I ma ho na do miẹn wẹ, I do kpa rrie ẹvbo ebo. I do a hẹn wẹ, erriọ na sunu, erriọ na sunu vbe egbe uẹ, lahọ oghogho. Wẹ ka bọ wẹ mwẹ wẹ, lahọ. Ẹ ye ekhue mu mwẹ, lahọ. Iye ne ta, I khian ye ekhue mu wẹ, sokpan emianmian mwẹ wa sẹ odọ. Ye te mianmian wẹ. Ya ye mianmian mwẹ nian. Ẹ wo ye, usẹ, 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 usẹ. Ghẹ, emwi ya ni ru na, edu wa vbe tẹ mwẹ, emwi ye ni, ẹ i na wẹ, eh? Ya sẹ ẹvbo ebo. My first priority wẹ ne I do mu ẹn kpa hin ẹvbo na. Ya i te do mu igho ye ọghọ uhunmwu, I mu ruẹ kpa. Lahọ, ẹ ye ekhue mu mwẹ, lahọ. Iye ne u ta nẹ, ye ekhue mu ruẹ, ọ mudia khẹ ruẹ, rhunmwuda I wẹ mwẹ wẹ gbe, I sẹtin lele okpia mwẹ. Ẹ gu mwẹ vbe họn, Ya họn, mẹ vbene ọ khian ye mwẹ la wowo. Lahọ, irẹn oja ne u vbe lele mwẹ. Irẹn ghẹ emwi hia ne u ru mẹ, ya san wẹ sẹ vbe gha sẹ nẹ, la wowo, iyeke ne mẹ. Yo, mẹ dede wẹ sẹ kọ. Dọghe ko ni nọ mẹ. Brother. A wa mu khama mwẹ ne otọ wẹ visa wẹ ya ta. Dafo ẹ te vbe ziẹn emwi ye egbe. Ọ rẹn wẹ ọ ma na khama mwẹ ne ọ na gbe iyeke mwẹ kpa, ọ ka kpọta. Emwi ne imẹ rre emwa na nọ, ọ da mwẹ nọ already. Brother, ya miss wẹ sha. Ya vbe miss uwa. But ọ ghi mẹ, ọ ghi nọ ma nọ. Ọ ghi dan. Ẹ ti rhie dọjan barrack abi military barrack ne a na kọnkuo. A ma wẹ okuo ya ya khọn ghi dẹ egbe die owa. Ọnọna ẹvbo ebo rhie. Ya ye ẹvbo ebo ban emwi ya na vbe ma ban nẹ. A miẹn a si irẹn otọ sẹ egbe. Brother, we are in space ne uwẹ khian, as in, u khian si a na, brother. Wa gele rẹn wẹ ma gele miss. Iyẹn, a kugbe vbe rre evba nian, ọ a kugbe vbe. Ah, sorry, brother, kugbe a. Iya. Ọni ne oli, ololi. Ẹ, rẹ gbe ta. Ọtẹn, oluvbi iyuẹ nọ. Ye ọdọ gbe, uwẹ vbene ọ ye na. Emwi ne uwa gha na, ne Osanobua ne ọ ye uki dọlọ asọn, ne emwi hia ni ya ru vbe odọ, ne emwi hia ni ma ma vbe ekhọe, ne ọ gele sẹ. Ọ sẹ, ọ. Ma gbe ni ka vbe sẹ. Wẹ dẹdẹ ma fian ma yọ nọ. Emwi hia gba ẹre. Vbene uwẹ wa ya sẹ wẹ, emwi iwinna ya rre. Sẹ. Ah, Osanobua ne ọ bẹghe ọmwa, usẹ ne ima he sẹ. Aro, Osanobua, ọ gha ru emwi ẹse ne ọ mwẹ otọ wẹ fo. Ọkpa mẹ khian ta wẹ nọ. U rhie ẹvbo ebo nọ lọghọ. Rhunmwuda iran ta ẹsẹ vberriọ wẹẹ, adeghẹ zẹ ikpia ẹzọ fua ẹrẹn si rre tie, mẹ ya wẹ iran wa fian ẹzẹ ni gberra nẹ. Emwa ma ya fẹ ne iran wa guan ma vbe owa. Ehia wa, ẹzẹ ni ọ wa miẹn iran. Iran eso wa nẹ, ebo vbe iran ghi zẹ. Iye mwẹ na, iye, ẹzẹ khian la. Ẹzẹ khian la. Ma ijo dẹ, ma kpa vbe do na rre. Na wo wo ni, u gha zẹ khian, gba ro ghi iyeke. La wo wo imẹ gba ro ghi iyeke. Owa ne u ke kpa wẹ vbe ọ ye. Wẹ vbene ima sẹ lahọ. La wo wo ni wẹ ne I wa ka ye ọyọnmwẹ mẹ, ẹ fi egbe ua. Brother, katekate, ọvbokhan ne ọ lele wẹ khian na ghi join. Brother, ghẹ fi iyeke. Ọvbokhan ni ọ ya nu egbe. Erriọ vbe ya wẹ, brother, la wo wo. Iye, ehian ye ekhue mu uwa, ehian vbe ye ekhue mu uwa rhọkpa. Ọ ghi join nọ rrọọ. Okhuo ni wẹ mu ẹre nọ. Ne evba sẹ evba, imẹ khian vbe rinmwian uwa, uwa gu mwẹ gha gba ọghẹ. Iye, lahọ, ọ khẹke ne uwa gu mwẹ gba ọghẹ kere. Lahọ. Ẹ ma fian ma yọ ghi jọ. Wẹ ne ovbi mẹ na, ẹ i mẹ khian ka bọ ye vbe bu ẹre ude. Ye ba ne ovbi iyuẹ tama ruẹ. Wẹ ne ọ kpa vbe owa rre, u yerre wẹ usokhuo ra ye owa. Ye irẹn nian. Ẹ kha wu so dọ, u miẹn avbe ikebe ne ọ kọkọn, ra u miẹn avbe ebo ne ọ fọfua vbe yan, iran wẹ yan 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 khin gha vbe ebo. Ẹ ne u do mianmian ọvbokhan ni, rhunmwuda ọmọ ne uwẹ kere uwa ke kpa wa vbọ. Ya, iye, ya wa ku mianmian uwa. Brother, ọvbokhan ku mianmian uwa. A ru mẹ, ikpia ya wa ẹre na. Yerre wu mẹ ọtẹn nokhuo, a wẹ da tuẹn. Ya, a dobọ khama uwẹ wẹ mẹ a ti sẹ Joy a re vbe agbọn na. Ọmwa na khama uwẹ, wẹ khama ọmwa ni wẹ o ọta. Wẹ vbe Joy gbe mẹ. Emwi ne Joy ru ne imẹ, I ma yayi vbe okhuo ọkpa rre agbọn na, ne ọ tie wẹ mẹ. Vbe ọ ya mwẹ sia ẹre, ọ lọghọ ye. Ọ lọghọ, erhunmwu ne uwa wa na nian, since emwi ya gba ẹre ni, wa na erhunmwu wẹ ne iye ya rre sẹ evba. Ah, Osa wẹ ni, Osa wẹ ni ọkpa sẹ yọ ni. No, iye. Vbene na wa khuẹ yan, ọ ma mu egbe rẹ. Ah. Iye, okay, uwẹ wẹ ne imẹ wa tota ke uwẹ a? Mẹ wa tota. Yọ ni sẹ. Ọghe ne emwi ya ya ma mẹ yeye. Uguye guan. Ye wẹ mu orhiọn sẹ otọ, vbe a ghi viẹ ba na. Dede, okay, de ne uwẹ viẹ ba na, uwẹ wẹ ne imẹ wa tota nian. Ọmọ hia. Avbe wa vbe ya make ẹvbo ebo, vbene ima ye na, ẹ wẹ mọ. Uwẹ viẹ ba. Isẹ. Iye, ẹ kherhe vbe Eko. Ee, iye wa, Eko mose gbe. Ọ wa mose kakabọ. Eko mose gbe. Iye wa miẹn court. Ọ ye vbe wẹ ebo, ọ mose gbe ye. Eo, iye, Eko mose vbenian na. Vbe wẹ ebo khian gha ye? Iye, ọ mose gbe. Iran na gele kha wẹ, ẹvbo ebo ni ọ ye vbe na ghẹ rinmwian, ẹrinmwi ne ogieva iran wẹ, iran wẹ te ọ ye khuẹrhẹ. Ẹ nọ ye, u ta nẹ, iye. Bi mwẹ. Ọ ya rre, rre, rre. Eo. Wẹ sokpan, Osanobua gbe ifan ni otọ ni, emwi ya miẹn na ma, emwi ya ma ni rre, rre. Osanobua gha wẹ. Ọ khẹke, ẹ do rhie mwẹ. Ọ gha sunu vbe mwẹ, uwẹ I ka tama wẹ. Ah, I ma gbe ne ovbi mwẹ wẹ mẹ wẹ. Ẹ, sokpan ọkpa nọ, I ma gbe ne ovbi mwẹ. Ẹmwẹ wa da mwẹ vbene u ta na. Iye, erriọ ẹmwẹ vbe da mwẹ, ọ da mwẹ gbe. Okhian wẹ ovbi mwẹ. Emwi na miẹn vbe Eko wẹ ma ghi vbe dẹrre. Iye, iye, bread rre. Owa I ka ban, owa I ka die emwa na. Ma, uwẹ sẹ ovbi mwẹ. Lagos bread. Uwẹ sẹ. Hello? Hello? Magbe! Iye mwẹ, Magbe! Ah! Afianma ne ọ fian mwẹ fi otọ. Iye. Magbe! Wa vbe wa sunu ko benu ya kpa, ọ ma miẹn, ọ ma rẹn kọ ruẹ, u ma tie ọmwa rhọkpa. Ọmwa kpa ẹrọ na tie. Okay, ko ma gha mwẹ lẹ ne ọ si ẹe. Ne a ta kherhe nọ, vbene, uwẹ vbene ikhuo ye nian, iye iruo na ya tie nọmba wẹ ne u lo vbe edian na wẹ, ẹ ghi yo, ọ gha kpa vbe Nigeria nẹ, nọmba ghi yo. Sẹ ọghẹ mẹ wa rrie nẹ, ya wa khama wẹ u tie mwẹ banna. Nọmba wẹ na hin, ni ghẹ. Ọ sure, ọ sure. Ọ ma, ya wa ya sẹ wa ni ba ya de card efo mwẹ na, ma wa tie wẹ zẹ. Hii, no wahala, Magbe. Wa ko. Hey! Sa wẹ sẹ o, ọtẹn mwẹ la owa nẹ. Iye mwẹ ne wa rhie store ya khama iye mwẹ. Kai! Ya wa miẹn ọna mu ẹbọ gbe, ya wa mu kan uhunmwu. Wa miẹn ọna mu ẹbọ gbe, ya wa mu kan uhunmwu. Yi Magbe. Baba. Yi Magbe. Dọmọ baba. Ah. Baba. Bọ ye. Ọ wa yes, baba. Ọ da wo ne uwa ghi mẹ vbe ẹgbẹ nẹ. Vbe a khian ọre vbe ẹgbẹ na, erha uwẹ mẹ khin. Vbene a miẹn wẹ, unu ọmwa vbe he, ẹmwẹ na họn wẹ, owẹ ghi Magbe ọ la ẹvbo ebo. Yi Magbe. Ẹ, ọ da unu wa ghe mwẹ. Babaláwo, you do it, why I not see it? Uwa tama mwẹ, I Magbe sẹtin la ẹvbo ebo. Ẹ ọghọ ni, baba, ẹ ọghọ ni. Azẹn mẹ ghi nọ kpokpo. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Udori wa nọ, udori iran wẹ ne ọ wa ye. Tọni, de ne ọ do rre. De ne ọ do rre. Ọkadia, ọkadia wẹ. Mẹ ghẹ mẹ na vbe a rhie igbama, mẹ ka wẹ, ka ni obọ ye visa nẹ. Tama rhie mẹ. Tama rhie mẹ. Udoviri, a wẹ passport ya. Ẹ ta mu egbe passport ye otọ. Udoviri a rhie visa yọ a. Ẹ ta mu visa. Wẹ na ka mẹ udoviri nọ. La o, wa vbe ta vberriọ ni. Sokpan ọkpa nọ, Ẹdo ya kpitan wẹ, a gha rrie ẹvbo ebo, a khama egbe baba. Yi Magbe, ne imẹ wa gualọ vbọ, eban ta. Ẹmwẹ ne I ho ni họn, eban wẹ ta. Ẹ tu mu ima zẹ na nian wẹ, a khama imẹ wẹ, mẹ gha họn, a yẹn wẹ Magbe rrie ẹvbo ebo, ẹmwẹ odẹ la si wa. Ẹmwẹ ne uwẹ ta yẹn na. Yi Magbe wẹ ọ ta na. Ẹ ọmwa ta yu ọnu. Ẹvbo ne ọ ye na, eban mẹ wa ghe ma, wa ghe ma wu nẹ nian. Ẹ, wọ ma sẹ vberriọ. A ma rẹn wẹ viọ ogun. Oyo na kha mẹ nian wẹ, wẹ rẹn orhiọn nian wẹ, wẹ gha le evbare. Yeah. U sẹtin vbe le evbare ne u rhie ne imẹ, ne imẹ re. A ma wẹ mẹ a vbe le rhie nuẹn, mẹ a do rhie azẹn ne egbe. Ma, da yi vberriọ, gie wa ye vberriọ huan. Baba. Gie, iyi ma gbe, ọ ma vbenian o. La baba, ma sẹ vberriọ. Ẹ, okuo na vbe khin Osanobua. A vbe tie na yan baba nọ. Ẹ, iye mwẹ, ku ẹmwẹ wẹ di. Ẹ, u mu erha mwẹ nẹ. A vbe tie na, ẹ vbe khian na ẹ. Ẹ, ya miẹn vbe owa. Baby. Okay. Ẹ do te vbe ya tuẹ mwẹ, wa te miẹn mwẹ rre, wa do dede mwẹ. Vbọ sunu? Vbene egbe wa ru mwẹ, egbe wa weak mwẹ. I gha sẹ evba, ọ ye ne I khian bi. Evba i vbe khọn mwẹ na re. Ah, ọ ye ne u khian bi. Wa ye check up, deghẹ ọ wa nọ. Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ te a wan. Emwi na le ruẹn ni khin. Wa ye check up. U ghi hanmwa o, hanmwa o, ọ khẹke na emwi ne uwẹ. Wa ye check up, doctor wẹ ẹre. Ọ ma ya cha ne I wa. Ọ ma kọ. Mẹ rre evba ẹsin. Ọ rre egbe. Ma worry, ya de barbecue kuẹ ban. Ọ vbe rre barbecue. Mẹ ka rre mwẹ ma, wa de a de rre mwẹ ma, ma understand. Ma nẹ, de get change. Kọye. Ee, avbe ọmọ. Kọye, gbe. Avbe mwẹ ma, ọ ye ma. Ya kire vbọ. Avbe kpọnmwẹ Osa, iran vbe rhie ghere ghere. Wẹ sẹ. U rhie evbare nia? Evbare. I ma rhie evbare. Ogieva mwẹ ọkpa wa rre si. Ma vbe ọkpa wa guan mwa na si. Ọ ma dẹdẹ ekpẹ ne ọkpa na wẹ na wa rre na. Ma miẹn obọ ya rhie evbare. Ẹ, I te wẹ du rhie evbare ni te do viọ ọkpan. Ọkpan. Ya na rhie evbare. Ya kẹ, vbene u ya viẹ rre, ya wa ye, ọ ye rre evba. Ye wẹ ne u rhie evbare o. Ẹhẹn, ye de ne ima le vbe ota. Na le vbe ota. Iyan si rre ghi rre owa. Iyan rre owa. Iyan rre owa. Ẹ, ọgba nẹ. Wẹ a wa sẹ owa. Ọ rre odogbota, fi iyan ye rẹn, ne a ya dunmwu ima. Eke ne I mu ogi yi vbe owa, ogi ghi rrọọ. Ogi wa rrọọ. Ẹ, u wa lo wan vbe ogi yọ. Ma. Ẹ, ogi vbe ma. Ẹ, la ema ni nua dun, gie akpọlọ kherhe ne ọ gba wẹ yabọ. Iran ye. Uwẹ ovbi ọmọ wẹ ghẹ akugbe ukulọ yi nọ. Iye, iye, iye. Ọ ma, iye wa do viọ ọkpa rre o. Ẹhẹn, afian ma rre evba. Ọ ma ye. Ya viọ rre. Ya zẹ kpẹ. Amen. Ewẹ ni do rhie nene evbare ghẹ a ma rre nẹ. Baby. I love you. Oh, yeah. You see? How far? Okay. Ijore nẹ, e doctor na do check mwẹ. Ọ wẹ malaria nọ. Malaria. Ọ ma ebi ukhu mwẹ. Ebi ukhu mwẹ, ọ wẹ kpo. Ọmọ, u gha rhie vbe nẹ, u yọ na, make una relax. Huh? Yeah. Cool. Ọ rhie vbe nẹ, u yọ, relax. Yo wa. Ọmọ nẹ, cool. Cool. Kugbe wa ghi. Ghe emwi ne ọ wa sunu nẹ, vbene ọ ya vulo mwẹ, ko, o gele mu mwẹ. O mu mwẹ. A miẹn wẹ, egbe mẹ blame. Vbọ khin emwi mwẹ? Mẹ kpa rẹn wẹ, erriọ mwẹ na kha ye. Iyo ne imẹ mu rre na ke otọ ni nẹ, ne ima gbe ya rre obo. Ne I try. Ghi ma gba ye? Ghi ma gbe, ọ bu ẹre wẹ owẹ ghi ma gbe. Ne ọ ya la ẹvbo ebo a dee, ejo ẹghẹ ẹvbo koko ne ọ sia ye owa. Ne irẹn ye khian biẹ ya kha wẹ, erha irẹn ru ẹmwẹ ọnrẹn, irẹn ma na rhie ẹre, isẹkẹn iran rhie uko rrọọ. Ne ọ ya la ẹvbo ebo a dee, ọ ma he tie ẹdẹ ọkpa mwẹ. Wẹ, ọ ma tie. Vbọ ya tie? Eya. Sokpan ọkpa nọ, I ma gbe gha tie imẹ. I gha nọ ẹn wẹ, e Joy, I ya ye vbe ẹmwẹ, wẹ e ye yẹn wa ẹmwẹ ẹghẹ ọma, egbe rran. Unu ọ ye, unu ọ ye. Egbe wẹ mẹ, vbe Joy tie imẹ, a kha imẹ wẹ, ne irẹn gu ẹmwẹ ne hia nọ mwẹ na. Imẹ kue emwi ma gbe nọ la ẹvbo ebo. Ọ vbe ya na ba kie otọ gbo. Iye, ọkhan na ma wo na sẹ o. Obẹghe ẹre. Ai, ọkhan na do fi ima. Ọ ma, orinmwẹ, uwẹ sẹ u na do khama, ima vbe rẹn gia ye. Irẹn vbe gha o. I wẹ irẹn vbe gha o. Go wẹ guan ghi ma gbe. Iye mẹ. Rhunmwuda wẹ, ehọ ne ọ họn ẹmwẹ ẹvbo na. Ẹ ma. Ẹhẹn. Ẹ ma. Ne ọ ma tie ẹbọ ọtẹn uki vbe ọsẹ. Ẹ ma, iye. Wẹ guan, vbene ọ khama mwẹ ban. Ẹ ma wẹ da wa guan fo fo, vbọ ni do khama mwẹ, do a nọ ta. Mẹ i gu ẹmwẹ ni. Vbọ ere a wẹ gbe wa tie wẹ gbe ni te ne gbe ma. Dẹ wẹ bo vbe si mwẹ o. Ọ khama na. Ah, I ma do ghe na wẹ, wa ghe vbene vbe ya ye na wẹ. Okẹ ni ye mwẹ na wẹ. O wẹ nọ, wẹ guan. I họn wẹ sẹ. Wo wẹ guan. I gha tie ẹre. Ah, ọmọ na miẹn wa miẹn. Uwa. Ọna ma vbe. Ọmọ na miẹn wa miẹn. Do mi, wẹ mẹ do mi. Ọrọ wa nu rhie vba, wẹ, wa fo vbe do mi, do mi. Iye mi. Ah. Ni. Ẹko vbe zọlọ zọlọ mwẹ ya fo vba. Kulọ yi. Arudọ nọ na wẹ na wa dee. Eva viọ. Eva ka viọ, imẹ ghẹ ba na, ya ke wẹ ne rhie head ba ya, ko yọ ni, 'cause head da wẹ gbe. O wa ta nẹ. Iyọ nọ wo kan. Ah, ọna ma ke winna ma gbe ni ka nọ yi. Vbene ima gbe wẹ ẹmwẹ ọmọ Mose. I ka tẹ mwẹ na. I na wẹ zẹ ne iran wẹ iran fian gberra, gberra ni vbe ẹmwẹ ne iran ta vbe emwa ne iran wa fian zẹ okhuo ẹre gberra nẹ. Ọnii ọ fo. Ighẹ vbene iran i gba promise ne iran i ta mwa na, ẹ ghi vbe erriọ ghi wẹ vbe iran fian zẹ okhuo ẹre nẹ. Ọ ma ya tie. Erha mẹ gia wa rrọọ, ọmọ rre sisi rrọọ. Viẹ ba, u ma sẹ na viẹ ba na. Ọ wẹ Osanobua ne ọ rhie ọmọ rre. Ọ sẹ ẹghẹ ne Osanobua rhie ọmọ rre. Osanobua ye a rhie rre. At his own time. Ye a rhie rre. Emwi a wa gbọn ẹre, emwi a wa gbọn ẹre, emwi a wa gbọn ẹre, emwi a wa gbọn ẹre. It's okay, it's okay. I need a baby. Baby, I need a baby. It's okay, it's okay. Baby will come, okay? Okay? It's okay, it's okay. It's okay, it's okay. Stop crying. Stop crying. Osanobua, Osanobua, ya ọmọ wẹ mwẹ. Osanobua, ya ọmọ wẹ mwẹ. Gie ọmọ vbe gie owa. It's okay. Baby will come. Gie ọmọ vbe gie owa na, Osanobua. Osanobua, la okhuo. Joy. Ma ye. Ah, vbene a khuọnmwi uyinmwẹ ne uwẹ yin na. Ah, Joy. Deghẹ I re akugbe ne ọ ghi bu imẹ iran dee do khama mwẹ wẹẹ, ighẹ emwi ne ọ sunu. Ighẹ I ma gbe ghẹ tie wẹ ne ọ ya la ẹvbo ebo. U ma vbe sẹtin vbe tie mwẹ ne u khama mwẹ wẹẹ, iye, ighẹ emwi ne ọ sunu, I rẹn emwi ma gbe. Iye, iye mwẹ. Ẹgui, I ma tie wẹ ne I ya kpokpo wẹ orhiọn. Ọ sẹ I ma na tama wẹ. Iye mwẹ, ọ na kpokpo ọmwa orhiọn vbe mwẹ. Ọ na dia kpokpo ọmwa orhiọn, wa khama mwẹ. Wa khama tie mwẹ, khama mwẹ kẹghẹ a dee, vbene a khian ẹre. Ọ i si egbe ọnii rre, ọ na miẹn kẹghẹ a dee, okhuo ne ọ wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ne ọ ya la ẹvbo ebo, ọ ma tie ẹre vbe uviẹn. Ẹrriọ yan. Rhunmwuda, ẹghẹ kẹghẹ ne ọ rhirhi ya tie mwẹ, ọ na wa call mwẹ, wẹ ọ ka nẹ ẹmwẹ ọnrẹn. I wẹ gbe iwurro owa, I wẹ gbe erhan wẹ ghẹ, I vbe họn ẹmwẹ wẹ. Mẹ ma rẹn wẹ, ẹ tie obọ wẹ vbe edian na ghẹ, ẹ call wẹ vbe phone ne ọ ya kpa. Ah, ọnii emwi ne ọ gba hiehie, ọ wa mu imẹ vbe irọn. Ah, wa tie mwẹ emwi mwẹ, ọna emwi na khu ye ẹko. Ah, ovbi mwẹ, ọkpa ne I khian tama wẹ, wẹ, ẹgia fian ma fian, I ma gbe ne ovbi mwẹ, ọ wa ye wẹ mwẹ wẹ sa yọ. Rhunmwuda vbene irẹn ya ta ẹmwẹ wẹ, wa call mẹ, egbe wẹ mẹ na wẹ, ẹ call wẹ. Uan, na wo wo mwẹ, u mu orhiọn ye ekọkpa. Ọ ye wẹ mwẹ wẹ, uan, mẹ vbe ta nẹ vbe yan dandan na ka sẹrriọ wẹ, ọkpa vbe usun ẹgbẹ na, ẹ u wẹ i khin. U khian dia rọnmwẹ ovbi mwẹ, ovbi mwẹ a dia vbe rhie wẹ vbe ne ọ ma. Ya yu ẹmwẹ ne I khare. Fa mwẹ gbe ua, ọnii vbe si ẹre uwẹ na ru vberriọ na. Ẹgia fian ma fian. Ma rẹn, ovbi mwẹ ye wẹ mwẹ. Ọnọna emwi kẹkan wa nọ. Ma rẹn. Kọ mwẹ. Kọ. Ya ye urhie evbare ne ọ ke a dee. Ẹo, ya sẹ owa rrie evbare. Ọ wa sẹ owa rrie evbare na. Wa rrie owa vbe edian ya le evbare nuẹn, evbare rre owa. Ha? Enu ima i gba rrie, ima vbe kugbe ọkpa ghi rre owa. Ha? Iran ye. Ọ ya ye u khama emwi do wẹ, Ogian, wa miẹn iran vbe owa. Ah, ọni mudia khẹ nẹ. Ah, wẹ wa khian khian khian. Ah, ẹkọ kpa ma vbe wẹ yi. Wẹ ghẹ nẹ dọtọ wẹ ne ima do iwe check up. I wa mianmian. Cause of my appointment ni wa rrie. Ọni nọ wẹ, ẹ nene hospital, ọ wẹ mu egbe. Na wẹ de gui la, a si ẹghẹ dọ vbe. Na wẹ de gui. Wa mẹ appointment ni wa rrie, ma i wa mianmian ẹghẹ gui. Aye. Ọtuẹn ọ si call wa nẹ. Ẹ, call ima nẹ nia. Wa rẹn wẹ nẹ. Ma rẹn wẹ nẹ. Okay. Ọ bọ ma. Gbere. Ọsa wẹ sẹ. Ọ ma later na. Mẹ ọkpa i vbe rrie hospital na na. Ọ ma na. Wa si kẹ do vbe wọn. Ẹ do vbe. Ẹ ga si kẹ do vbe. Ọ ma na. Later. Ya zẹ. All right. Ẹ do vbe, ọni ma vbe khian next week na or next 2 weeks. Appointment, appointment all the time. Ah. Owa na, ọ wẹ ghi nọ. Iran wa, vbene ọ ya tie mwẹ wẹ, iran ni surprise wẹ. Erha wa rhie nene igho kẹ vbe obọ gu mi ye, ọ de ọmwa kan to ugbẹdu, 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 igho, igho na gbe, gbe. Afianma na fi. Ota ni mẹ ma rre evba owa ni, ẹ ma wẹ gha do obọ. Ne I na wẹ I rri evbare ni. Ne I wa la re, I na wẹ a khama epa rre ghẹ agent ne ọ rre uwu ẹvbo dọ. I na wẹ gualọ gualọ. Oye, ọghọghọ kpọnkpọ wa rrọọ, iran na wa bọe. Ọ na do ma mwẹ, ma wẹ wa vẹ igho ne brother rhie rre, ọ gbae, ẹ na wa sa yọ. Ebe vbe ya fẹ ru wa wa. Ẹ na wẹ, mẹ i khama window na, wẹ ne I ya ma ye. Ọ wa khian wọ. Ọ wa khian. Iye mwẹ. Mẹ wa, ọ wa khian. Ọtẹn, tenant ne ọ rre obọ ni, ne ọ rre odieke odọ. Ọnii ọkpa vbe ọ wẹ na ye rhie ẹghẹ ni ẹsẹ ọgba. Ẹ na, avbe bed o, aga ni ya fẹfẹ mẹ dẹ lọghọ ọgbọ ye nene uwa rẹ. Ọ wa ni mẹ khian do aye na khin vbe. Ya, ma wa gbe. Ewu. Ya sẹ, avbe ta. Ọ wa ma vbe nian. Ọ wẹ iran rere. Ọ wẹ iran rere, ni ta ni ya rre. Ai do, Ọna i hu. Okay, eni ọ ma pack na. Ẹ o, ma gbẹni ka lo. Ma gbẹni ka lo imẹ. Ọ rhie mwẹ ye rọre. Ọ rhie mwẹ ye rọre. Ọ wẹ ne ma kpa ye rọre. Ẹ o, ma gbẹni ka mi nẹ, wẹ sẹ o. Ọ wẹ landlord wa ni ma ye ni. Ọ wẹ ke pack, ọ wẹ ni rhie 100,000 naira. Ẹ o, mama o. Ye, ye, ye. Ya, unu wẹ. Ọrẹrẹ na. Unu wẹ, unu wẹ kẹ wẹ sweep palace ya ye gbẹ. Ẹ ma ta. Igi. Ẹ ma ma ira ye. Oko. Iji. Wa wa wa. Wa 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 wa. Iya ye wa wa. Ẹ ma ta. No, ime. Baby. Yeah. Guess what? Good news upon good news. Wa like ọnii vbọ. But wẹ na wẹ ne mẹ guess ni, wẹ mẹ ma vbe guess na. Guess jọ. Emwi ne ọ khin khama mwẹ. Ọmọ, tama wẹ. Ke ẹdẹ mwẹ a dee, ọ mwẹ vbene egbe ya ru mwẹ, ne evba sẹ evba ọ ye vbene I khian bi. I do ghẹ na wẹ emwi ya tama okpia. I na rrie hospital ba. I sẹ hospital, doctor check ẹre. Osa wẹ sẹ o. I? Ọ wẹ ya wa. Ẹ ti wẹ a call mẹ vbe phone wẹ ni le evba kẹ wẹ. Ọnise, u kalẹ a, u kalẹ, ghẹ ẹvbo ọnii ọkpa. Ọtẹn mwẹ ghẹ Imagbe. Ọ na le eke, ọ na rhie igho na kugbe, wẹ ne ọ ya do owa ni ye mwẹ. My love, u gha miẹn owa. Wa miẹn owa vbene ọ mose ẹe. Hey! Owa ni, ẹvbo ebo ẹre nọ. I ka wa ta wẹ ya ni a wa la ẹvbo ebo, ọ make. Ẹvbo ebo. Wa miẹn owa vbene ọ mose ẹe, my love. Osa wẹ sẹ o, Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. Double happiness. Imẹ ọ sunu na, u mwẹ ya rrie ẹvbo yọ. Wa ni mu ẹ ladian, ma ya rrie. Ọma. Bye now, eh? I need ẹ. I do. I need ẹ. I'm waiting. Gẹgẹ. Osamwẹsi at last. Osanobua mọ ru. Hello. Ẹhẹn, Gary, mẹ wa khama wẹ. Ọna ọ khian gha the first and the last. I gha degbe tie ruẹ ẹdẹ ọvbehe, I na gu uwẹ guan kpa vbe egbakẹ ruẹ ghe Joy. Emwi ne ọ khọn wẹ ru mwẹ. Rhunmwuda wẹ, uyinmwẹ ne uwẹ yin da, wẹ danmwehọ, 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 imẹ de card mẹ ya call wẹ, wa khian tẹ mwẹ ma, rhunmwuda, u ka biẹ de card wẹ ne u ya call mẹ. Ẹ ne uwa khama wẹ ne I listen. Wẹ sẹ egbe nọ ye vberriọ. Emwi wẹ unu wẹ okhuo ni ye na. Ẹ ma, iyeke vbe hia fẹẹrẹ ne ọ ru unu ẹvbo rre dian. Rhunmwuda unu wẹ wẹ vbe ya khẹ mẹ wẹ, erriọ Joy rhie 10,000 guẹ, erriọ vbe rhie 5,000 guẹ, vbe igho ne ọ vbe si koko vbe toro mẹ. U i wa la ẹvbo ebo nẹ nian, u na wa ye wẹ, u na ye ọre osiẹn ẹse ne hia fẹẹrẹ ne ọ khuo rhie unu. Wẹ de ne ọ si ẹmwẹ na take personal. Vbọzẹ ne I khian na take personal, rhunmwuda wẹ ọmwa ne rere gba na imẹ khin, akugbe ne imẹ khin ni, a wa wua. Ọmwa i sẹtin si amẹ a wẹ emwi ne ọ ma kẹke, ne imẹ wa viọ obọ gua, ne iran khama ọ ma kan mwẹ, a wua. Ọ zuọ ọkpa ta wẹ, ihu iran gbe, vbene ọ na miẹn mwẹ wẹ, eke ne ọ na gbe ihu ẹre, evba na na vbe gbe irẹn. Ne ọ ma sẹ egbe vbe ẹdẹ na, sẹ egbe vbe akhuẹ. Wẹ ne I khama ruẹ. Yes, ọ họn mwẹ za oyọ, ọ si igho mwẹ ya the card. I wẹ ne I wa gbe uyi nuẹn wẹ, wẹ a vbe egbe ruẹn mẹ te vbe Joy ma wẹ vbe phone na ẹdẹ ọvbehe, emwi ne ọ khọn vbe ru mwẹ. Uwa, I ma gbe wẹ tua gbe. Wẹ mẹ arrogant, ma blame wẹ, ma blame wẹ wọn. A ye ko ya wo wa, wa ye ẹvbo ebo ni rhie wẹ dọkpa wa vbe rre. Wa gha zi ba ye otọ nẹ, wa na rhie ikhuo, wa na gbe ke ikhuo ye otọ nẹ, wa lele ẹvbo ebo, wa gha gbọn fo nẹ. 10 years not forever. Wa rre ugbẹn na, ọ sẹ wa na do a miẹn eso wẹ, wa i ke ẹvbo ebo rre, I gu wẹ guan zẹ vbe ọtẹn mwẹ khin, u danmwehọ. Ọ sẹ wa i sua na ke ẹvbo ebo rre, okhọ du wa ru ye otọ 20 years ago, wa ghọghọ fo nẹ. A họn ye wẹ erriọ agbo si wa fẹ wẹ, erriọ agbo kpo iwa ru, erriọ agbo gọ iwa ru vbe club. Ẹwẹ, I ya vbe wa ta na, a bẹ wẹ ne u ru ye otọ na. Wẹ, a wa gua, okhọ ne uwẹ ru ye otọ na, vbene u na ru ya rhie gbẹ kie ọvbokhan okhuo na. Ẹ i ye mọ biẹ kẹ. Di i ye mọ biẹ boyfriend ọghe wẹ mwẹ a? Ẹvbo na ghi gua ẹvbo rre. Hello? Abẹ ima do fian kọ imẹ rọ. Dobọ ẹrọ. Ẹ rẹ wẹ. Joy, te si mi sẹ lenu ẹ. Ọna ẹ 40 minutes. Ma, ma. Iye, ọse vbe mwẹ, iye, ọna ne uwẹ na wa biẹ na, imẹ ghọghọ ye. Vbọ khin? Iyẹn ne ọ ma i sobọ a? Uwa wa vbe mẹ. U ki gberra wẹ. Eo, Osanobua wẹ sẹ, ọ gba. Ọ gba vbe mẹ. Ọ gba mẹ. Ọ gba. Eo, sa wẹ sẹ o. Iwo sẹ ore a. Gogo. Sister Bukia. Egbe wo? Sister. Joy. Evba i gani? Ọma, la ka khian ne ma, ọ sẹ ẹghẹ ne uwa ya sa vbe evba ni rre ya tie wẹ. Ma wo imẹ guan ma. Mose kọ. Wo khian. Kọ mẹ. Mose, mẹ. Ọvbokhan nọ yere wa. Sister Joy yere wa na. He, Osanobua. Wẹ ya ẹre emwa na? Eh? Wẹ zẹ orhiọn ne ọ khian. Zẹ orhiọn ne u gia khian ye. Ọtẹn ni nian ne ọ ya kpa, ẹ i tọ tie ẹre fo, ẹ i tọ rhie igho gie. Wẹ ghe ọmwa ne u gie vbene ọ ye, ẹ i nu ẹgie ẹmwẹ. Iye mwẹ ne ọ wa ye. Ọ i sẹlẹ kẹ. Ọ ma khọnmwa na wa rre ẹvbo ebo. Ukun ukun, egbe egbe, eto eto. Mose. Te ẹ, wẹ Mose. Ọvbokhan na, ọ ma mẹ egbe. I sẹtin sẹ ọvbokhan na vberriọ ni. Ne evba sẹ evba, I khama ẹghẹ ye ẹghẹ ya wẹẹ, I ma gbe gha tie ọna call, ighe ọ nẹ mwẹ ẹghẹ ye ẹghẹ ya. Ọ nẹ mwẹ ẹghẹ ya ghe, ọ khian ya live ya ye. Ẹghẹ ya sẹ, Osanobua, ọ si iran efa kuku gbe. Ai, ta vberriọ, ijọmọ khin. Ijọmọ ọ khin. Vbene imẹ ye, okpia danmwẹ danmwẹ. Yeye. Agbọn hia ma ọkpa. Wẹ tọ na ni sẹ vberriọ ni. Ah. Ọ ya kpa vbe mẹ, ọkhan ni ọ ma mẹ egbe, ma miẹn ọrọre yan, ọ wẹ irẹn levba nẹ nian, na do rhie evbare. A khian ghi wẹ mẹ, wẹ ne ọ mu okhuo ọkpa ni mẹ, u rre owa ọdọ nẹ, wẹ ọmọ ọdọ nẹ. A khian ghi a wọ ni mẹ. Ha, ọ vbe vbene imẹ ye nọ, kẹdẹ ra ghi kpa nẹ. Agbọn ya gualọ mwa. Agbọn ya ọkpa. Vbene agbọn ya ọkpa. Iwẹ khọ, ọ live vbene ọ khọn ẹn. I ka ukọ le evbare na yan, ne ọ tobọ khian rrie nọ re. Iye, ne ọ wu ẹkhọ. I wu ẹkhọ. I ma wẹ ye evbare. Sokpan ọkpa nọ, elukọ ghe. Elukọ ghe ọ gbe gbe, ọ gbe, ekhọe ẹre ọ ya wẹ. Imẹ na, uwẹ ne ovbi mẹ, vbe owa ne ima ye. So, ukpọn rẹrẹ, I rhie igho nẹ ne ọ ya dẹ ukpọn. Ukpọn ne ọ dẹ, I miẹn rhọkpa vbe ẹkun ẹn. I sẹ ta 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 na ẹwẹ. So let her live the way she likes. Ọ ma do kha vberriọ. See, ọkpa nọ. Okiekie a ye rhogbe dọnmwẹ owa ye. Ovbi mẹ, Osanobua wẹ, I ma gbele ka vbe ovbi iyuẹ gha rre. Ọnii erhunmwu ẹdẹdẹgbe. I ma gbele ovbi mẹ gha rre, ọ gha dọlọ yi. Rhunmwuda, uwa vbe do ghẹ, ọ kha na gha mu egbe gbe, ikpia ọvbehe a vbe a ghẹ. Ma miẹn vbene ọ wa ye na, ọ ye mẹ vberriọ. Na wẹ, ne, ma miẹn vbene ọ mu sẹ ye sọkpọsọkpọ, ne ẹ do a ye okpia ọvbehe. Ne iran vbe do miẹn wẹ, te iran vbe do miẹn ovbi mwẹ. Ah. Iran nẹ ye, iran te mu ẹmwẹ ye uwẹ. Ọghọ nuẹn vbe mwẹ, ọ da fọn vbe yan. Ẹrọwa. Ẹ, baba wẹ sẹ Osagbe vbe orhu eyẹ, I do mu eyẹ. Iran te wẹ ya wa bi viva. Ovbi mwẹ. I ke sẹ ye. Ovbi mwẹ. I ke sẹ ye. Ghe, I wẹ ne I khama wẹ. Wa ghi sẹ uwa, ọdafẹn wẹ ghẹ die owa ya. Wa wa ghe ne ọ ma sẹtin, ẹwẹ ne ọ wegbe. Ẹwẹ ne ọ wegbe. Wa ghe ukpọn ke ukpọn na, ọ kia vbe emwi ne ọ kpan na kpe ne ọ wẹ wa bu gbe tie mwẹ. Mẹ vbe iyuẹ gha do guẹ wẹ. Iye u sister. Isẹ. Ke stop ọmọ. Ẹ ta vberriọ. Ke stop ọmọdé nọ sẹ. Ọmọ nọ. Iye wa mẹ ti wẹ. Eye nọ de na. Oh, grandma. Grandmother. Grandmother. Hey. Wẹ ọ mobọ sunu da mwẹ na? Ọ sunu da oghian mwẹ na? Ẹbọ iran na lo mẹ ra? Ẹbọ iran ya gbalọ imẹ ye emwa? De ẹzuọ ne u lọghe imẹ na ẹre? Ha? Okpia ne ọ wẹ irẹn wẹ mẹ, ọ wa kpa rrie ẹvbo ebo vbe unu ukpo ne ọ khin. Ẹ i vbe tie mwẹ vbe phone. Okhian mwẹ. Do i vbe mianmian ne ọ ba mwẹ. Ẹ nene ne iye ne ọ mobọ gie wẹ ne ọ tuọ mwẹ, ẹghẹ ne ọ rhirhi ya kọ, ọ ghi tama iye wẹ ne ọ tuọ mwẹ. Ẹ vbe tama nene, tama iye nian wẹ, iye rhie nọmba ọse mwẹ mẹ, de te ọ ghi mianmian nọmba mwẹ. Rhunmwuda egbe na ya wa wuọ mwẹ. Imẹ ne oghian mwẹ ghi ye vbọ, oghian mwẹ ye. I ma ho ọmwa ne ọ si ẹre ẹvbo ebo, iye mitanmitan. I ya ye ebo iran na lo mẹ. Osanobua mwẹ, ọkọ, a vbe ogiege mwẹ ọkpa o. Ẹzuọ na khin. Dazi lahọ, a wo wo. Ọna international number, a i rẹn vbe ẹvbo ebo yi. Let me pick it. Hello. Imagbe. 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 Hey. Vbe ọ ye ye mwẹ rre? Ah, Imagbe. Imagbe, u mwẹ gbe. U mwẹ gbe. Unu kpọ ne u ya kpa rrie ẹvbo ebo. U ma vbe zẹ vbe unu vbe call mwẹ. Unu ọghe iye ọkpa ẹre na họn ghe gate na tuọ mwẹ. Imagbe na ma nian. Ne I ghẹ gui, ọnii ne u khian tama mwẹ, ne I ghẹ gui Imagbe, u die owa. So Imagbe, ọ ghi sẹ ẹghẹ ne u ya die owa, ẹghẹ ne uwẹ do ya rẹn ghi mẹ exist, ẹghẹ ne uwẹ do ya rẹn ghẹ ọ khẹke ne I call okhuo ni rhie ye owa. Ẹ Imagbe. Ọ wa ma, uwẹ ẹse, ẹse khian kpọnmwẹ wẹ wọn. Idobọ erha, ma ya ma. Ọ ma, I khẹ wẹ, I khẹ wẹ o. Imagbe, ọ ghi sẹ ẹghẹ ne u ya die owa na do call mwẹ. Ẹ mwẹ wẹ. Iye, ghe mẹ ghẹ owu a gu mwẹ guan. Amen. Ovbi iye uwẹ, Imagbe ni ka, ọ call mwẹ. Ọ khama mwẹ wẹẹ, ẹ ghi rre egbe ye ivbi owa. Ovbi ọ khama mwẹ. Ọ wẹ I rre egbe ye ẹkẹ ẹvbo ebo nẹ. Na ghọghọ yi ni. I wa vbe ghọghọ nẹ, vbene ọ zẹ ẹmwẹ obọ ya wẹ, rẹn khian, I wẹ ne I vbe sẹ edian. Rhunmwuda wẹ ma i na vbe emwa eso ne ọ ye ẹvbo ebo. Erha iran ma wu nẹ, a i ye iran ma wu nẹ, iran i zẹ oghian. Wa tie vbe telephone wẹ, wẹ vbe sẹ edian ghe, ọ ghe ebe rrọọ, ọ wa ghi ye ẹdẹ otọ tẹ. Tẹ. Ọ miẹn ebe ni. Ọ miẹn ebe, ẹ, oghe mwẹ. Abẹghe Imagbe, ọ ni ye ma wọ. Ọ i wa tama mwẹ. Imẹ ghi ghọghọ. Vbene imẹ ghe, vbene ọ ya yan yan. Ọ ye mwẹ wẹ, ọ keke ma ya fi ẹdẹ a, ikpẹdẹ 5 wa rre. Vbene ọ ya ta, I te a zọlọ ebe, I te ni zọlọ ọta ni nọ wẹ, uwẹ ghi wa, dẹ, ọ ghe, ọ wẹ ne irẹn worry, ọ wẹ irẹn ta nẹ ghi iran rre. Ma expect irẹn anytime. Okpu wẹn nọ. Imẹ. Okpu wẹn nọ kẹ. Dọ wa vbe rre baba na, ọ miẹn wa dia. Ai, kakabọ. Uwa na ma wa fo, ọ ghe vbe ni lọ dẹlẹ emwi yi. Eya rre. Àwọn àgbà ma. Ọ wa vbe rre vbe na zẹ, ba gbe wa ma do wa vbe wa, wa i tie mwẹ vbe. Kaka, vbọ zẹ. Kako kako ne ya ye de do, do. Ẹ uwẹ ya ka nẹ wọn. Wọ́n ka nẹ wọn. Imagbe. Imẹ. Baba, ine vbe ma o. Saba lọ yi yare ya. Imagbe ni ka lo ire. Ọ wa kẹ wẹ ibo rre ghe mwẹ ghe wẹ. Mẹ ria wẹ dẹ. Ọ wa rre wa fi like five carton mẹ, if you na be gas mẹ vbe. Wẹ wọ ni sẹ. Ni abi na ya gba o wa na. Ẹ o re. A wa dẹ ni ya. Ẹ ye, wa lẹ rọ gẹ, ma ya khọ. Ẹ o re. Ọdọ nọ. Ni mẹ ko mọ dia ni ghe. Ẹ, a mi ọsẹ mẹ ko sọmọ tuọ, pa dia vbe gọ wa. La vbe fẹ ko. 10%, a kha na ye. La vbe fẹ ko. Ito fẹ nọ. Ẹsẹ kpẹ ghi nọ. Imagbe ni ka ọ ne ovbi mwẹ, Osa ne u gie yi ya rere, ọmọ ne ọ do ya mwẹ khin mwẹ wan, ọmọ ne ọ kpe mwẹ wan vbe owa ni, a te yi mẹ, ne ọ gha rre egbe owa vberriọ. Ala imẹ wẹ. I ta ẹre na wẹ, ya kẹ wẹ vbe rre ẹtin mianmian. Okpia khin. Ya ye emwi ya ni wẹ ne uwa ru follow up. Amare nẹ. Oye, pẹrẹpẹrẹ ni rre. Oye. Ọmwa ne imẹ a ka obọ wa kpọnmọ bẹghe ọtẹn mwẹ na, ọga khin, uwa ya ka obọ. Imẹ i ta ẹre na wẹ, vbene I rre na, anything by thing, ya wẹ ne I make sure wẹ dey like me. Ọ ya gbe, ọ ya gbe. Ako yo, ko yo. Ko yo. Yo, awa bu. Ko. Wa ya, wa yi mose, mose. Mo ise, I wa rre, a ma i fi gbe. Erriọ nọ. Tata ya mi ni wa ti wa. Erriọ nọ. Wa ma ye, ẹvbo ebo ya ye. Iye, ẹvbo ebo wa ma. Iye, ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo so, ọ ma wa easy o. But ọmwa ne ọ gha wẹ ẹvbo ebo ma ye, ọmwa ni ọ to ri. A i miẹn na ya gie ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo, evba ne Osanobua na wa ẹwẹ. Ọ ghi zẹ, ọ ghi zẹ winna, ọ ghi zẹ yi. Osanobua zẹ winna. Avbe Africa na, iwinna Osanobua gha ye vbọ. Odọ ni irẹn na ya ẹwẹ. Iwinna ni irẹn wa ro vbe dian, odọ ni irẹn na ya win champion. Iye, wa sẹ ẹvbo ebo. Emwi ya fi werriẹ nẹ ne iwinna. Emwi ya na gualọ vbe agbọn na, odọ ni ọ ye. Vbene emwi ya ni mẹ wa ta na na, ọtẹn mwẹ na, ọ ya experience, iye ẹvbo ebo ma gbe. Ah. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. I na wa ghi vbe te ivbe imẹ. Iye. A ghi vbe te ivbe imẹ nọ, ugbẹn sẹ, a ma, a ne ma ghi rhie ye uwọnmwẹ. Ọ ghi do ha rre egbe owa vbene iran vbe. Oh, iye, ọghe owa na nọ rrọọ, eh? Ọmwa ne ọ khẹke na ka bọ akpọnmwẹ, ọ tẹn mwẹ. Rhunmwuda, ẹghẹ ne imẹ na rre odọ, I khian do owa na. Avbe ọse mwẹ na wẹ, usọghọ ọtuẹn a do owa na, usọghọ ọdọ ne ya rre igho. I na wẹ igba ọtẹn mwẹ sẹ vberriọ, I na wẹ ọtẹn mwẹ igba ọmwa vberriọ. Okpia ọ khin, okpia nọ. Emwa ni bun vbe odọ ni, erriọ avbe ọtẹn iran gbe iran yọ. Ọ ma ye ekhue mu mwẹ. Okpia nọ. Wẹ hia, irẹn hia, wẹ vbe hia. Irẹn na ma ya hia, ma ya hia. Ẹdẹ ya kpita wẹ, ọ wẹ awọ bo wẹ sẹ vbe gbọmọ na, ọ wẹ te si mwẹ. Ọ bọ na wẹ, ọ wa bu irẹn kpọnmwẹ ọkhọnmwọ, ne ọ miẹn irẹn ukhunmwu. Adeghẹ ọkhọnmwọ ma miẹn irẹn ukhunmwu, egbe gha ra. Ọni o. Vbene a tian vbe iye uwẹ, a tian wẹ, wẹ ne ọ sẹtin vbe mu igho ni sẹ. Ẹ o, iye, mẹ nọ, emwa eso mwẹ ẹvbo ebo vbe odọ, ne ima emwi ne ọ ye iran kpa owa rre. Vbene ima na ye, ima emwi ne ọ ye ima kpa owa rre. Ima emwi ne ọ ye ima kpa owa rre. Akpe o. Enjoy, mọ ye gbe aro na o. Ẹ wa vbe na ghe wẹ stranger again. Ẹ kpe o. Wa ghe mu ko. Ẹ o ghe. Ẹ kpe o. Joy. Ọghomwẹ. Ya wa ka bọ wa yan. Rhunmwuda irẹn wẹ, I wa offend. Kevbe kevbe ne I do la ya tọ. A dobọ miẹn wẹ emwi hia ni ru, ẹ i te ba wa wẹ, bọghe bọghe sunu wẹ, a gualọ efan ọkpa vbe ya bọ. Irẹn wẹ ẹghẹ ne I na rre ẹvbo ebo, I ma na tie ruẹ nẹ. Ẹ i te ba wa wẹ. U ma vbe tie mwẹ dọkpa. U ma vbe tie mwẹ. Ọ ghi sẹ u ya die owa nẹ. Hello baby, I die owa. You need to understand. Ẹvbo ebo ma ye vbe Nigeria. Eh? Vbene ẹvbo ebo ye, a wa hustle. Eh? Wẹ a gha hustle ni, ugbẹn eso ẹ winna ọmwa na tie, ẹ winna ọnọ, ẹ ọnii a ye, ugbẹn eso na, I wa winna, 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 I winna nẹ mẹ vbe ẹdẹ. Ya gha close vbe ọkpa ya la vbe, ya gha la vbe, ya la vbe, ya la vbe. Ugbẹn eso na mẹ a vbe tie iye mwẹ vbe nẹ mẹ wẹ, I wa nẹ mẹ wẹ. Ọnii vbọ, u gha tie iye wa nẹ mẹ wẹ. Iye mẹ kha ọnii a? Iye ọ khẹke ne ọ tama mẹ ghe uwẹ nẹ mẹ a, ra wẹ ọ khẹke ne ọ call mwẹ direct. Uwẹ ne okhuo a mudia khẹ wẹ, u ma call mwẹ direct. Unu emwa mẹ na ghi rẹn ghe u tie o, u tie o, ọ ma vbe rhie. I ma wa wẹ wẹ ne I ya offend wẹ. Ka wẹ da mẹ. Lahọ. Da. Even ẹghẹ ne mẹ ya tie iye mẹ ni, ya vbe tie ya nẹ mẹ wẹ nẹ. Ọ vbe khama mwẹ. Ẹ ti wẹ maybe te I wa tota wẹ, I ma ọnii a tie wẹ. Just my kind of job. Eh? Ne evba sẹ evba, I guan na nian, I mu ẹkpo ẹvbo mu. Ma understand? I wa ta ẹre na wẹ, I only surprise wẹ, I only surprise wa ya rre, emwi hia ne I khare wẹ a ru, I do gele wẹ, vbene ọ ye na na, emwi hia ne imẹ tama wẹ wẹ a ru ẹre ni, ya do wẹ na, ya san wẹ ẹse, ọnii owo, ya san wẹ ẹse nẹ, e marriage, ya wa mu igho ye ọmwa unu, ya miẹn erha, ya miẹn iyuẹ, ya miẹn ẹgbẹe ruẹ ya, emwi ne ọ khẹke ne a ru, I wẹ. Ya ẹvbo wọ ni nẹ, wẹ gha promise wẹ emwi eso vbe ẹghẹ ni, emwi hia ne I promise ni, I wa mu egbe na nian ya wẹ ru. Lahọ. Ọ ma wẹ a wa ta ẹre. Wẹ i wẹ ne I ta na? Babe, try to understand me, eh? Mẹ miẹn ikhuo vbe ẹvbo ebo, imẹ sẹ ya re. Wa do ne iran nian. Ẹ o, iran rre ọmọ orhiọn. Wo wa yọn nọ gbe mẹ viẹ, wa yọn nọ gbe ọga. Without communication. Ẹ ti ba wa wẹ lahọ. Ọkaegbe atọkpẹ. Imagbe. Dọmọ awa. Imagbe the bad guy. Epa rere. The bad shooter. Okpẹ, miẹn. Dọmọ awa, dọmọ. Oluchi. Ah, rere. Imagbe. Dọmọ. Wẹ wa kpasi mẹ avbe rẹ. Ma mu ẹkhu sẹ Imagbe. Epa, imẹ wẹ ne imẹ vbe ya ghe vbene odọ ni vbe ye. Ẹ wa ta. Ẹ ya ghe ghe. Imagbe, you are not Italo. Epa, ehe. You not become Italo. No. Oluchi. Wẹ vbene condition ghi ma gha ye. I na wẹ, ọ khẹke na vbe ghe plan B ghe. Yeah. E plan B ni ọ yi mẹ kpa ẹvbo na. It don't work now. Ọ work, ọ work, ọ work. Mi ma work ya. The bad shooter. Dọmọ, dọmọ. Okpia ẹkpẹ. Wa tọ kpẹ. Epa wẹn gọ ma. Ẹvbo ebo o. Ẹvbo ebo wa ma. Awa rre otọ ọdọ ni. Mọ rọ. Ya yo vọ wẹ rọ re nia. Epa ẹro, e ta gbe ebo miẹn ọkọ. Ugbẹn sọsẹ epa gbe ebo miẹn ọkọ, no da wa gbe ebo miẹn ọkọ, vbe a mu yi. Okay, ma gbe. A wa gbe ebo miẹn igho. Wa tama vbe ya. Uwẹ rre dia sẹ, wẹ si amẹ gbe emwa ni gbe. Ẹhẹn, a ma wẹ. A ma mẹ ebo do fẹfẹ. Ẹ, wẹ baba. Noko wẹ do rre na. Amẹ ni oko wẹ rre. Igho nọ rọ a biọ rre. Ẹ, bẹ wẹ. Ne wẹ, the ba shooter. Epa wẹ vbene I rre na na. Na ọ khẹke ne I ka giẹgiẹ lo owa lẹga. Yes, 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 yes. Igho na, a fian ọkpọlọ. A ke lo ẹkẹrẹ. Na ni ka, avbe ni wan ni, ọ ni ka giẹgiẹ miẹn owa. Ya ke ma kpa ba na. Ya miẹn ọtẹn ye mwẹ. Ọ ka gbe ọghe iran ni. Ibẹghe. Ẹhẹn, ya miẹn. Ibẹghe. I na wẹ ne I ka do ka. Mẹ u ka. Ẹ wẹ wo te mẹ. No, o ke fugbe ko. Wo wa fẹ na mẹ mẹ. Epa ẹwẹ, emwi rhọkpa eso. Emwi rhọkpa eso. Ẹtọ wa kọnkọn gbe. Iwẹ ne u ka yọ na ya degbe yi nẹ. The bar shooter. Yọ ni degbe yi. Oluchi. Wa tọ fẹ. Oluchi. I ma da suẹn na o. Kabọ. Ẹhẹn. U te kpa mẹ, mẹ a rhie vbe uwẹ ya. Kabọ, kabọ. Ubi gagas na. Ire mi ba te so gu ẹsẹ. Gbaya. Yes na. Oluchi. Ire ba te so gu ẹ. Ima gbe wa tọ. Dọmọ. Ka ya yo, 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 yo. Dọmọ. Ehi ti bun gbe vbe ẹvbo na. Ma bẹghe ọfo. Ọfo dan fo ẹvbo na. Ọfo dan. Dọmọ ava. Basuẹta. Dọmọ. Yo te vbe. Dọmọ. Yo. Ima wẹ. Ire ma o. The bar shooter. Easy ah. Oluchi. Ewo, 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 ewo. A ye obo na. Ya, a ye wa rre otọ. Ọmọ ni mi kuma ebo ta, ewo ye ta rre otọ. A wa rre otọ. Ima bo de ja, ba gbe bo a. Gẹ. A ye, a bu nọ zuọ ghe, ọ ye khian, ọ ye khian, ọ ye khian. Ima ni kue ni wo do ma wẹ, Oluchi. Baba dọmọ. Ima gbe. Dọmọ sa. Wẹ na ghi na. Mẹ nọ baba. Ima ya yi. Epa mẹ nọ. Wẹ to gu wẹ wa na khin. Kabọ. Kabọ. Ah, ma gbe. Ekhọe wẹ gbe gbe. U te do kpa rrie ẹvbo ebo, mẹ rre ẹvbo na. U ma vbe khama mwẹ. Baba, wẹ ghẹ iran ni, ya Peter wẹ, a i tama ọmwa gha rre Italy. Ọ sẹ baba ghẹ ẹmwẹ mwẹ, I na wẹ a te vbe sẹ odọ nẹ ya vbe tie. Vbene uwẹ ghi sẹ odọ nẹ, ne u miẹn ghẹ ne uwẹ gbe odọ. Wẹ vbe mwẹ ne ọ bi mẹ. Baba, iwinna ima vbe odọ rẹn, ugbẹn eso ya wa kpa vbe owiẹ, I ke la owa ẹdẹ mu nẹ. Mẹ hia te do gha tie uwẹ vbe ogie asọn, ma ọnii do gha disturb uwẹ, ọ si ẹre. Ọ ma gie wa gbe short hand. Inu ukpo wẹ gbe vbe odọ. Inu ukpo ne uwa vbe gbe ni, iwinna ne uwẹ gha winna ni, ne uwa vbe miẹn vbọ, wẹ ke uwa rhie ye obọ zẹ. Baba, dọni nọ, u ma to ghe, ọ vbe khẹke, baba, wẹ wa dọ na yi. Wẹ wa dọ na yi. Inu ukpo a gbe zẹ. Dọ na yi. Ah, ma gbe agbọn ama wẹ. Isẹ. Ah, wa tọ, isẹ o. Wa kpẹ vbe agbọn na. Isẹ. Emwi ne u ya gualọ vbe otọ ẹvbo ebo, otọ otọ sọbọbọ nọ. Isẹ o. Wa gbe ebo miẹn ọkọ. Isẹ. Iwinna ne ọ ma sẹ, a rhie ọghe ebo gha ẹmwẹ ya rrie na. Isẹ, baba. Emwa ni bun ẹtin iwinna ni sẹ wẹ, wa gue ne ọ rrọọ ya isẹ. Isẹ o, isẹ, isẹ, isẹ. Ah, ah. Dọmọ. Ẹria, ekpa uwẹ. Eya, mẹ wẹ. Iyigui. Erha mwẹ okhe, mẹ ke a die emwa na, ọ wẹ wa ka ẹre na rhie ẹgbo vbe dia na wẹ ya rre ya wa rrie muẹn. Yes, sir. Dọmọ ava. Yes, sir. Dọmọ. Wàhálà. Iye. Emọ na biẹ ẹse. Emwi ne ọ ya mwẹ tie meeting na, vbene uwa ka obọ ku bu mwẹ kpọnmwẹ, ọtẹn mwẹ gha kugbe. Wa izẹ kpọnmwẹ kugbe vbọ na. Ẹ o, emwi ne ọ si ẹre, u mẹ wan nọ. De a kugbe, ẹvbo ebo na ye ye. De ẹwaẹn ne Osanobua rhie nẹ. Emwi hia ne ọ sunu na, ẹ gha sunu. Ugbẹn eso mẹ a vbe ghi rẹn, I ya ghẹ wẹ erha mwẹ ọ wa gba kugbe. Ẹ o ghe. Ẹ o ghe ye. Ẹ o ghe. Ghẹ iye, wẹ vbene imẹ ghi ghẹ ẹre, mẹ mwẹ ne ọ vbe yan ya re ẹtin san ẹse. Ghẹ ne imẹ ta na, ẹ wẹ ti rhunmwuda akugbe. Joy, vbe I na rre. Ya wa mu akugbe la ẹvbo ebo. I ke a vbene wa ya wọ ọghẹ, ne I ya wọ ọghọ vbe Joy. Eo! Ẹhẹn. Sẹ, ọni, ọghe passport ne ọ rrọọ, a rre suẹn process ẹre. Yes. Ẹhẹn. Honey, khama evbibiẹ wẹ ma rre do miẹn iran. Iye ọghe. Iye. Of course, ọni rhọkpa na, ọni rhunmwuda ọni mẹ na rre, ya ru passport uwa nẹ. Ẹ, ba ya mu kpa. Ẹ, ya, igho mẹ ka mu igho gu mẹ. Igho gu mẹ. Joy, vbọ wẹ? Vbọ ye uwẹ ya bi? Malaria. Ya, malaria wẹ, u ma vbe tama ọmwa rhọkpa vbe owa na. Iye, isia, isia, isia. Wẹ ya mu ẹre rrie hospital. No? Egbe ye te tọn. Egbe ye tọn. Ẹko. Wa vbe gha gbinna nẹ. Ẹ worry. A mu ẹre rrie hospital. Wẹ ghẹ, ọ vbe malaria na tọn, ẹ nọ ye, mosquito si ẹ. Mosquito wa ni lare, lare tọn. No? Ẹ worry. A ke emwa kpaba na, ma rrie hospital, a check you. Wẹ wa ni rre Nigeria ma na, ọ wa, iran gha sunu uwu egbe, ẹko. Wa vbe werriegbe bi. Kọ. Wa, emwi iran gha sunu vbe dia na, wa miẹn ukhu, wa vbe werriegbe. A i ka wẹ check up rre. Ọ wẹ ke a run a test. Before a ke a rhie ukhu. Ẹ nọ vbe, ya vbe ebe vbe iyoko wa gbe ye, but wa vbe mu, wa vbe kpẹ kua. Hospital. Kọ. Kọ. Wẹ sẹ ivbi mwẹ o, wẹ sẹ ivbi mwẹ, sẹ na. A i wẹ na do bu ẹdẹ na ya yọ vbe ra ivbi. A bu ọni, very important. Very important. Very important. Joy! Joy! So a harsh law ga okhe. Ẹ o, ashawo wẹ wa ni Joy. That's a prostitute wẹ. No, igbe a gha wẹ ni. Ah, man. Hey, Joy. Ah, you are a disappointment. A disgrace to wa ni. That's ipa rẹ wẹ mo ni ya hustle just to make life better for you. Una lele gbe arẹ jam. Joy, you were following men in Nigeria. Ni me also wẹ wẹ just to make life better for you. Una nye akhara ni dia. Any man you see, Joy, ne wa gu ẹguan na. Don't be no more kono. Joy, don't be no more kono. So you are pregnant. You are pregnant for another man. Ah, a disgrace to him. A disgrace to him. A disgrace. Iye. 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 Don't tell me that. Don't tell me that. Oh, iye, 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 iye. Ina so why no gu me agba we. You might monitor again. You might monitor again. Ana mu we. Obi ave na mo kone. Obi ave na mo kone, Joy. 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 Mama. Joy, mama. Yes. Yes. Joy. Wa wa inu wa ma no wa ra no na wa kam ye mo. Obi ave mo kone. If not, if your mother tie, I'll just kill you here. This man go wait to death. You better say it now. What's my mother say? Don't tell me that. Joy, Uran, what is? That will get her. Joy. Joy, emwi a yi ẹ. Kojọ. Obi winna. Joy. Sir. Ọ wẹ okhuo ne ọ mose wẹ. Ahọ ne ọ ghe wẹ ẹvbo ha. Baba, wẹ sẹ. Ah, ọtẹn mwẹ zẹ, ọ ma zẹ ọghe dọn. Ne ọ rre evba wẹ, emwi ne okpia miẹn vbe okhuo, ọ khọ wa khama wẹ okhuo ne ọ khian ya yin ẹre na khin. Ehia fẹ gbe ruẹ. Brother, wẹ sẹ, do khare. Emwi ọkpa ne ọ ghi di mẹ vbe ọna ẹgbẹ, a do miẹn vbe do keke wẹ, ọtẹn mwẹ ghi ma gbe, ọ ma i do mu ẹmwẹ ne ọ ta sẹ, ọ ma i rhie ruẹ ye owa. Ẹ wa do miẹn wẹ, wa do kpa vbe ẹgbẹ na rre, ẹgbẹ ọvbehe na ya rẹn ọdọ, ẹko khian rre nẹ. Ne Osanobua rhirhi ta, I vbe kue yọ. Erriọ nọ sa, a ma rẹn osa. Sokpan ọkpa nọ, a gha ghe vbene ẹdẹ a kha. Wọn? Brother, ọ ma dobọ rọ, ni sẹ wẹ ne uwẹ mu. Brother. Koyọ. Kọ, brother. First. Joy, emwi ne ọ ya mwẹ ya tie ruẹ la owa nẹ. I do bẹghe nẹ wẹ odẹ ne ọtẹn mwẹ mudia ye ọre ghi ma gbe. Ọ ma wẹ ẹmwẹ. Ẹ i gbe na ne ọ ya miẹn wẹ ọ gele kere nẹ ẹvbo ebo rre, eyan ne ọ yan do mu ẹsẹ. And ọ gha di mẹ, ọ gha do miẹn ugba vbe ẹgbẹ na rre. Iyeke ọnii na ghi zẹ ivbi na wẹ, I gha hia vbe kodẹkodẹ, ne I ya ru emwikemwi ne a ya miẹn wẹ uyi ọkpa vbe ẹgbẹ na, ọmwa ọkpa vbe rre. Mẹ khian ru na miẹn wẹ emwa do gha mudia wẹ ye oya nẹ gbe ima, ne ọ ya de vberriọ, ọ wẹ u khian dọghọ zuọ, a i vbe vbe ọghọ zuọ. Wẹ ne khama wẹ na? Brother, Ẹga fian ma, vbene emwi hia ya ma. Brother. Brother. Mudia nẹ, mudia nẹ, mudia. Brother, wa ru? Ẹ o, ẹ tian vbe rhọkpa. I mu wẹ okhuo ne imẹ wa ru ẹmwẹ ọnrẹn. Kevbe iye mwẹ vbe ru ẹmwẹ ọnrẹn, ẹgbẹ mwẹ ya ru ẹmwẹ. I ma khẹke ne u kpa vbe ẹgbẹ na. Joy, mudia nẹ, mudia, mudia, dagbo, dagbo, wa ni, wa wo no te ni. Brother, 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 ma wo. Brother, brother, stop, brother. Brother. Brother, stop. Joy, kunu kọ nọ mẹ. Ukwa. Dọla ma kọ nọ. Dọla ma kọ. Akugbe. Akugbe nọ. Akugbe, ma comot for which house? Akugbe, I don't have a problem with you. You understand? Afankulo. Yes, wait. I don't have a problem with you. When they are hammer, eh? I ma ghi gualọ wẹ vbe owa na. Akugbe, I don't need you in my house anymore. Owa mwẹ na. Okay, okay, let me tell you, let me tell you, ọgbe inheritance of any man. Our own property. He here to make you who you are today. So anything you really have in life, my brother, away from me there, no? You are try rubbish, you no try. You believe it. Wẹ nọ guan. Inheritance of any man. Ala wẹ na sa afọ. Ẹ mọ kẹkẹ nọ nya di. Wẹ nọ ma te ẹ legbe. Ẹ mọ kẹkẹ nọ nya inheritance. Wẹ te ẹ legbe tọrọ, wẹ nọ ẹ legbe. Di ma ẹ di yẹn, but inheritance. Wẹ ya di ye square legbe. My brother, no. Akugbe, let me tell you, eh. Ya dẹgbe mi owa na, I will gun you down. My brother, na ya mi me pa wa na for life, eh. I gi owa na, na 12 years, ma fẹ ni ya gi. I make sure u gi e ba gbẹgbẹ. Wọ lele mẹ. Mẹ. Akugbe, mẹ nọ fian ọsẹ ọ. Ẹ try mẹ. Mẹ nọ sa gbọdọ ma wẹ. Akugbe. Leave my house. Wẹ, oh. As wey me count money wey you bring take buy. Okay, money go dey. Wẹ, you no know, no, no. Akugbe. Ina so wa ẹ, wẹ, Akugbe. My brother, I say, I no go die for that woman. Nukue, nukue gbọ. Akugbe, you slept with my girl. Rubbish, you were telling me. Akugbe, Akugbe, Akugbe. You better leave this house. U ma kpa, eh? U ma kpa. U ma kpa. Yeah, I will arrest you. Akugbe. It's about time. Yes. Yeah, arrest you. Akugbe, I will arrest you. Well, yes. Osaba na gele sua wẹ ne u ya rhie police rre. I will make sure wẹ police ni ka gbe ogbe wan gualọ rre emwa na. Iran ke mu kpa because tenant wọ. You are here. Kugbe. Mẹ, Akugbe. Ya nẹ mẹ. Wa ba la dẹ street na re. Eni wẹ ya na wẹ vbe la re na. Wẹ anybody. Iran gele kha ghe wa ye vbe Africa. Who you be? Who you are? Iran gele kha ghe wa ye vbe Africa. Akugbe. Go to sleep. Ofẹn. Wa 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 bo ye wa. Undahin. Undahin. Ẹ worry. Dẹgbe la wa na, kugbe ki ye mwẹ sef, wa ma ro ẹwaẹn, the two of you will pack out of this house. Iye, dia vbe ro nẹ, brother mwẹ. Brother wẹ rre owa. Ọ vbe ma ghi vbe ye vbe dia. Ovbi iye mwẹ, ovbi mwẹ. Na ye vbe dia wẹ gbegbe. Emwi ni khin ye, imẹ guan. Ẹ, a nọ e Joy. Ovbi iye uwẹ gha kugbe. Ọ wẹ ẹmwẹ na khua mwẹ, a kugbe mu ẹko ne Joy. Ẹ? Uwẹ, ẹ i ma ye vbe dia. Oghọn gẹdẹgbẹ ma ye vbe owa na, oghọn. A kugbe mu ẹko ne Joy. Ba khian do na. Vbene I wa gu ẹguan ne Joy wa hama na kugbe. Hey! Dẹghe, ọna ẹni gha tama wẹ. Eh? Ọna ẹni gha tama wẹ. Ọtẹn mwẹ da wa la ẹvbo, na khama wẹ, egẹ na, ọ ye miẹn. Zọ rhie ne u gia khian. Ẹ ti ne u gia khẹ brother mwẹ, uwẹ rhu gbẹn. U ma kue, ghẹ nian. Ghẹ nian. Ọmọ te je nọ vbe mwẹ, ọmọ ni te yọ, te ọ ru iyobọ mẹ gbe. Ẹre u vbe ta ẹvbo ẹdẹ ne I khama. U ma nọkpa ye egbe na rre. Ne ọ i ye na nian, ọ ghi ma na nian. Eti eva. Okhuo rre otọ. Okhuo ne ọ rre otọ na, imẹ ne kherhe. Ẹ ne kherhe. Imẹ ke nian ke suẹn. Ai. Iye mwẹ. Uwa si ọmọ na, uwa rre otọ na ya. Uwa si ene na ye. Okẹria, ẹ wa nọ. I ma need any issue, I ma need emwi ne ọ tan gbe. I ho ne u gu mwẹ khama rẹn, owa mwẹ, I ho ne ọ si owa mwẹ rre. Rẹn vbe okhuo ni gha friend ghẹ, ne ọ ma rẹn egbe ne ọ rrọọ ni, igbiagia, a slug ni gha mu khian. Wẹ ne iran eva, iran fẹko rhie ẹghẹ mẹ vbe owa mwẹ. Do wa wẹ nọ, wẹ mọ wa. To be quiet. To be quiet. No, you are, ọ guan na. Ẹ o, ọ miẹn mwẹ fo nẹ na. Ọ na ye ma gbe la. Ẹmwẹ na, ọ ne ẹmwẹ ke wa kpa rrie London and England. Unu na kan ya ta. La, la, ọ ya ta, ya ta wa, ọ yọ khọ, ọ ma, ẹmwẹ kan le gbe, okun ẹmwẹ, ẹmwẹ kan le gbe la, mu fua mọ, ba ko ta, ọ ma. Epa. Ẹ ma yọ khọ, ẹ ta, ẹ no to gba. Epa, de emwi ọvbehe na khian ta mwa na na. De emwi ọvbehe na i ta, wẹ okhuo, ne imẹ gha ga yi, ọtẹn mwẹ na wa rran ro, ọ na i te ya lovbiẹ kẹ. Ọnii nọ wẹ akpawẹ okhuo ni ghi mu igho yọ uhunmwu nẹ, ọ sẹ ya i te do egbe oze vberriọ ni. Point of correction. Point of correction. Epa, epa, gue, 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 epa, gue, gue. Ni ma gue, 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 gue. Ọ gue, gue, e life wẹ, gue, gue, dẹnẹ na wẹ, u make it. I'm the one not planning life. Can you see? Then me ma gualọ te baba, baba, gu si ayo to. Wẹ a ti na obo na te wa. O wa ni ẹ, iya wẹ gbe wẹ, like, wa vbe da your answer, put fire upon and down. Ọ ka gbe ọdamwẹ nọ sa. Akugbe. Ẹhẹn, yẹn gha dẹ vbene nọ, wa tọ agbadọ nẹ mu otọ a. Ọpọ ne sọfa nọ ni sẹ mẹ nẹ wẹ, ne imẹ do a tie ẹbọ ne gbe ima wẹ, ima lo okhuo mu fua. Ẹ, nọ sunu ya sunu. Yeah, mistake gha nọ. Wẹ vbe kpa gẹ ya rre obọ, wẹ vbe koko ye wa dia. Epa, vbe imẹ a khama uwẹ vbe ẹghẹ ni na rre nẹ dọ. I ma khama wẹ wẹ, iwinna, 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 ẹ winna. Mẹ ti uwẹ a. Ma ti uwẹ a, mẹ gha ti uwẹ vbe a. Iwinna gha ye. Quiet. Ẹ o, even though we ma tie, imẹ khama wẹ nọ ya na ẹko a. Agba. I khama wẹ nọ ya na ẹko. At all. Ọ ka gbe, ọnọna emwi na ka vbe bu yi. I ma ho ni dẹgbe mẹ vbe owa mwẹ ni bọ. Ọ te emwi ne ọ ta na nia wẹ, ẹre irẹn ya ma mwẹ otọ ghe erha mwẹ. Yes, mẹ ọdiọn, mẹ ọ khẹke ne ọ vbe rhie ẹvbo ukhu. Ẹhẹn. So, do, de ọ mẹ ye obọ ọkpa ne u te ru mẹ vbe owa, vbe otọ ne u ya ma mwẹ ẹre ni. As the first ọmọ yan. Owa mwẹ ni bọ ni yigho, obọ mwẹ bọ. Owi ma ni ko tell mama abo wa ni. O tell ma. Ọ ma. Amara ko tell ma, you go abroad. See, my brother, ọ ka gbe ghe gbe. They call you, call you, say, owa mwẹ, owa mwẹ. Wẹ nọ wa, you get, wẹ nọ finish school, wẹ na, u miẹn vbe ya gbe bọ, you see work. Okay. Any kind of, I tell you, for the way I want to fit as. Who you be? Ọ ka gbe, obẹ nọ tama. Obẹ nọ tama. Gẹ, epa, I khian ti tota mwa, eh? Ne okẹrriọ na, ne ọ gu mwẹ guan vbene ọ rere miẹn. You understand? Right now, I a kpa. Wẹ, aslug wa wẹ, nene, u carry. Aslug. Why worry? Nene ọgba mẹ bu ẹdẹ ba, u mọ okpia kan. Come on, come on, come on. Afubẹ ẹdẹ ma, ẹ ma. Wa tọ pẹlẹ. Ẹ mu, mu, wa, wo, bi wa sọ̀rọ̀, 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 sọ̀rọ̀. Ofẹn nọ. Ke to na wa ke aslug. Ẹdẹ ma tọ. Ye, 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 ye. Ọtẹ, ọtẹ ma na we, we, we aslug. Aslug, wa. Ah, ọka gbọ ma nọ ta. Ye gbe mi nọ pa vbe na ye ke kpa. Ofẹn, ọ, wẹ zọ de mẹ ebudio wa nọ, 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 wa mẹ. Ọ ma kẹkẹ. Na devil work. No, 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 the sharpest prick, no man dey wa we. The devil work gha nọ. Ebi a, wa khama uwẹ vbene nene vbe ya sunu, you yourself, you, ọ gha wo vbe position nọ sunu, you yourself, you fit do it. But then, good way, we are going. Ọdún yìí, mo bẹ wo ya, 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 ya. Epa, agbọn mi, mẹ i gha ne vbene ne okhuo, ne okhuo ne ọ ra do khian a free girl, boy. Wetin happen to am? Who say I no, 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 we, no, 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 wa ria, be wa ka ku ke we. We, we, ma ke ka, no, we, wa, no, wa, o, o, ko to no dio. Agbẹrẹ wa nene, agbẹrẹ wa, vbene a, vbene a, vbene a, o ka vbe no, a ma ne, ne ya feel over here, pa, wa ka gbe. Wa, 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 Mẹ o go kia wa se. Ọdún, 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 you be, you be ass dog, what kind of boy, you be ass dog. Oh, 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 you be ass dog, you can't boy, you ma be, you ma be, you be ass dog. Who are you, you be ass dog. Idiot. Just the opportunity of the wife. You be really ass dog. Ma be say money tete. Why block your hand, you are again? Idiot. Oh, shit. Nani, ọ kuo kherhe vbe owa ima sin. Vbọ sunu? Ẹ ma gbe vbe kugbe. Vbe iran miẹn? Okhuo ne ọ si aro otọ ọghe Joy. Ẹ a kugbe ya lovbiẹ ke ọ na mu ẹko nẹ. Ẹ, okuo kherhe, imẹ ta na khin. Ẹ ma ta. Akugbe ọ da biẹ. Wa gu ta vbe. Deghẹ Imagbe na nẹ mwẹ Joy, ẹghẹ ne ọ ya kpa. Ẹ gha mwẹ ẹtin ne ọ ya mu ẹko ne ọ gha nian. Okay. Ọna wa tama iye mwẹ o, ẹ i wa khama ẹre. I na wẹ emwi hia ne ọ rre otọ na, iye mwẹ ọ si ẹe. Rhunmwuda vbe ọtẹn mwẹ wa kpa rrie ebo, ẹ i ya khama iye mwẹ wẹ, gie ọvbokhan okhuo na khian, ne ọ ya gualọ ma vbe agbọn ghẹ. Iye mwẹ wẹ o, ọ ma gbe, ọ ma gbe, ghẹ nian, ọ gu ẹko rhie obọ nẹ nian. Wẹ irẹn ma ru ne ọ kpa yẹn gbe ima rre. Ọ ya rre evba ni. Vbọ ni vbọ sha, owa ye owa. Imagbe rhie o, ne ọ kẹ rhie o, owa ye owa. U ya ta nẹ. Iya. La tẹ mwẹ ọvbehe, a tẹ mwẹ agbọn ra gbọdẹ, la ni sẹ vberriọ ni. Ẹ wo ni sẹ. Ne imẹ tama wẹ rre, wo si ẹzọ, ẹzọ nọkhua rre owa ima vbe na guan na. Ẹhẹn, ẹzọ igbinna nọkhua. Uwẹ mu ẹko nẹ nẹ. Abi ẹre uwẹ ka ẹbọ? Ẹhẹn, ko rrọọ nẹ, te ọ na ghi rhie, ọ na ghi rhie, so far rre gbe uwa nene. A tẹ mwẹ agbọn wa, a wẹ ni ufo wo wa tita nọ. Ọ ma khian. U like, ọ ma like, ọ tue mu ẹko nẹ. Ah, owa ye owa. Joy. Joy. Ah. Joy, vbe uwa sẹtin wa ru egbọn na vbe owa na, Joy? Joy, vbene imẹ rhie uwẹ sẹ vbe owa na, obọ ne imẹ ya mu uwẹ. I rhie wẹ vbene a wo ovbi mwẹ vbe owa na. Joy. Ha, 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 vbene uwẹ a sẹtin wa do zẹ na. Obọ na bọ mẹ, iwẹ ne obọ ni kia ni wẹ, wẹ ọmọ vbe Joy. Mẹ vbe rhie usẹ. Ah. Joy. Akugbe nọ. Ah! Ah, u na wa sẹtin wa si ẹzọ wa ni mẹ eva vbe. A na miẹn te iran ghi yan mẹ egbe. Ah. Joy, oh yeah. Yeah, yes, sir. Wa vbe khin na? Wẹ ye tama wẹ wẹ, I ni kpa, I sẹtin stay vbe emwa na. Rhunmwuda, ọ ye vbe mẹ do gha si ẹzọ ne uwa vbe ọtuẹn, and aro ne ọ tuẹ ya rrie vbe owa na. Ọ wa mu mwẹ. Joy. Sir. Ẹ ghe wẹ ọ ma mu wẹ ra, ne ọtẹn mwẹ ya rrie vbe owa na. Ọnii ma kan wẹ, ovbi ẹkẹ ne u rrie owa na, ẹ i re ọmwa nọkpa, ovbi ima ẹre nọ. Ne ọ kẹ vbe obọ rre, a wẹ owa na ye, ẹghẹ ma ni rre owa na, ima ni bẹghe iran, ọ i gualọ eke a rrie, ọ gha kẹ vbe obọ rre otọ ẹre, ọ ta ẹre, ọ ya mu otọ, ọ gha rre otọ. Ọ wa kpa ni, wẹ khama wẹ ne u ka rrọọ. Ọ wẹ wẹ, vbene u mudia na, orinmwẹ ne uwẹ kọ wẹ. Mẹ khian o, wẹ ya mu ovbi mẹ, wẹ ya mu ye owa ọdọ. Ẹdẹ wẹ ne a mwa na a mu ẹko ma. Ọ khẹke ne iran bẹghe wẹ ye ẹghẹ irẹn vbene ovbi mwẹ ya wan wẹ ẹko. Deghẹ uwa gha rrie odọ uwa, odẹ do wẹ rrọọ, sokpan usẹ ko wẹ vbe ovbi mwẹ ya edidian, iran bẹghe iran. Ọ gberra ni, ọ mwẹ kene u ye. Wa wo wo, ọna mẹ ta, ma ghẹghẹ nian. Ẹzẹ, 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 na ma ni dee. La gu iran khian, I sẹtin. Ma rre do sẹ ẹzọ ne uwa vbe ọtuẹn. La wo wo, gu iran khian, I wọ mwẹ nẹ. Wa sẹtin. I khian sẹtin. Ẹdẹ wẹ kene na ra wẹ o, evba ni na wẹ o. Oh, I khian sẹtin, la wo wo. Ziengbe ne ọ sunu, wẹ ne ọ sunu. Oh, no, and isu eve siẹn. No, no, sunu. Emwi rhọkpa eve sunu, isu esiẹn. Emwa ne emwi rhọkpa sunu. Ọhẹn, khama wẹ na, ne ọ wa mi, ọ mi, ọ mi, ọ viọ ẹ. Gu iran khian. Joy. Sir. Wẹ mi u fo nẹ uko ni. I wẹ fo nẹ. Ẹhẹn, ya gualọ uko ne u ya lovbiẹ. Ya gualọ uko ne u ya lovbiẹ, iyọ ọmọ. I sẹtin, I sẹtin nena. I sẹtin nena. Water. I de igbinna ghi de ọkan wẹ, ẹ ma vbe ọtẹn mwẹ ọ miẹn obọ. Sẹ evba. De u ma miẹn emwi, u ya gualọ eke na rriọ, ne u lovbiẹ. Vbe ọ wẹ ye egbe, ọ miẹn sẹtin, sẹtin, water. Imagbe ma rẹn ọkpa ẹvbo. Becky. I khama ruẹ nẹ. U try. I khama ruẹ nẹ. Oh, well, I don't understand. I don't have an issue with you at all. Yes. 2 days a year to leave this house. Eh, man, leave this house for me soon. Well, 2 days in here, and why not so? My brother, u try. 2 days in me, say, where to one day, you don't ask me now. Make everybody get up, man. I dey tell you. Akugberu kai. Oh, Imagbe, you ma understand one. Wẹn, wa na ni ma ye go na re. Eru wa ya su. Eni ma su. For me, iran ti lele wẹ do a ta lọ. 2 days ye. 2 days ni a gba nẹ. Then you see my house. You gba mi na pa. Fuck me. Who you be? Who you help before you comot? You wey be layman. You get level. Who you know? Wetin you know? Who you be? Oh, ele ma me gha. I give you 2 days to comot. My brother, for your information, any matter don reach soon, na your hand I take cause am. Okay, but me ya see. Yes. Na my hand I take cause am. Because that way, any egbe wey dey lie nobody where, who so who you, wa dey get Moses, seven on one egbe na say, u ma tie one day, or you tie one week, you hand another tie, baby, ya radio wa. Then, my brother, anything wey you see, you go bear up for that girl body. Oh, na mo ko ne. Yes. Ẹwẹ na mu ẹko nẹ. I say yes, I mu ẹko nẹ nẹ. I thank God you want me ẹko ya mu go your own. Any girl wey dey never put money for head, na just for a day. Anybody wey see am, he go run am. My brother, see anything wey you see for this matter, you go collect am. All right, we shall see. Akugbe, me. Hey, we shall see. 2 days in Kano, 2 days in Agba. My brother, 2 days in Agba. I wan see you. I wan see you. Wait, what's wrong with you? Wait, wait. Ya, I'm our woman. Akugbe, me, me. All right. All right. Okay, okay, ma gbe. Okay, wẹ wa go mu agbọn dare na, o ju ẹfẹ nẹ. Nọ mẹ ye ne gbe. Wẹ, obi ọka kere. You come dey make akugbe mẹ. Nọ make wẹ wa no hẹ. Ni kue get wa mẹ. Wa e bo se gẹdẹ vbe 2 days ni. Eni ọmwa ya do wa na o. You know who you be, who you are, where you go, where you go. So, ga, ga, ga. Wa go la wa na for the next 2 days. Nonsense. Baba. Uwere a? Ẹ o, baba, ma hu vberre. Uwere a, Imagbe. Baba, ẹ ọghe ni baba na, ẹ ọghe zọ. Na ọghe ni ye ọsẹ mwẹ ni. Baba, mu la wowo. Owu ẹghẹ Imagbe ni ka. Okhuo ne ọ sẹ a ye Nigeria, ne ọ sẹ a ke mwẹ, ọ si ẹre ne okhuo. Ọ ke kpa rrie ẹvbo ebo. Kẹghe a dee, Imagbe ni ka, ẹ ka bọ ne ẹmwẹ ọvbokhan ni. Ovbi mwẹ ghẹ Imose, ọ te a khama mwẹ wẹ ne I sẹ ọvbokhan nia, vbene Imagbe ni ka wa kpa rrie ẹvbo ebo na, ne I gie wa ye owọ ghẹ. Ẹ uwẹ a wa. Sokpan ọkpa nọ, I do ghe ọmọ ni ma mẹ ke, ọ ye vbe ọmọ ni biẹ. Ọ ya mwẹ sẹ a. Na I wa je na baba, mẹ wa kugbe wa ya lo ye ẹko ọvbokhan ni. Vbene ima wẹ guan na, ọmọ ni wa hanmwa. Siẹ, awa. Ima ile ni a khian na ẹ. Awa. Baba, ma bẹghe na, wẹ na bu wẹ a dee. Wa ni do. Na baba. Ni do wẹ ya. Ẹ o, ẹ o, ni do wẹ ya wa. Ni do mu ẹnu viẹ. Ẹ o. Wa ni do. Baba la wo, wo kpa ovbi ye ni mẹ. Ẹhẹ. Ẹ o, ya mẹ bu wẹ a dee, ibiẹka ni yan na, I wa ye wo wa yan, okuo gẹdẹgbẹ ni wa nọ. Ne irẹn do ya hypertension gbe mwẹ wa baba, I ma ni hẹn yu wọ. Ẹ, ne a de do gun ẹmwẹ. Ẹ, ne u na do gun mwẹ gun iran guan lahọ. Lahọ baba, lahọ. Lahọ baba, lahọ. Baba lahọ wo, lahọ. Imagbe. Lahọ baba. Lahọ. Gbagbe, gbagbe. Baba lahọ wo. Gbagbe, gbagbe wẹ tota. Ẹ de do mu. Uwẹ ni wẹ ye. Iye. Iran ni ẹmwẹ ne imẹ ta. Ẹmwẹ ọkpa ni de do tama iran, ne iran khian danmwehọ ẹre. Emwi ọkpa ni khian ru, ọ ma vbe gberra wẹ, ya bọ ọka gbe iran. Ne I ya khama ọka gbe iran. Ne ọka gbe iran tie iran. A, ne ọ gha dee, ne ọ do gu iran guan. Ọ fo. Uwẹ sẹ baba, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ vbe egbe mwẹ a wa, uwẹ sẹ. Uwẹ a ghi ye. Baba, ọ ye mwẹ vbe na mina. I ma vbe ghe vberriọ vbe sunu, vbe ẹkpo iran vbe eva. Ọmọ ni ghi ma, ọvbokhan ni. Ẹ, ya wẹ wẹ nẹ ẹ gba. Ọ ma, ọ tota nẹ. Ẹ, oghe, sokpan na iye na baba mwẹ, vbene ọ ye, mẹ vbe a khian ẹ. Iye nẹ. Ogele na. Ọ ma, ọ ma sunu nẹ. Unu na vbe ya ta. Wẹ sẹ baba. Ọmọ ni miẹn ọnii baba ni sẹ ya zẹgẹ sẹ sọ. Ọmọ. Ọmọ baba wẹ sẹ. Kọ baba wẹ sẹ o. Ọnii a khin ekia kpa nẹ, ne ọ guọnọ ọvbokhan. Wa rhie lele ọtiọnrẹn, ọ vbe wa rẹn ọtiọnrẹn. Deghẹ epa, irẹn emwi ya ne uwa ta sẹ. Wẹ na ma. Eya wa la mwẹ họ. Emwi ọkpa ẹkan ne ọ khian ti suffer ye emwi na na na. Ọre wẹ, emwi na na ni ne ọ mu ye ọvbokhan mwẹ ẹko. I ma emwi ne ọ khin, wẹ ne ọ ya mu ẹre. Ọ ẹtin mu ẹre nẹ, ẹhẹn, ma mwẹ settlement. De ọnii ẹo, emwi ya ne uwẹ ta sẹ, khian gba ẹre. Ọ ye usi, ne imẹ ta sẹ, ma mu wẹ nọ. Ẹ ma gbe. Baba, ọ mu wẹ nọ. Ọ ni khian gia wẹ yi. Egbe na ma gbe. U ta wẹ ghe egbe na. You are not became a senior person in this family o. Ekene ya kpan okhuo ẹko ni, ima wa wa abomination dead. A i vbe kpan okhuo ẹko, a i vbe teach ẹre at all. Mẹ vbe mudia, mẹ mudia wẹ I be person wey be go, I go sign. A ya kpan ọmọ ẹko vbe ẹgbẹ na. Ẹsunu, vbene ọ ta ye ba nia, emwi na sunu. A wẹ mu nọ ka gbe, mudia nọ sign ya kpan. Epa ọnii nọ wẹ ẹzọ ni hẹn. So, ima gbe, ẹ dia o, it can be done. Ọ ma, epa, dọni ma vbe gia vbe ru. Khama iran eva, wẹ ne iran kpan ye owa mwẹ rre. Ne iran rhie ẹghẹ mẹ vbe owa ni, ya kpa rrie ẹvbo ebo ne iran ti rre. Vbene imẹ, as long as wẹ mẹ stay ye owa ni, I ma rẹn ọnii ya ova eva na ya kan iran. I ma gbe, ẹ mọmọ ka mu ya era, ya era nọ. Imẹ gha khu nuẹn, imẹ ghi khama unu vbe khu ye kpa owa rria. Ẹ o. Wọ vbe rrie o, wọ vbe juẹ, it's your blood. Ọ ka gbe, ọnọna. Ọtọ ye kere nọ. Vbene uwẹ ta na na, ọ ka gbe. Imẹ ghi kha ivbi oghọ gba o. But you go gbọ. Ẹhẹn. But you now left me alone. Kọ ye wọ vbe. Epa, okhuo vbe rre ọmọ nọ. Rhunmwuda emwi ne ọ ru mwẹ ni, ẹdẹ owa ru mwẹ, ikpia ya wa ẹre na. Ẹ ma gbe another plan B. Kí ló kà yé dókun gbé ní ìwé wẹ? Ọ ra khara nọ tu ni ma pe nene, ẹ ya kugbe ni kia yọ. You can't just Iran eva ma ene gbe. Iran eva ma ene gbe. Ọ ka gbe ne uwẹ ta ni, ẹ khian gba ẹre. Ẹ khian gba ẹre, wa tọ kpẹre. Iran eva, they are very stupid people. Ma gbe, that is, ni mẹ ta sẹ, ma mu ọrọre ma gbe. Ni mẹ ta sẹ, ma mu ọrọre ma gbe. So I am talking less. U ma vbe rhie mwẹ, u ma miẹn mwẹ at all. Wẹ i rhie mwẹ, mẹ rhie mwẹ, ta wẹ khian rhie, why you came to me? U wẹ ni vbe rhie at all. Saliva is wasted now. Why? Ọkhọ wẹ a gbele egbo a. Ọkhọ wẹ a kpọnmwẹ ọmọ ẹko, ọmọ eva wẹ at all. So wẹ i miẹn gu mẹ dia. I have tried my best and best next best. Wa rẹn, erha uwa kpa rre, u ma ni mẹ mu ka gbe ya re, ọ bẹghe mwẹ nian, I told the right thing for una. Wa gbele egbo a, in fact, wa gu ga odọ te. A ko ye osisi gu ẹmwẹ wẹ nian. Ma gua gu ba na, ugbe wan ba e. Ba do chi. Emwi ọnọ. Uyo. Emwi ne ọ wa mu obọ ya mwẹ rre. Ivbi etuẹn na. Ẹghẹ ya, ẹzẹzọ ne iran gue. Ọtẹn mwẹ o, point of order. Next time, vbene ẹ de gbe tama rẹ, ọ a ta ọre asọn nẹ. Rhunmwuda wẹ vbene ivbi etuẹn, ivbi etin mẹ. Iyẹn, iyẹn, emwi ne imẹ ta wẹ wẹ, ẹzẹzọ ne iran wa gue na, ẹ na bu uwa dee wẹ ne u la oghogho, ne u tie iran ne u gu iran guan. Ne iran ya mu hypertension ne ọtẹn mwẹ. Ẹ i mẹ tama wẹ, mẹ do gu mwẹ guan guan na, mẹ ẹ te mẹ rre ebo inu mẹ ya gu iran guan. Wẹ vbe ẹ gu iran guan zẹ vbe etuẹn. Ẹ wẹ vbe a ya mẹ vbe a hia, ẹ wa biẹ wa guan vberriọ. No, it's not done for life. Iran guan. Irẹn vberriọ. Ẹ te sẹtin gu iran guan. Sokpan mẹ gha wẹ ne imẹ gu iran guan, odẹ ne imẹ gha la iran re, egbe wẹ a do họn, wẹ do a gu yọ. Ọ ya mwẹ wẹ ne I bu wẹ a dee, ne I do khama ruẹn ne u gu iran guan. Ọmọ, ẹ vbe nu sẹ, ẹ ne iran ma wẹ ye. Ẹ ma ye. Ẹ ma ye. Ọkpa wẹ, vbene wẹ rhirhi a gu iran guan sẹ, sokpan ne iran miẹn emwi wẹ tae. Ẹ ma wẹ mẹ vbe mẹ a vbe hia vbe dia. Wẹ sẹ. I vbe tian ni vbe gu iran guan. Wẹ sẹ. Iran ghi họn o, ẹ ma họn o, iran vbe tie wẹ khama wẹ. Ma họn. Wẹ sẹ. Ọ ye uchi. A kpọ, a kpọ egbe yọ, a kpọ egbe yọ, ye kan. Ya gu iran guan. Is that right? Imose. Baba. Mu imian owa vbe odẹ na vbe na wa khama ruẹn wẹ imẹ mwẹ wọn. Ẹdẹ uwẹ khian vbe rre. Ah, baba, what's up? Rhunmwuda, etuẹn ma gbe vbene ọkpa. Akugbe. I khama iran, na wẹ ne iran dee ne iran do miẹn vbe owa. Zẹ khẹkhẹkhẹ do fi vbene a guan na, I ma miẹn iran, iran ma rre do khuẹnniẹn mwẹ. Baba, vbene u ta na? Iran ma rre do khuẹnniẹn mwẹ. A i na vbe miẹn avbe uwẹ odẹ ẹdẹrriọ ghi ma vbe dee kugbe, ne a khama rẹn wẹ ne ọ khama ruẹn wẹ I ho ne imẹ. Mẹ te uwẹ khian vbe rre. Ogue tuẹn guan. Ne ọ wa ya mwẹ wa tie ruẹ, mẹ ọni khama iran, ẹzọ ne iran gui ni. Vbene I bu iran adesẹ iran wẹẹ, iran miẹn mwẹ rhunmwuda wa ghe ọtẹn iye iran ẹ i khin. I ho ne I khama ne uwẹ khama iran nian wẹẹ vbene iran ma na do bẹ ẹzọ ni yi, emwi rhọkpa na ru ovbi iye mwẹ. Emwi rhọkpa na ru ọtẹn mwẹ ni nọ iye uwa, wẹ ne iran yo vbe kẹ mwẹ. Baba, ovbi mwẹ ne iran yin, I ma zẹdẹ side iran yo yẹ. I ma side iran yọ. Iran wa do vbe ọba ne vberriọ ni, ne uwẹ na tie iran ukhuẹ, iran khuẹ yẹn. Baba ghe mwẹ ni guẹ. Baba la wo. Gbagbe. Ẹ ku ya khama iran. Gbagbe, I ghi vbe rhie ovbi ẹghẹ kherhe yọ ne iran nian. Ne I ya yi mẹ tie uwẹ, ne uwẹ vbe a khian ne u ya khama iran wẹẹ, ne iran gha dee do khuẹn yẹn. Iyo, baba ya khama iran. Ye rhie ovbi ẹghẹ yọ ne iran ya do khuẹn yẹn. Deghẹ iran ma na yi rre, emwi na sunu da tẹ mwẹ. Iran rẹn wẹẹ, ẹ vbe na tie baba, ẹ i ra tie iye. Hey, egbe vbe kugbe. Egbe vbe kugbe, baba, la wo. Baba ya tama iran. Ẹ, khama iran wẹẹ ne iran dee, ne iran do miẹn. Iyo, baba. Wẹ sẹ, baba. Osanobua. Egbe vbe kugbe. Hey. Ai wa wa ẹ. Ai wa wa. Ovbi iye ne ọkpa ẹre, I gha wẹ. Vbene u do mwẹ rrie aro do, ne iran viọ do. Hello. Ya sẹ odẹ ye. Okay. Yeah. Ọmọmọ ru owa. Evba sẹ vbe egbe vbe a ghẹ ye otọ nẹ, a deghẹ ọmwa mwẹ na gbe ẹvbo zẹ kpẹ vbe iyọre, u gu mwẹ mu nẹ. Ọhọ, u vbe rere rre, ẹ ne u vbe ya die odọ ya. Iya, ya wa vbe sẹ owa iye mwẹ baba na, baba na, ne I wa vbe rhulẹ gha dia. Mẹ ma wẹ, wẹ gha miẹn iye wẹ ne wẹ rre owa. Ọ ma ye họ nẹ, iran zẹ kpẹ. La gu mwẹ gha ghẹ o. Nọ nẹ. Ka ru ye mwẹ o. Okay. Akugbe. Akugbe. Kugbe, 2 days ni rhie nuẹn ọkpa nẹ. Vbene e gu ẹguan sẹ wẹ, two, uzuọ. Ẹ o, mẹ gu ẹguan wa tẹ vbe film. Kugbe, I khama wẹ wẹ 2 days, ẹre nọ ya kpa wa na rre. 2 days gba rre, u ma ye kpa. Kugbe. E film ọ gbuẹ. E film ọ gbuẹ. I gu ẹguan wa tẹ vbe film. Kugbe, ẹ gu mẹ wẹ mi, ẹ gu mẹ wẹ mi yọ wa o. Ẹ gu mẹ wẹ mi yọ wa o. Akugbe, Akugbe, e gas kama gha khin vbe ẹvbo ebo. Ẹ gu mẹ wẹ mi yọ wa o. Akugbe. Ọ ma zẹgbe. Zẹgbe. I de nuẹn, ya wẹ mi ofe yọ wa o. Akugbe mẹ wẹ kua mẹ. Iye. Akugbe. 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 Akugbe, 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 Ghẹ, Imagbe, Imagbe, wẹ khama wẹ for your information. You already too near that say you need to pray hard. You know, but soon that you know that they are come, my brother. Say ya fair. Who ya dey room because you find out in a way. Ko be nu ya ko be gbe me yo wa o ma ko be ma ko. You dey notice what we have. We pray as well. You know, by soon that we have to we. Emwi ne ọ gba na sunu ni, my brother. U khian like the outcome. You better leave now, you are going to come. Umu ya do wa ko. Emwi ne ọ gba na sunu ni, I a born you alive. Wa dẹghe ne uwa si. Wa dẹghe ne uwa si o. Wa dẹ. Iye o. Wẹ bi mẹ guan, iye o. Wa dẹ. Iye. Wa bi mẹ. Iye o. Mose wẹ. Mose, Mose, don't tell me you are joking. Oh my God! Mose, bàtà. Akugbe mwẹ, akugbe mwẹ. Ẹdẹdẹ kẹ wẹ bore akọ. No. Ẹdẹdẹ kẹ wẹ bore akugbe mwẹ. Ihọn sẹ vberriọ nian wẹẹ, ovbi ọtuẹn ghi ma gbe, okhuo ẹghẹ ghi ma gbe, ọ do si kẹ ẹvbo ebo rre. Kpakpara nian, a wa fi ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ wa wu ye otọ lọlọlọ. Wa wu ye otọ lọlọlọ nian. Ọni ma gbe, ehọ ya rẹn o. I ma ya mwẹ miẹn ọẹn. I gha gele sẹ evba, a na miẹn ẹmwata nọ. A, e gọọmenti ọ miẹn. I gha gbele iran eva yua. I gha gbele iran eva yua rhunmwuda, I ka rre na wẹ ne u bu iran dee, u ma họn. Baba na iran gbe ọtẹn mwẹ nẹ. Ẹ tuẹ, tuẹ egbe. Vbene tuẹ ni, iran, ya bi iran. Wẹ iran khin. Rhunmwuda, khama wẹ wẹ ne u bu iran dee, u ma bu iran dee. Wẹ bu iran dee, wẹ bu iran dee, wẹ bu iran dee. Ẹ ni iran ghi ta na. Ọ ni iran ta na, agbọ te imẹ wu ye otọ nian. Iran gele sẹ evba. Hey, don't say that. What you, what you? A fi ẹre iran. U nọ mwẹ a? Wẹ ne mẹ nọ fi avbe ibuẹ. Ẹ, wẹ mẹ ẹse, wẹ mẹ ẹse, wẹ mẹ ẹse, wẹ mẹ ẹse ma ya. Wẹ guan. wa wẹ ma de ẹmwata nọ. Ye, na mẹ gbe a ke suẹn. Ah, ye, ye, wa wẹ, ma ka mu unu bu iran dee. Mẹ ma ka mu unu bu uwẹ dee. Wẹ bu iran dee, ivie tuẹ. Wẹ bu iran dee, ivie tuẹ ya. Rhunmwuda te imẹ ne ọ rre owa gbe nẹ nian. Wẹ ya gele sẹ evba na nẹ. Ẹ, uwa ya ki, wa ya gbe. Wa ya do wa khẹ mẹ dia. Ẹ? I na gele sẹ evba, ba na gele mẹ wẹ, ẹmwata, ẹ, iran ta la gẹ, ẹ, ti abata, wa ya do wa khẹ mẹ dia. Eku ya ke. Ọ gha ẹmwata, ẹ, ẹ, Ẹ ma wu wẹ, wẹ, wẹ. Wa lele uwẹ. Ọ vbe viọ ẹgbẹe nẹ, ẹgbẹe wọ hẹn next person now. Wẹ nọ. Ẹgbẹe. U jọ wa khẹ mẹ dia. U jọ wa khẹ mẹ dia. Wa jọ wa wẹ wẹ ya. Dede wẹ wa wẹ ya. Wa wẹ. Oluchi. Wa jẹ mẹ ni ka do be fa kunu de nọ Oluchi. Mẹ ku ẹguan wẹ na jọ Oluchi. Oluchi. Igbe wẹ ka wa. Igbe wẹ ka jẹ so ni na wẹ. Wẹ wẹ mi. Wẹ wẹ ya. Wẹ wẹ. Mẹ ku ẹguan na. Dede ibe ti me gbe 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 wa. Mo ki ya. Wẹ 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 ya. Ẹ ma ni send am. Mo mo. Jẹ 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 eri eri ara gbọ. Wẹ ya yi mẹ ni mẹ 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 do agu mẹ guan nu bu ya de wẹ. Iran ọ wa ni a. Uwẹ de rre ra gbọ. Uwẹ de ra wẹ, ẹ, ẹ, mo gbọ, ẹ, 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 Kẹ baba na kpara. Wa ki awa, ẹ ko vbe ẹjẹ. Ẹhẹn. Ya se wọn na vbe ẹmwata. Ẹhẹn. Na wo igbe se wọn na. Wẹ, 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 igbo. Ya ma wẹ ni igbo ti Oluchi. Wẹ. Oluchi. All right. Oluchi. Imagbe, imagbe wa kugbe wẹ he igbo next. Wa ma wu ni ẹ. Ibe imagbe vbe ọjọ ẹmwẹ, imagbe wa kugbe gbe te. I. Imagbe, bẹghe yan, ena ya fẹfẹ mẹ gha gua kẹ mẹ gha ta. Vbene imẹ bu ọdẹ sẹ, u ma miẹn emwi obọ. U bẹghe na yan, wa khẹ khẹ na yan. Mẹ wẹ, a ta sẹ yan, wa khẹ khẹ na. Ọ wẹ. De akpawẹ vbene ọ vbe sunu na na, iran vbe kue ni dẹdẹ bẹghe ye mwẹ vbe aro. Eh? Ne I vbe bẹghe vbe aro, at least, de I ma ye te vbe wẹ emwi rhọkpa, let me just tell her that I'm sorry. Ẹ ye mwẹ, I ma mwẹ any intention ne iran ya fi ye mwẹ. Eh? A ma kue, vbene I ye rinmwian ọtẹn mwẹ ne okhuo sẹ, ọ ma kue ne I vbe ya rẹn the mortuary just to see my mom, my mother's face. Ọ ma kue. No, wa kue wahala. Wa kue wahala, Imagbe. Huh? Ipadi mẹ wa rẹn ghe rhie avbe temptation na gha re. Ye ẹdẹdẹ kẹ wẹ bore. Ye ẹdẹdẹ rre. Ọ gia ta. Okay, ọtẹn bu ọvbe, ọ lele uwa yo a, ọ ma lele uwa yo. Ọ ma kue ne ima vbe ọtẹn mwẹ ne okpia bẹ miẹn iye mwẹ aro vbe mortuary ni. Rẹn ọkpa rẹn the mortuary, vbene ima rẹn yan ẹsẹ wẹ. No, no, ne ima vbe dẹdẹ vbe, at least let me just see my mother's corpse. Ne I vbe bẹghe vbe aro. Ne I confirm ẹ tobọ mwẹ wẹ yes. Ọmọ, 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 okpia i yan. Wa tie one, tie to in to in, one on one. Unu a gu ẹguae wa. Wa bẹghe ka mọ ko. Mẹ na miẹn iyuẹ aro, mẹ ta mẹ, I can forgive you for life. That's the thing. Because I ma fe, I no sunu. Wa tie unu a gu iyuẹ guan, ọ ya miẹn aro. Ma, My brother. Vbene u rhie hia gu ẹre. Ma ya ye gu ẹguae ni ghẹ dẹ ha. Dọ. You, my brother. Gbe wa wọ mẹ. Emwi hia na nọ sunu na wọ. Ọna wa esu. Ọna kue wa na ne ma gbe wa vbe dekun na. Gbe wa wọ mẹ. A lè wunda igbo ya si. Ọna wunda ya kan. Wunda esu mẹ tie mẹ tie ọna yi. This devil work. Black devil. Esu mẹ su, esu mẹ agbo ya mu, agbo ya mu, ẹ wẹ dekun na. And he, ana de butu esu no, igho ya mu. It's a problem. Wa wo na pa wa ẹmẹ dẹdẹ rre Nigeria. Ma gbe bini ta yi ba yẹn. Esu, esu, esu. Ai ki mẹ wẹ. Wa ba bẹghe, ni wa bọ nọ yan. Fatherless father. Ọ 20 te wa ya wa 20, wẹ 20, wẹ 20, esu, wẹ ma kuru ya mi wa o. Te ya ba e. Wẹ esu, esu wa nọ. U ya wẹ ego, wẹ nọ bẹ gbo, wa vbe wo ni wa si ẹ ti ki wo. A rege sun. Okay, ọni ẹwe na. Ẹwe, ẹwe, ọni owukọ. Ẹwe owukọ nọ. Oh, okay, nọ wia nọ rọ. Aya ka wẹ esu nẹ. Esu la ọ la ọ. Gẹ wẹ ọtẹn mwẹ ne u la yan avbe na, gẹ kue ya mi ye vba o. Ya ghe ne uwa ghẹ toto ma kue. Oluchi. Epa, dọmwa ne ọ khian ti gu mẹ wẹ ni na. Vbe a ya suẹn, dọmwa ne ọ khian wẹ gu mẹ wẹ. Eh? I ma kue. Ẹ wẹ, esu ya fi gu ẹbọ. A ma wẹ, lọ ghi de ma wẹ. Eh? Ẹ mo do, ya gbẹlo dẹ, lọ la. Ayoba kha, Ayoba mwẹ wa kha. Wo bera nẹ, mo ke bera wẹ, you the mad. Epa, mistake gha na, mistake gha. Ẹ wo ya wẹ ma. Ya mu wo kun, ma yo ko re. Ya mu wo kun, ya wẹ na yo. Mose. Mose, I ma vbe na ya ta ẹre vbe aro. De a ti wa vbe bẹghe iye mwẹ vbe aro. Lahọ, mortuary nọ ye, wa gu mwẹ vbe bẹghe vbe aro, lahọ, lahọ, lahọ. Iyuẹ. Of course. Emwa guan wẹ iyuẹ. Ẹ, ọ de te uwẹ gele value okhuo ni vbe ta na. U ghẹ gbe iyuẹ wa rhunmwuda ọvbokhan okhuo ne u sia ne u ma rẹn, ne u ma call one day vbe urre ẹvbo ebo. Ne u ma vbe rhie 1 naira gie vbe urre ẹvbo ebo. Hey. Mose, wẹ na guan vbe nian na, wẹ i ka bọ wẹ ne iye mwẹ. Emwi ya nọ sunu, mistake gha nọ. I wa gheghe wa gbe iye mwẹ ua. Wẹ vbe tobọ uwẹ vbe wẹ. Emwi ne I ye na ọ. Enu vbe sunu na nẹ, I bẹghe evba ọni. At least, ne I ma wẹ ne ọ ya bọ mwẹ. Just say, ah, and tell her to forgive me. Ya ni, ẹ ti ba wẹ lahọ. Lahọ. Sorry you cannot see her. Uwẹ ti miẹn. Uwẹ ti miẹn rhunmwuda u ma rhie ọghọ ne okhuo ni yeye. U ma rhie ọghọ nẹ. You have the mind, the audacity. U na fi iyuẹ rhunmwuda okhuo. I didn't do it on purpose. Ah! Ma wa gheghe wa wẹ na. Ẹ i ye a te fi Mose. Mistake gha nọ lahọ. Lahọ, gu mwẹ bẹghe iye mwẹ lahọ. At least for once, let me just tell her I'm sorry lahọ. Lahọ. Even though ma mu mwẹ a rrie the hospital, wa khama rẹn khin nọ. Let me just go to the mortuary, ne I tobọ mwẹ ya rinmwian lahọ. I can't. Lahọ, Mose wa, lahọ. Imẹtin. Just wa ma the mortuary. Let me just go there. Imẹtin, isẹtin, isẹtin, isẹtin ye obọ gberra ne I je tama mwẹ ọ ke wu. I je tama mwẹ ọ ke wu wẹ. Ne I gie uwa rhọkpa miẹn. Irẹn kue. Ugbe, brother. Ugbe. Mose, I wa gheghe wa gbe iye. Dẹrẹ ọmwa nọ khin. I'm sorry. Dẹrẹ ọmwa nọ khin. Brother, dẹrẹ ọmwa nọ khin. Dẹrẹ ọmwa nọ khin. Lahọ, ya bọ mwẹ, I'm sorry. I may confuse vbene I rre evba na. I ma, rhunmwuda ọnọna mẹ na ke wẹ ebo rre. I came just for us to be happy. Ugbe wa nẹ nia. Ugbe wa nẹ na. The happiness you wanted, ọ khian tears nuẹn nẹ. Ọ khian tears nuẹn nẹ ba mwẹ okhuo. You killed your mother because of woman. Ugbe na wa rhunmwuda okhuo. I ma ba wẹ nian, I ma ba wẹ, a ku gbe ọse mwẹ fi ni na. Lahọ, honey, sẹ, ẹ i te talọ. Erriọ wa ya lele na wa mwẹ. Erriọ wa ya lele na wa mwẹ, wa sẹ. Mose, please. Mose. Imose. I wa rẹn ghe erriọ khian yi ẹdẹdẹ ke ẹvbo ebo rre nian. Ẹdẹdẹ ke ẹvbo ebo rre, vbene gẹsẹ ẹvbo ebo rinmwian mẹ sẹ. Oh, my dear mother, lahọ, wo keke ne u rhirhi a ye ya bọ mwẹ. Ya bọ mwẹ ti ba ruẹ. I ma, no, no, no. I ma gbe ovbi yẹ. Agua a de nọ agua. Ghe vbe uwa ma na rhie emwi ọkpa ne ọ khian suffer ye ẹmwẹ na nene na. Ovbi iye mwẹ, ne uwa, ovbi iye ọkpa ne uwa mwẹ, a wa rhie. Vbene uwa ma na rhie ẹre mẹ, uwa ma na rhie ovbi iye mwẹ mẹ, Arriọba, ọ rẹn emwi ma mwẹ nene na. Wa ma na gbe imẹ wa, mẹ a gbe ọkpa uwa. Iwinna esu ra. Te iwinna esu. Iwinna esu nọ. Ma gbe je na iwinna esu. Esu tota ghẹ, wa tobọ uwa, ọ ya ghe obọ uwa kua, ya si esu a, esu na. It was not intentional. I wa ghe wẹ a fi ye mẹ. Esu na nọ, esu a control la. Lahọ, lahọ, lahọ. Ovbi iye ọkpa ne imẹ nẹ, kẹ vbe wa ma na gbe imẹ uwa na. Vbe ma na gbe ẹre nene ovbi iye mwẹ, evba kha rrọọ. Ọkpa ukpo, ọkpa uwu ima a ye ni baba na. Vbene a guan na nia, mẹ ma ke nọ, mẹ ma ke nọ ya ma wẹ. Awa, I ma wu. I ma wu, baba, I ma wu, I rre agbọn. Baba, I ma wu. I ma wu yeye. Wẹ ti wo nọ, isẹ. Kpa nọ, wẹ wu yọn mu wẹ. Isẹ. Isẹ, baba. Baba, I ma gbe nika. I ma gbe nika o. Baba, I ma gbe nika te wa gele emwi nẹ fo. Baba, I ma gbe nika. Ọ te wa gbe ovbi iye, ovbi iye emwi rhunmwuda ẹvbo. Baba, I ma gbe nika, ọ na wa mu osisi. Ọ vbe osisi ladian vbe owa. Gẹgẹgẹgẹ, na wẹ ne I mudia da, wa ghẹ na na vbe bẹghe imẹ ne I ye, ẹ khian sẹ osisi obọ. I ma gbe nika, wa sẹ osisi obọ kpa. Gbo! Uwa na ghi mudia mẹ, nika o. Osanobua na mudia mẹ, osisi na i gbe obọ, obọ mwẹ na, ma miẹn obọ ghi ye, obọ ye winna. Agele, orinmwẹ, ivbi Mose ọ ghi mu mwẹ kpa. Gha rhie eke na na ya zọla gele vbe obọ mwẹ. Ibiẹka na, iran te gie mwẹ ivbi. Ọ zẹ ne I na khama ẹsẹ vberriọ wẹ ne iran eke ni ye kẹghe a dee. Isẹ. Do nọ hin. Baba. Uvbukhian, u ma deghẹ uvbukhian sẹtin tota khian, eva na wa tota khian, uvbukhian tọ, rhie emwi, bun iran die. Ọni ọ wa ma sẹ. Baba. Iyo baba, ya ye rriọ, rriọ wa ma sẹ. Ọ ma sẹ. I gha tọ owa na rre. I ma ta. Iwinna esu. Deta iwu wo. Ah. Eko imẹ na wẹ gbegbe, baba. Baba, la gu mwẹ bu iran dee. Gu mwẹ bu iran dee, emọ na ọ iran mu mwẹ. Ọ si ẹ, si ẹ da, eko ghi ye. Bros, brother, la wo unu ya. Emwi ne ọ sunu mwẹ, u ma gha rẹn mwẹ, iwinna esu gha nọ. Sẹ ya fẹ vbene emwi ya gha ye ẹre gha nọ. Mẹ do ghẹ na wẹ, okhuo ne ọ wa rrie oya lele okpia vbe iran na wẹ, u ma i gha na ẹmwẹ ne a do miẹn wẹ ọ do kpa vbe ẹgbẹ na rre, ọ ye emwi ne ọ sunu ya sunu. Ẹ i re te I wa rọnmwẹ orhiọn wẹ, ne I wa wẹ, ne ivbi agbọn do a ta wẹ, ya gbe obọ mu fua. Ọni ọ sẹ emwi ne ọ sunu, u la wo vbe abọ. Wa bẹghe ọghe ne uwẹ tama nian, emwi ne ọ sẹ ima na tie ẹre, ẹtẹ ma rọnmwẹ orhiọn. Ehọsẹ ọghe ima vbe ẹvbo otọ ne u ya mwẹ na vbe edian, vbene iwinna mwẹ gha ye nọ, levba sẹ evba, irẹn vbene I ya kpa ne uwa rre. Ọ ma khẹke ne I do sẹ ẹvbo ebo ne I do a do miẹn wẹ igbinna kọ, igbinna I love you, I love you gha ye. I wẹ ne I ka khuan igho rre nẹ, ya khuan igho rre, I na te dọlọ owa yi nẹ, I ke do a ta ẹmwẹ okhuo. Ọ siẹ ne ima na tie ẹre, odẹ emwi ne ọ rre. Iye, ya wo wo. Ya bọ mwẹ. Gbagbe. Gbagbe vbe, gbagbe. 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 Ọ rhirhi gha ye orinmwẹ Oyegun. Imẹ wa ka bọ vbe ọre, ọre wẹ, uwẹ na wa ya gbe ovbi iye ruẹ Akugbe. Uwa. Iye, iran wẹ, ẹdẹ ọmwa sẹ ovbi iye ọmwa rre, evba sẹ evba, esa nọkpa ma khin. Ẹmwẹ amẹ rhọkpa ne ima ya gbe ẹre gbe. Emwi ne I bẹghe evba, la wa ya gualọ ovbi ọkhan ni. Gualọ, de ne ima rinmwian nọ, kemwi kemwi ne ima rhirhi vbe ru ẹre, oya ne ima rhie nọ, ne ima rinmwian ne ọ ya bu ima. De ọ ye mu egbe wẹ iran rọnmwẹ. Anything ne ọ rhirhi a khin ne a ya ru the marriage, I mu egbe ne a ya sponsor ẹre. Levba sẹ evba, even this apartment, I si a ne uwa. Saba UK dollars ne ẹ ti bu uwa vbe ẹdẹ ọghe na, I na kpa rrie ẹvbo ebo nọ. Ọ wa ma vberriọ. La ẹke na ya gualọ. Ọ wa ma vberriọ zẹ mẹ, u gha ye wẹ nẹ. Ẹmwẹ, uwa rẹ, a make ne uwẹ ma rẹn wẹ na. Mẹ rẹn yayi wẹ, wẹ gha rẹn ke mẹ ne ọ ye, mẹ wa rẹn, wa wẹ ne ya gualọ tie rre. Rhunmwuda ọmọ ni nọ, a ma ni, ọ ghi ma, ẹ i ye nọ. Ovbi ẹgbẹ na, ẹ i ye nọ. Wa wẹ ne ya gualọ, wẹ sẹ mẹ nẹ. Wẹ sẹ. A la ọre, gie na gie ne I ya fo vbenian. Ọ fo nẹ vbe ekhọe mwẹ. Ọ te mwẹ nọ, emwi rhọkpa ne iran tin wẹ. Ọ ma. Wa tọ, la wo, make sure wa lọ eke kpa rrie ẹvbo ebo. Ẹhẹn, wa tọ. Ọ ma baba. Dọmọ. Dọmọ, sir. Ẹhẹn. Kọye. Kọye.